Lubi delegaća, jedyn, dwaj, tři, běži to? Haj. Lubi delegaća, lubi hosćo, prošu, zesedajće so, liebe Delegierte und liebe Gäste, ich bitte Sie, Platz zu nehmen. Wir möchten anfangen. A so, my da dyrbimy něke won z toho prezidija, my dyrbimy so tam prědku sydźeć. My šće da njejsmy w prezidiju. Jo, nan, wopak, to je Alena prajiła. Ty sy tam to narěčała a won jo tu wěcej won był, dokelž my tam njejsmy wědźeli, kak daleko móžemy my tam z tutej iniciatiwu to, tak zwane, tajke nowowětečanske, něhdźe lóšić, no. A ja, my doma wróćeć. Haj. No, ně, 16., ně, 21. 6., genau, 21. 6., genau, no. Stage is yours, abo ja započinam. Ně, ty započinaš, Soscha. Wy sće te štomy, prošu, wšě stejo wostajili, haj? Wy sće te štomy wšě stejo wostajili, haj? Zo je ći Katarina žno powěda, zo smy so zajěli? My smy je někoho wjerćeli. My smy přezaje wotpočeli. Ja sym wědźa, ty sy mi prajiła tam, hdźež te rowki běža. A to, zo móža jo. Rowki njeńdu, Katarina budźe wšon wědźeć. No, a my dale jědźemy, dale jědźemy. Naraz přińdu wulke wětrniki, sy prajiła Katarina, my smy völlig falsch. Jana, ja něke započinać. Haj. Česćeni hosćo, ja was jara wutrobnje witam. Ja was prošu, zo bychće so waše městno pytali, zo bychmy započinać móhli. Sehr geehrte Gäste, ich begrüße Sie recht herzlich. Ich bitte Sie, dass Sie Ihre Plätze einnehmen würden, dass wir anfangen können. Wir sind etwas nach der Zeit, aber ich denke, heute sind noch genug Augenblicke für Gespräche. David. David, Haj, česćeni hosćo, verehrte Damen und Herren, ja so jara wjeselu, zo sće tu a chcu z tym tež zdobom zhromadźiznu wotewrić. Ja so jara wjeselu, zo mamy my hosći tu. Ich freue mich sehr, dass wir Ehrengäste haben. Na prěnim městnje witam wutrobnje knjeza ministerskeho prezidenta, doktora Dietmara Woidke. Sehr geehrter Ministerpräsident, ich grüße Sie recht herzlich hier bei uns in Schleife. Herzlich willkommen. Runje tak so wjeselu, zo je statna ministerka Barbara Klepšowa k nam namakała. Frau Ministerin, Frau Staatsministerin, herzlich willkommen. Ale mamy tež wšelkich zastupjerjow parlamentow a tu na prěnim městnje zastupjerjow Zwjazkoweho sejma, knjeni Caren Lay a knjeza Frese, kotryž hišće njeje tu, ale přińdźe. Runje tak tež zastupjerjow krajnych sejmow, knjez Julian Brüning z Braniborskeje, knjeni Katrin Dannenberg z Braniborskeje, Marco Schimann ze Sakskeje a Rico Gebhardt tež ze Sakskeje. Wutrobnje witajće k nam, allen recht herzlich willkommen. Dale so wjeselu, zo mamy tež zastupjerjow z komunalneje runiny, tu na prěnim městnje krajneho radu Michała Haricha. Lieber Michael, herzlich willkommen. Runje tak knjeza Altekrügera. Kaž so praji, runje tež knjeza Altekrügera a knjeza Stefana Wichari jako přirjadnik a dezernent w zastupnistwje knjeza Loge. Wšitkim třom, allen drei herzlich willkommen. Runje tak so wjeselu, zo je tež zastupjer za krajnu radu knjeza Bernda Lange, knjeni Jadwiga Bryccyna jako předsydka serbskeho wuběrka wokrjesa Zhorjelc tu. Runje tak witam tež zastupjerjow komunalneje runiny, to je knjez Goldstein jako zastupjer knjeza Fundy tu na městnje. Herzlich willkommen beiden. Wobydwěm wutrobnje witajće k nam. Runje tak so wjeselu, zo su zastupjerjo serbskich gremijow tu. Na prěnim městnje předsydow serbskeju radow, knjeni Šwelina, knjez Suchi a knjeni Šenkec jako předsydka załožby a runje tak tež direktor załožby Jan Budar. Wšěm štyrjom wutrobnje witajće k nam. A jara wažne za nas tež partnerojo we ministerstwach a we wotrjadach, a tuž jara wutrobnje witam tež Šmita Nowaka, Stanija Brězana, knjeni Jancynu, knjeni Fabišu, knjeni Kuši, knjeni Relcunu, knjeni Kosakowu a knjeni Kosac-Kozelowu. Wšitcy woni su zamołwići za serbske naležnosće na swojich runinach. Wutrobnje witajće k nam. Haj, a dale witam tež hišće knjeza rektora Sebastiana Kieslicha, dalekož je wón hižo dojěł, a knjeza Hartmuta Leipnera, wobaj hosćaj, wutrobnje witajtaj k nam. Na spočatku chcu někotre organizatoriske wěcki hišće raz mjenować a na nje pokazać. Sprěnja, tute zarjadowanje so přez livestream pokaza. To woznamjena, wy sće nětkole w telewiziji. A runje tak pokazam na to, zo so tež fota natoča. Wobydwoje so składuje, to woznamjena, zo tež po zhromadźiznje je wono widźeć. Dale pokazam na hygieniski koncept. Tón wam předleži w informacijach a tam chcu na to pokazać, zo dyrbimy na městnje bohužel nahubnik nosyć. Wo to bych ja was prosył. Ich wiederhole es nochmal in deutscher Sprache auch, damit wir nicht zu Irritationen kommen. Wir haben ein Hygienekonzept. Abweichend von diesem Konzept wurden wir gebeten, dass Sie die Masken möglichst am Platz doch tragen. Ich weiß, das ist anstrengend, aber im Sinne unserer Gesundheit bitte ich Sie, auf alle Rücksicht zu nehmen und entsprechend auch dem zu folgen. Nastupajo pućow pokazam na to, zo wy přińdźeće tamle do žurle a ze žurle won tamle zady. Wustupy su runje tak tež tamle zady na chódbje, a jeli su te wustupy wobsadźene, won přez durje zase nutř su tamle wustupy. Und für alle, denen die Not so groß ist, dass die Übersetzung nicht abwarten kann: Eingang in den Saal ist hier, Ausgang in den Saal ist hinten, Toiletten befinden sich hinten auf dem Gang. Sollten diese Toiletten besetzt sein, dann finden Sie eine nächste Möglichkeit, wenn Sie aus dem Komplex rausgehen, in den Komplex rein, da sind weitere Toiletten. Hoj, dale hišće jedna pokazka: W přestawce maće tón móžnosć, tutón šulu sebi wobhladać. Knjez direktor Jan Reho přeprosy was na jene wjedźenje. Štóž ma zajim, so njech prošu přizjewi pola nas abo hlada, hdźe Jan Reho je. Wón zawěsće budźe so tu něhdźe na prominentne městno stupić. Haj, lubi delegaća, tu w ćěłozwučowarni budźemy raz hladać, kajke sportowe ambicije my dźensa hišće wuwiwamy. Lube sotry, lubi bratřa doma při livestreamje, dajće sej snědań abo słaćinu wutrobnje słodźeć, rjenje, zo smy dźensa waš program. Nadźijam so, zo je za was wšitko sćěhujomne. Waženi hosćo, wjeselu so nad wašim zajimom. Wšako je lětna přiroda runje kónc tydźenja sylny konkurent. Witam was wšěch jara wutrobnje. W wuměnjenju pandemije dla bu tutawona wólbna zhromadźizna wo nimale štwórć lěta přestorčena. Ćim bóle radujemy so, zo móžemy so nětko kaž planowane w Slepjanskich kónčinach zetkać. Ja widźu to tež jako jedyn wažny politiski signal. Tohodla prošu was nětko wo aplaws za tych, kotřiž su tute zarjadowanje z nami hromadźe zmóžnili: župa Jakub Lorenc Zalěski, gmejna Slepo, kaž tež šulerjo a zamołwići Němsko-serbskeho šulskeho kompleksa tu w Slepom. Wam wšitkim wutrobny dźak, zo směmy dźensa tu z hosćom być. Wutrobny dźak. Nam dźensa dosć dźěła do rukow hlada. Wuhódnoćenje dźěławosće narodneje organizacije a konkluzije za přichod, wólby demokratiskich organow našeje Domowiny, přiměrjenje wustawkow, schwalenje dźěłowych směrnicow a wobzamknjenje móžnych namjetow. So wěm, budźe na zwučene wašnje tež dosć chwile za diskusije. Njebě to móžno było, to wšo tež online přewjesć. Smy wot lońšeho nalěća hladajo na digitalizaciju našeho narodneho dźěła wjele přiwukli. Ale naše žiwjenje njeje jenož wirtuelne. Naš ideal je Serb abo Serbowka z ćěłom a dušu. Naše žiwjenje njeje žadyn chatroom, trjebamy bliskosć. Njejsy-li najlěpši dopokaz je, bjez bliskosće njebychu so naše dźěći narodźili. Ale njemyslu sej, zo je to dźensa runje naš hłowny nadawk, ale kóždy z nas zawěsće wě, što měnju. Tež tohodla mi so jara spodoba, zo ja was, lube delegatki a lubi delegaća, dźensa jako kachlicy na wobrazowce njewidźu, ale live tu na njezapomnitym wosebitym městnje. So wě, zo dźensa cyle tak njewupadamy kaž w normalnym žiwjenju, kaž runje hižo prajach, prošu was wo nosenje nahubnika a je poprawom tak, hdyž bychće z tajkim nahubnikom do banki šli, bychu wone kneflik tłóčili, dźensa je to skerje hinak, hdyž wy bjez njeho přińdźeće, wone kneflik tłóča, ale ja sebi myslu, w zmysle wěstoty my to dźensa tež akceptujemy. Sym dźakowny, zo směmy a móžemy tutohłownu zhromadźiznu woprawdźe dožiwić, porno wjele druhim wjerškam kultury a žiwjenja, kotrež w běhu połdra lěta wupadnychu. Chcemy so tohodla dźensa z wutrobu a rozumom schadźować, kedźbliwje wustupować a wšě postajenja wotstawkow a škita konsekwentnje dodźeržeć na dobro strowoty a přewjedźenja pandemije. Loni smědźachmy w tydźenju po kóncu prěnjeho lockdowna na 75. róčnicu wozrodźenja Domowiny spominać pod hołym njebjom w Chrósćicach. Za dobry měsac chcemy 100. załoženje župow we Wojerecach woswjećić, kročimy z dźensnišej hłowneje zhromadźizny a sebjewědomje a wjeseli do přichoda serbskeho ludu. 20. hłowna wólbna zhromadźizna je z tym zahajena. Do dźěła zdar, wutrobny dźak a ja přepodam moderatorce Dianje Wowčarowej. Wutrobny dźak. Haj, sym ja słyšeć? Tež ja witam wšitkich tu přitomnych wutrobnje do dźiwozwučowanja tu w Slepom na 20. hłownu wólbnu zhromadźiznu Domowiny a přeju nam wšitkim jen poradźeny a konstruktiwny dźeń. Přeńdźemy jako prěnje najprjemo k zwěsćenju wobzamknjenja kmanosće tutej 20. hłownej zhromadźizny. Wam k informaciji, po delegatnym kluču wobsteješe móžnosć cyłkownje 119 delegatow nominować, inklusiwnje tutych 28 čłonow zwjazkoweho předsydstwa. Also su so 113 delegatow nominowali. To rěka, njejsmy cyle wučerpali tón połny kluč. Wot tutych 113 delegatow su 9 hodźin 12, kaž je so mi posrědkowało, 101 přitomnych, to rěka 89,4 procentow. Z tym je wjac hač połojca nominowanych delegatow přitomna a z tym směmy po wustawkach wobzamknjenja kmanych a móžemy tutón dźeń dźensa jako wólbnu zhromadźiznu přewjesć. Jako dalši dypk chcu hišće po informacije posrědkować. Za tutón hłownu zhromadźiznu pisa so wuslědkowy protokol, w kotrymž so wobzamknjenja a wothłosowanja hłowneje zhromadźiznje dokumentuja. Hewak běži pask sobu. Su rěčnicy, also chce něchtó něšto prajić w diskusiji, abo su někajke komentare, potom prošu tute mikrofony tu wužiwać, hewak njejsće na pasku słyšeć a tež nic dokumentowani. Haj, a Haj, hewak jo knjez statnik hižo cyle prawje prajił, ju so filmuje a tež livestream so poskići. Přeńdźemy k schwalenju wotběhoweho a časoweho plana. Tón předleži wam w delegatnej mapje w hornjoserbšćinje na stronomaj 4 a 5, w delnjoserbšćinje na stronje 6 a 7 a w němskich delegatnych mapach na stronomaj 4 a 5. Su k tutym namjetej wotběhoweho a časoweho plana prašenja abo namjety za změny abo wudospołnjenja? Tak dołho kaž hladaće, bych ja hišće jónu chcyła informować, po hłosowanskim prawu maja hłosowanske prawo wšitcy delegaća a wězo čłonjo zwjazkoweho předsydstwa. A wobzamknjemy z tutymi kartkami, kotrež sće wy we wašich delegatnych mapach nadešli. Prašam so hišće jónu, su někajke namjety za změny abo přispomnjenja? Njewidźu nětko, tuž chcemy wothłosować. Prašam so was tu, přitomnych delegatow, sće wy z tutym wotběhowym a časowym planom přezjedni, tož prošu was zběhńć tutu wothłosowansku kartu. Haj. To su telko, da budźemy te samo prašenje stajić, štó je přećiwo tutoho časoweho wotběhoweho plana a njeje z nim spokojom. Prošu kartku zběhńć. Haj, su někajke hłosa zdaća, třeće prašenje? Njejsu. Chcu tomu hišće jónu snano prajić, wy widźiće tu přitomnych, kotřiž liča, to tam zady, woni to widźa, to su knjeni Katja Lisnerjec, knjeni Katarina Jurkowa, knjeni Diana Maticowa, knjeni Heike Appelthowa a knjez Gerald Šen. Tak, wothłosowanje, ja widźu, zo móžemy pokročować po tutym wotběhowym a časowym planje a pokročujemy ze schwalenjom jednanskeho porjada. Tón předleži wam zaso w delegatnej mapje, a to w hornjoserbskej rěči na stronomaj 8 a 9, w delnjoserbskej rěči na stronomaj 10 a 11 a w němskej mapje na stronje 6 a 7. Namjety, kotrež su so do hłownej zhromadźizny hižo nam přibližili, su so wězo wobkedźbowali a su so zadźěłali. Haj, a ja bych něke najprjemo jónu knjezej Statnikej přepodała, ty maš tu nadawk, tón dźěłowy wuběrk, jo, to sy ty chcył přewzać. Haj. To smy změnili. Haj, podajće prošu. Potajkim schwalenje jednanskeho porjada. Namjet předleži jako doporučenje zwjazkoweho předsydstwa a kaž hižo prajene, hornjoserbsce na stronomaj 8, 9, 10, 11 w delnjoserbskim a 6, 7 w němskim. Jednanski porjad jo so w přihotach na tutón zhromadźiznu přez zwjazkowe předsydstwo namjetowało a z tym mamy my jednu změnu. Změna je, dotalna formulacija je, zo w dźěłowym prezidiju tež Judith Šołćina sobu skutkuje, wona pak dźensa njemóže tu być a tuž je namjet, zo na městnje jeje so wobdźěli Diana Wowčorjowa a tuž te prašenje na was, je něchtó přećiwo tutej změnje? To ja njezwěsću. A da bych ja dał wróćo słowo na Dianu, zo bychmy wothłosowali. Haj, tak, sće wy z tutym jednanskim porjadom tak w našej předhlědacej formje přezjedni, potom prošu zběhńće wašu hłosowansku kartu. Dźakuju. Je něchtó přećiwo jednanskemu porjadej? Su wosa zdaća? Tak je jednanski porjad přiwzaty. A pokročujemy z konstituowanym dźěłoweho prezidija. To rěka, ja prošu doprědka ći z prezidija, to su předsyda Domowiny Dawid Statnik, městopředsydaj Domowiny Marko Hančik a Wilhelm Janhöfer. Ja tu hižo sedźu. Čłon prezidija Maksimilian Hasacki. A jednaćelej Domowiny Marko Kower a Markus Końca. Prošu doprědka, hdźe su? A tam. Chcu was informować, zo wotměje so moderacija wotměnjejo w hornjo- a delnjoserbskej rěči. Ja a Marko Hančik přewzaja hornjoserbsku moderaciju a Markus Końca a Wilhelm Janhöfer přewzatej delnjoserbsku moderaciju. Chcemy so nětko wěnować k wuzwolenju redakciskeje komisije. Snano hišće jónu k informaciji: Redakciska komisija zjima w swojej rozprawje wšitke pokiwy a namjety z diskusije a předpołoži delegatam namjety k wobzamknjenju. Namjety přednjese předsyda redakciskeje komisije, moderatorka abo moderator da wo tym doskónčnje wothłosować. Do hłowneje zhromadźizny su so zapodali tři namjety. To staj, a ja prošu tući, prošu, zo bychu stanjeli, Katrin Šwelina wot Župy Dolnja Łužica, Marka Cyžowa wot zwjazkoweho předsydstwa a Hanka Budorja wot Zwjazka serbskeho kulturneho turizma. Hanka Budorjowa, hdźe je Hanka? A ja, okay. Tak. Su hišće dalše namjety, štó by chcył rady hišće w redakciskej komisiji sobudźěłać? Potom prošu, ja mam přecy jen problem, tam zady přecy jedna žona tu ruku zběhnje na tutym plakaće. Ja sej přecy musu, zo to někajki namjet. Ja namjetuju w bloku wothłosować, also to rěka, štó je z tym přezjedny, also su někajke namjety? Njejsu. Štó je z tym přezjedny, zo přewzaja tući třo přitomni redakcisku komisiju? Prošu zběhny kartu. Su napřećiwne hłosy? Dźakuju. Je so něchtó hłosa zdał, abo chce so něchtó hłosa zdać? Tam jen, dwaj, widźu něke, knjež Šwelina? Tři. Tak derje, smy my tež to wothłosowali a redakciska komisija móže swoje dźěło započinać. Dale přeńdźemy k wuzwolenju wólbneje komisije a schwalenju potom wólbneho modusa, to potom čini předsyda wólbneje komisije tež sobu. Hłowna zhromadźizna je tučasnje, also to wěsće, dźensniša 20. hłowna wólbna zhromadźizna je po wustawkach wólbna zhromadźizna, wolimy organy Domowiny za lěta 2021 do 2025, tuž trjebamy wólbnu komisiju. Nadawki wólbneje komisije a to steji wšitko w wólbnym porjedźe, hdyž su prašenja, potom móža so tute wězo stajić. Dotal su so zapodali sćěhowace namjety za sobudźěło we wólbnej komisiji: Lenka Thomasowa wot župy Jan Arnošt Smoler, Křesćan Korink, Petra Šwedźina a Pětr Korink wot župy Michał Hórnik, Roman Dźěp a Jan Rjeda wot Serbskeho šulskeho towarstwa ZT. Ja prošu tež tućich, zo bychu stanjeli jónu. Tak, su hišće dalše namjety za sobudźěło we wólbnej komisiji? A so, chcu k tomu hišće prajić, Lenka Thomasowa je krótkodobno dyrbjała wotprajć z korjenja dla, dokelž wona njesteji k dispoziciji, tak su to nětko jen pjećo, kotřiž w tutej wólbnej komisiji sobudźěłaja. Móža Rady hišće dalši sobu dźěłać? Ja njewidźu něke žanu ruku. Tak bych doch tež to w bloku wothłosować chcyła. Hdyž sće wy za tutu zestawu tutych pjećoch, ja hišće jónu te mjena praju, Křesćan Koring, Petra Šwedźina, Pětr Koring, Roman Dźěp a Jan Rjeda, potom spěńće prošu hłosowu kartu. Štó je přećiwo tomu? Štó so hłosa zda? Haj. Tři pjećo. Okay. So, haj, rezultat je jasny. Nimale połnoli smy, jenož ći, kotřiž w tej wólbnej komisiji sobu dźěłaja. Kandidata su so do hłownej zhromadźizny, kaž so mi praji, na to dojednali, zo nominuja na zakładźe jeho nazhonjenjow Křesćana Korinka jako předsydu wólbnej komisije a ja bych nětko Křesćanej Korinkej słowo přepodał. Wa. Dobre ranje, lubi delegaća, lube delegatki. Dowolće mi na spočatku dźensnišeje walneje zhromadźizny wupřeć wšitkim něhdyšim a tuchwilnym wučerjam a wučerkam wjele zboža k dźensnišemu Dnjej wučerjow. Wólbny porjad wam předleži a na zakładźe tutoho wólbneho porjada přewjedźe so na dźensnišej walnej zhromadźiznje po tutym płaćiwym wólbnym porjedźe nowe wólby předsedy Domowiny, dweju městopředsydow Domowiny, 27 dalšich čłonow zwjazkoweho předsydstwa, pjeć čłonow rewizijneho wuwěrka Domowiny a pjeć čłonow změrcowskeho wuwěrka Domowiny za wólbnu dobu 2021 do 2025. Za tute nowowólby so přewjedźe pjeć jednotliwych tajnych wólbow. Za pad, zo njejsu žane wuše, němsce Stichwahl, trěbne. Po jednanskim porjedźe 20. walneje zhromadźizny, dypk 13, leji delegatna mapa na stronje 9 hornjoserbsce a na stronje 11 delnjoserbsce, přewjedu so wólby Domowiny na zakładźe wosebiteho wólbneho porjada w němskorěčnych mapach na stronje 7. Wólbny porjad, kotryž namaka kóždy delegat na stronomaj 13 a 14 delegatnych mapow hornjoserbsce a na stronomaj 15 a 16 delnjoserbsce w němskorěčnych mapach a za hosći a medije na stronomaj 134 a 135, wobchowa tež za lětuše wólby swoju płaćiwosć a žana změna njeje předwidźana. Po dypku 13 wólbneho porjada, něke něndu hišće raz, te su wo stronje wospjetowaće wšitcy samsne su, přida so wólbny modus za wuzwolenje čłonow zwjazkoweho předsydstwa wólbnemu porjadej a płaći po jeho schwalenju jako wobstatk porjada. Štó tutón modus schwali? Tutón modus so kóžde 4 lěta k nowowólbam zwjazkoweho předsydstwa hladajo na wuwiće čłonstwa čłonskich župow a towarstwow Domowiny precizuje. Lětuši namjet za wólbny modus namakaće jako doporučenje zwjazkoweho předsydstwa z dnja 1.12.2020 na stronje 17 hornjoserbsce, na stronje 18 delnjoserbsce a za hosći a medije na stronje 36 němsce. W tutym rjaduje so rozdźělenje mandatow w zwjazkowym předsydstwje, kotrež ma po artiklu 9 wotstawk 1 wustawkow Domowiny hač do 30 čłonow. Tři městna wobsadźa předsydka, předsyda a dwaj městopředsydaj abo dwaj městopředsydaj Domowiny. Wot tych zbywacych 27 městnow dóstanje kóžda župa a kóžde čłonske towarstwo Čěsneho zwjazka jedne městno, to wučinja cyłkownje 18 městnow. Štóž nětko sobuličił, wostanje hišće dźewjeć městnow a po ličbje čłonstwa wjetšeje župy a towarstwa dóstanu přidatne městno, tute po wěstym kluču. Poćahuje so na aktualne čłonstwo předwidźi tón porjad, zo so na 500 čłonow dalši mandat přidźěli. Po tabulce na stronje 19 delegatnych mapow rěka, strona 19, zo dóstanje župa Delnja Łužica pjeć dalšich mandatow, župa Michał Hórnik dwaj dalšej mandataj a župa Handrij Zejler kaž tež towarstwo Cyrila a Metoda, zapisane towarstwo, jedne přidatne městno. W němskich mapach strona 137. Tabulka maksimalneje ličby mandatow čłonskich župow a towarstwow w zwjazkowym předsydstwje je nastała na zakładźe stawa čłonstwa ze stawom 30. septembra 2020. W lěće 2021 je so ličba čłonstwa župow a čłonskich towarstwow Zwjazku Domowiny ze stawom 31. měrca 2021 znowa aktualizowała, hlej tabulka na stronomaj 12 a 13 informaciskeho materiala za delegatow. Potajkim aktualizowana tabulka na stronomaj 12 a 13. Změny čłonstwa pak njejsu k tomu wjedli, zo dyrbješe so rozdźělenje mandatow w zwjazkowym předsydstwje změnić. Wo modusu wólbow čłonow zwjazkoweho předsydstwa, inkluziwnje wo tabulce maksimalneje ličby, měli nětko wothłosować. A ja prošu wšitkich, kiž su z tutej tabulku, respektiwnje z tej rozdźělenje mandatow přezjedni, zo bychu swoju delegatnu kartku zběhnyli a z tym swoje přihłosowanje wobkrućili. Potajkim to su nětko za haj. Dźakuju. Štó je přećiwo tomu? Njewidźu. A štó chce so wosazdać? Jedyn. Jedyn, haj? Jedyn głos. Wažne je było, zo je połojca přitomnych za schwalenje tutoho modusa, a to smy z tym tež docpěli. Potajkim hišće raz jedyn głos se zdaćo mamy, tam su wšitcy byli za to. Wy namakaće w wašich delegatnych mapach tež namjety za wšitke kandidatne lisćiny za předsydu, městopředsydu, ale tež zwjazkowe předsydstwo, za směrcowski wuběrk a tež za rewizijny wuběrk. A wy móžeće w běhu zhromadźizny dalše namjety zapodać. K tomu je trjeba, zo je tutón kandidat, kotrehož namjetujeće, čłon Domowiny a zo wón abo wona trjeba po dypku 6 wólbneho porjada, strona 13, serbsce, hornjoserbsce, 15, delnjoserbsce, 134, němskorěčnje, podpěru znajmjeńša jednoho čłonskeho towarstwa abo jedneje župy. Potajkim, jeli maće namjety, směće zapodać, trjebaće pak tež potom, zo so tón wot was namjetowany kandidat zwólniwy wupraji, so tutym wólbam stajić. Jeli maće hišće prašenja, potom sym zwólniwy tež te wotmołwić. Na stronach 6 do 9 předleža tute lisćiny za nowowólby organow Domowiny z aktualnym stawom, te přehlady w delegatnych mapach na stronach 195, 198 njejsu wjace aktualne. Potajkim hišće raz, na stronach 6 do 9 su kandidatne lisćiny za nowowólby organow Domowiny z aktualnym stawom. Ja dźakuju so wam wšitkim za wašu kedźbnosć a so dźakuju tež po tym, zo su so tute gremije ze swojeje dotalneje dźěłowosće wuwjazali, wšitkim za wukonjane dźěło, ale to budźe potom tež předsyda, městopředsyda wotpowědnje činić. Wutrobny dźak. Haj, tež dźakuju na Křesćana Korjenka a přeju jemu tež wjele wuspěcha při nawjedowanju wólbow. Chcu dale přepodać słowa knjezej Dawidej Statnikej, kotryž Haj, tež z mojeje strony, luby Křesćano, wutrobny dźak. Ja wěm, lubi přitomni, tajka zhromadźizna, to móže so na prěni napohlad jara wostudło zdać, dokelž su to wjele narěčow. Ale wono je tež wažne, zo my wuhódnoćimy naše dźěło a to je jara rozdźělne a jara wobšěrne. Te najrjeńše na tutym rozprawnistwje je přeco, hdyž druzy wo tebi rěča. A tuž so wjeselu, zo mamy my wjele postrowych słowow dźensa a chcu rady přepodać knjezom Goldsteinej, zo by wón w mjenje gmejny nas móhł witać a potom bychmy tež dale pokročowali. Knjez Goldstein, prošu. Sehr geehrter Herr Ministerpräsident Woidke, sehr geehrte Frau Staatssekretärin Klepsch, sehr geehrter Herr Domowina-Vorsitzender Statnik, sehr geehrte Damen und Herren Abgeordnete des Deutschen Bundestages sowie des Sächsischen und Brandenburgischen Landtages, verehrte Landräte, sehr geehrte Mandatsträgerinnen und Mandatsträger und natürlich ein herzliches Willkommen allen Delegierten. Lube Gěsći, wučobnje witajśo do Slěpeho a tohorunja, lubi hosćo, witam was wutrobnje do Slepeho. Ich bin Wolfgang Goldstein und darf Sie als Ortsvorsteher von Schleife im Namen unseres Bürgermeisters Jörg Funda auf das Herzlichste hier in Schleife willkommen heißen und Ihnen seine Grüße für einen erfolgreichen Verlauf Ihrer Konferenz hier im deutsch-sorbischen Schulkomplex übermitteln. Ich weiß, dass Ihr Programm umfangreich ist, doch die Durchführung der Wahl des neuen Bundesvorstandes der Domowina hier in diesem Schulgebäude drängt gerade dazu, in einem Grußwort noch dazu, den Anteil der Domowina noch einmal bewusst zu machen, heute hier in diesem Haus sitzen zu können. Und weil sicher ein Schwerpunkt Ihrer Arbeit der leider immer noch fehlende Sorbischlehrernachwuchs sein wird, gestatten Sie mir einige wenige Worte zu diesem Schulkomplex und vielleicht finden Sie ja auch noch Gelegenheit, sich in diesem Gebäude umzusehen, dessen Existenz eben auch der Unterstützung und Mitwirkung der Domowina und ihrer engagierten Mitglieder zu verdanken ist. Und ich glaube auch, dass die sächlichen Qualitäten dieser Bildungseinrichtung wie auch schon die Erwartung ihrer Fertigstellung in den Jahren zuvor mit dazu beigetragen hat, dass der Anteil der muttersprachlichen Sorbischlehrerinnen und Lehrer trotz der längeren Fahrzeiten, die diese Kolleginnen und Kollegen auf sich nehmen, in den vergangenen Jahren hier in Schleife stetig zugenommen hat. Ich hatte die Ehre, nach 30 Jahren als Rektor der Oberschule Schleife am alten Standort, als sozusagen erster Hausherr, diese neue Oberschule, wenn auch nur für eine Woche, übernehmen zu können. Meine Amtsgeschäfte für diese moderne Bildungsstätte dann mit Jan Rehor an einen Muttersprachler übergeben zu können, ist ein großes Glück und die beste Chance, wie ich finde, den Mitte der 90er Jahre begonnenen Weg zum Erhalt der sorbischen Sprache hier bei uns in Schleife mit einem erfolgreichen Beitrag fortzusetzen. Und auch bei diesen nicht einfachen Bemühungen um diesen neuen Schulleiter konnte ich auf die Hilfe der Domowina vertrauen. Nur durch die hervorragende fachliche Begleitung bei der Aus- und Fortbildung der Sorbischlehrer, die sich einem dramatischen Einbruch der Sorbischausbildung in den Schulen nach den gesellschaftlichen Umbrüchen der Wendezeit entgegenstemmten, konnte unser Projekt des bilingualen Unterrichtes in Grund- und Oberschule, die begonnene und so erfolgreiche Arbeit des Witaj-Projektes in der Kita Milenka in Rohne aufgreifen und sogar bis zum Wechsel von Oberschülern aus den Sorbisch-2-plus-Klassen an das Sorbische Gymnasium Bautzen fortsetzen. Unter Ihnen sitzen viele mir bekannte Gesichter, deren persönliches Wirken in dieser Phase für uns hier in Schleife, für dieses Haus, in dem wir jetzt sind, von existenzieller Bedeutung war. Ob Sorbischer Schulverein oder Witaj-Sprachzentrum oder andere unter dem Dach der Domowina agierende Persönlichkeiten wie Frau Doktor Brězan, meine rotarische Freundin Ludmila Buda, der leider so früh verstorbene Raphael Schäfer oder auch Felicitas Kral, die dazumal am Comenius-Institut die ersten intensiven Sprachlehrgänge organisierte und leitete, sind für mich untrennbar mit diesem deutsch-sorbischen Schulkomplex verbunden. Denn ohne qualitativ hohe Sprachkompetenz der Sorbischlehrerinnen und Lehrer, aber auch das engagierte Miteinander und die Bereitschaft aller Pädagogen an der Einrichtung, die entstehenden Traditionen wie den sorbischen Mittelschultag, die alljährlichen Sprachlager für die Sorbisch-2-plus-Klassen oder den Lehreraustausch mit Räckelwitz und Ralbitz, die Teilnahme unserer Schüler an den Sorbisch-Olympiaden, all das als gemeinsames Ausbildungsziel dieser Bildungseinrichtung mitzutragen, wäre es nicht möglich gewesen, bei den Verhandlungen zum Bau dieses deutsch-sorbischen Schulkomplexes mit unseren Vertragspartnern eine Position einnehmen und auch plausibel erklären und durchsetzen zu können, die uns letztlich diesen Bau, in dem wir uns nun befinden, ermöglichte. Dass die gesamte Finanzierung sowohl das Unternehmen Vattenfall beziehungsweise die LEAG als Nachfolger ebenso wie die sächsische Staatsregierung von Beginn an zu ihrem Wort standen, war ein großes Glück für unsere Gemeinde als Schulträger und verdient auch heute noch großen Dank. So also lautet das Fazit aus den Jahren ab 1995 bis zu den Verhandlungen und bis zum Neubau dieses deutsch-sorbischen Schulkomplexes: Die Domowina hat entscheidende Vorleistungen inhaltlicher Art erbracht, ohne die es die erfolgreiche Entwicklung zum Spracherhalt, eine erfolgreiche Etablierung des Projektes des bilingualen Unterrichtes Sorbisch 2+ und somit letztlich auch den deutsch-sorbischen Schulkomplex in dieser Form nicht gegeben hätte. Dies gerade an dieser Stelle und aus diesem Anlass Ihnen noch einmal sagen zu können und auch zu danken, das lag mir sehr am Herzen. Sprachen sind ein Schlüssel zur Welt, stand Sorbisch und Deutsch auf einem Plakat, das die Schülerinnen und Schüler der Oberschule Schleife beim letzten großen Festumzug in Schleife mit sich führten. Besser kann man nicht erklären, weshalb all unsere Bemühungen, diesen Schatz der sorbischen Sprache, den Schleifer Dialekt, als Lokalpatriot muss ich das sagen, auch hier in unserem Kirchspiel zu erhalten und weiterzugeben, jede Anstrengung wert sind und jeden Einsatz. Sagen Sie diese Botschaft vielen jungen Sorbinnen und Sorben, Wendinnen und Wenden und ermutigen Sie sie, wo es nur geht, die möglichen Chancen für sich und gleichzeitig für ihre Sache, auch hier in Schleife, auszuloten und Teil unserer gemeinsamen Bemühungen, auch unserer gemeinsamen Erfolge zu werden. Sie, die Mitglieder und Verantwortungsträger der Domowina, Sie haben in schwieriger Zeit vor und nach den gesellschaftlichen Umbrüchen in unserem Land eben nicht wie einige, die nun so wohlfeil und schlau daherkommen, den Mund, sondern lieber den Buckel hingehalten, um das alles möglich zu machen, worauf Sie mit Recht stolz sein können. Und deshalb wünsche ich Ihnen und dieser Veranstaltung, dass Sie in gemeinsamer Arbeit zu Ergebnissen gelangen, die jeglichen Separatisierungsbestrebungen den Wind aus den Segeln nimmt und dass auch Ihrer Verbundenheit untereinander und mit der sorbischen Sprache eine Kraft zur inneren Entwicklung, steten Erneuerung und zukunftsorientierten Arbeit erwächst, aus der die Domowina stark und zukunftssicher hervorgeht. Alle guten Gedanken für Sie und Božemje. wutrobny dźak, knjez Goldstein. Herzlichen Dank. Ja wjeselu so, zo směm jako přichodneho rěčnika připowědźić knjeza ministerskeho prezidenta Braniborskeje, doktora Dietmara Woidke. Herr Woidke, Sie haben das Wort. Sehr geehrter Herr Goldstein, herzlichen Dank für dieses Grußwort. Ich bin ja viele Grußworte gewöhnt. Ich habe wahrscheinlich gefühlt Zehntausende gehört, aber selten ein so klares und fundiertes wie Ihres. Dankeschön dafür. Sehr geehrte Frau Staatsministerin Klepsch, lieber Landrat, lieber Harald Altekrüger, lieber Herr Bundestagsabgeordneter, lieber Uli Frehse, verehrte Abgeordnete des Landtages, liebe Kathrin Dannenberg, lieber Julian Brüning, lieber David Statnik, verehrte Delegierte. Ich bin heute sehr gerne hergekommen und als ich heute hier in die Halle reinkam, musste ich mich erst mal kneifen. Mein Gott, ich hätte mir nie geträumt, dass ich mich mal freue, in eine Sporthalle zu einer großen Versammlung zu gehen. Aber heute ist es so. Es ist das erste Mal, dass ich wieder auf so einer großen Zusammenkunft bin. Und ich glaube, es ist genau die richtige, auf der ich heute bin. Und deswegen freue ich mich auch sehr, heute hier bei Ihnen zu sein. Wir kommen, Gott sei Dank, und das erleben wir ja heute hier auch in Schleife, Stück für Stück wieder in unser normales Leben zurück. Die Pandemie ist noch nicht vorbei. Wir müssen weiter vorsichtig sein, aber trotzdem genießen wir es natürlich, wieder ein bisschen normaler unterwegs zu sein. Und die Domowina hat sich heute für ihre Versammlung den passenden Ort ausgesucht. Es ist Schleife und Herr Goldstein hat schon darauf hingewiesen, dass hier in Schleife das Nieder- und das Obersorbische zusammentreffen. Nicht eine Grenze, sondern ein Ort, der verbindet, nämlich die Sorben in der Oberlausitz mit den Sorben in der Niederlausitz. Und das Ganze noch verbunden mit einem ganz besonderen Schleifer Dialekt. Wir befinden uns hier nicht nur in Schleife, wir befinden uns hier in der Lausitz. Wir befinden uns im Lausitzer Revier. Unweit von hier stehen Kraftwerke, unweit von hier sind Tagebaue, unweit von hier verdienen viele Menschen ihr täglich Brot mit der Erzeugung von Strom aus Braunkohle. Und meine sehr verehrten Damen und Herren, diese Region steht vor großen Herausforderungen. Und die Menschen in dieser Region stehen vor großen Herausforderungen. Denn so gut die Rahmenbedingungen sind, die wir ausgehandelt haben, und ich möchte mich da auch bei den Bundestagsabgeordneten der Region, besonders bei Uli Frehse, ganz herzlich bedanken. So gut diese Rahmenbedingungen sind, ist doch eines vollkommen klar: Sie stellen die Menschen trotzdem vor Herausforderungen. Und jeder einzelne von den zigtausenden Beschäftigten in Bergbau und Energie, der in den nächsten 5 oder 10 Jahren seinen Arbeitsplatz wechseln muss, kriegt diese Herausforderungen hautnah zu spüren. Und diese Herausforderungen für die Menschen sind auch mit großen Unsicherheiten verbunden. Und auch das spüren wir tagtäglich auch in der Stimmung hier in der Region. Und ich bin der Domowina, ich bin besonders David Statnik sehr dankbar, dass die Domowina diesen Prozess eben nicht nur als Verlustprozess diskutiert wird, auch das passiert ja allenthalben, sondern als Prozess, der in die Zukunft führt, und dass diese Herausforderungen, vor denen wir stehen, und die Schwierigkeiten, vor denen wir in der Lausitz stehen, auch eine riesengroße Chance für diese Region sind. Und diese Chance, meine sehr verehrten Damen und Herren, müssen und werden wir gemeinsam nutzen. Und wenn wir über die Lausitz reden, dann ist die Lausitz eine Region, die sehr vielfältig ist. Und vielfältig heißt, dass das Leben der Sorben und Wenden einfach untrennbar zur Lausitz dazugehört. Das Sorbisch und das Wendische verbinden die Lausitz über Ländergrenzen hinweg. Und es ist für uns Brandenburger, aber genauso für den Freistaat Sachsen ein Alleinstellungsmerkmal. Es ist ein Merkmal, das diese Region interessant macht, dass diese Region diesen Reichtum, den sie hat, auch noch offensiver nach außen zeigen kann. Und die Domowina als sorbischer Dachverband hat dabei eine wichtige Stimme. Gemeinsam mit der Domowina, und ich möchte mich ganz herzlich bedanken für die Zusammenarbeit in den letzten Jahren, die eng und vertrauensvoll war. Die Domowina entwickelt gemeinsam mit der Brandenburger Landesregierung, mit dem Brandenburger Landesparlament Ideen für die Zukunft. Vom E-Government über die Mehrsprachigkeit im Bildungsbereich bis hin zur Strukturentwicklung in der Region. Landesregierung und Domowina stehen und standen in den letzten Jahren in einem sehr engen Austausch. Ihr Vorsitzender David Statnik hat der Politik in einem Zeitungsinterview attestiert, das stand in der Lausitzer Rundschau am 28. Mai diesen Jahres, sensibler für das Volk der Sorben geworden zu sein. Ich als jemand, der aus einer sorbisch-deutschen, deutsch-sorbischen Familie stammt, kann Ihnen da nur zustimmen. Für sorbische Projekte in unserem Teil der Lausitz im Zusammenhang mit dem Strukturwandel bekommen wir 1,5 Millionen Euro aus dem Sofortprogramm des Bundes und voraussichtlich nochmal 19 Millionen Euro aus dem Strukturstärkungsgesetz des Deutschen Bundestages für die nächsten 10 Jahre. Damit können wir unter Mitwirkung der Domowina das Kulturerbe weiter und besser pflegen und die niedersorbische Sprache weiter revitalisieren. Und meine sehr verehrten Damen und Herren, auch da gebe ich Herrn Goldstein recht. Sprache ist das Fundament der sorbischen Kultur. Und deswegen lassen Sie uns gemeinsam alles dafür tun, dass diese Sprache nicht nur nicht ausstirbt, sondern dass sie sich weiterentwickelt. Auch aus Landesmitteln fördern wir sorbisches Leben in der Lausitz. In den Fördergrundsätzen Lausitz haben wir mehrere Projekte unterstützt. Und auch das sehe ich, meine sehr verehrten Damen und Herren, genauso wie David Statnik, als große Chance für die Region. Meine sehr verehrten Damen und Herren, die Landesregierung hat erst vor kurzem das neue Finanzierungsabkommen für die Stiftung für das sorbische Volk beschlossen. In Zusammenarbeit mit dem Freistaat Sachsen und dem Bund ist erstmals seit 30 Jahren wieder ein substanzieller Zuwachs erreicht worden. Und, meine sehr verehrten Damen und Herren, das zeigt, wie wichtig Gemeinsamkeit ist, wie wichtig gemeinsame Arbeit ist. Es zeigt aber auch, wie wichtig die Geschlossenheit des sorbischen Volkes ist. Dieses Geld wurde auch von Ihrem Vorsitzenden in dem vorhin schon von mir erwähnten Interview als Zeichen einer positiven Entwicklung bewertet. Es kommt dem Aufbau eines Witaj-Sprachenzentrums zugute und auch der Arbeit der Domowina. Allein das Land Brandenburg stellt mehr als 800.000 Euro zusätzlich zur Verfügung. Gerade in diesen angespannten Zeiten, gerade in Zeiten, in denen die Steuereinnahmen ja in den letzten Monaten nicht gerade gesprudelt sind, ist das, glaube ich, ein klares Statement, der sächsischen, aber auch der Brandenburger Landesregierung und des Bundes. Das neue Finanzierungsabkommen verdeutlicht den Stellenwert, den das Land Brandenburg der Verwirklichung seiner Verfassungsbestimmungen zu Schutz und Förderung des sorbischen Volkes beimisst. Meine sehr verehrten Damen und Herren, später werden Sie heute Ihren Vorsitzenden und die Gremien neu wählen. Sie diskutieren und verabschieden Arbeitsschwerpunkte für die kommenden Jahre. Dafür wünsche ich Ihnen alles, alles Gute und gute Beschlüsse. Ich freue mich auf eine weitere gute Zusammenarbeit zwischen der Domowina und der Landesregierung. Darin liegt die Kraft für die Zukunft der Lausitz. Sorbisches Leben ist Reichtum unseres Landes. Unser gemeinsamer Auftrag ist, diesen Reichtum zu erhalten und diesen Reichtum zu vermehren, auch und besonders für die kommenden Generationen. In dem Sinne, alles Gute, herzlichen Dank. Sehr geehrter Herr Ministerpräsident, haben Sie vielen Dank für diese eindringlichen und offenen Worte. Es tut gut und wir freuen uns ebenso, dass diese Zusammenarbeit in dieser gedeihlichen Art und Weise gewachsen ist und hoffen, dass sie auch so besteht. Wir sehen, dass wir mit Ihnen einen guten Partner haben und deswegen wünschen wir Ihnen auch weiter viel Erfolg und freuen uns auf diese Arbeit. Herzlichen Dank, wučobny dźěk. Ich würde das Wort gern nach Sachsen richten, an Frau Staatsministerin, Frau Klepsch. Frau Klepsch, Sie haben das Wort. Sehr geehrter Herr Vorsitzender Statnik, sehr geehrter Ministerpräsident, meine sehr geehrten Damen und Herren Abgeordnete, Landräte, Herr Ortsvorsteher, liebe Delegierte, lube Serbowki a Serbja. Ja, ich freue mich sehr, dass ich unseren Ministerpräsidenten Michael Kretschmer heute hier vertreten darf. In der Tat, er wäre selber sehr gern nach Schleife gekommen und so überbringe ich natürlich sehr, sehr gern seine herzlichsten Grüße. Seine herzlichsten Grüße verbunden mit den besten Wünschen auch für eine erfolgreiche Hauptversammlung. Liebe Delegierte, meine sehr geehrten Damen und Herren, wie mir berichtet wurde, wird mitunter zu besonderen Anlässen, wie zum Beispiel bei Hochzeiten, das folgende einprägsame und die Herzen berührende sorbische Lied gesungen. Tule statok zboža stajić. Ja, was ins Deutsch übertragen heißt: Mein Heim des Glückes baue ich hier. Sie kennen sicher alle dieses Lied, dieses sorbische Lied. Auf einem bereits vor längerer Zeit kreierten sorbischen Aufkleber wurde diese Zeile dann kombiniert mit Łužica, Lausitz. Ja, es ist wie ein Leitspruch, eine liebliche Aufforderung, Sorbisch, Lausitz und hier ansässig zu sein, das gehört zusammen. Das sorbische Volk hat der Lausitz den Namen gegeben und hat hier mit seiner Sprache, Kultur und Überlieferung seit mehr als 1000 Jahren seine Heimat. Und das soll auch in Zukunft so bleiben. Dazu will der Freistaat Sachsen Sie ermutigen, aber Sie auch nach Kräften unterstützen. Und damit sind wir in guter Gemeinschaft mit der Bundesrepublik und natürlich mit dem Land Brandenburg. Erlauben Sie, dass ich mich an dieser Stelle ganz ausdrücklich für die wirklich gute Zusammenarbeit bedanke. Zu dem wichtigen Vorhaben wie dem vierten Abkommen zur Finanzierung der Stiftung für das sorbische Volk haben wir heute und auch in jüngster Zeit schon mehrfach berichtet und es wurde viel Positives in der Öffentlichkeit gesagt. Und ja, ich bin in der Tat sehr froh, dass damit die Förderung der sorbischen Sprache, Kultur und Identität für die nächsten 5 Jahre bis Ende 2025 gesichert ist. Für den Freistaat Sachsen der Anteil von 6,2 auf 7,9 Millionen jährlich damit festgeschrieben werden konnte. Das bringt Planungssicherheit und genau das ist in diesen Zeichen auch ein wichtiges Signal. Und ich möchte mich an dieser Stelle noch einmal ausdrücklich bei allen Beteiligten für das gute Verhandlungsergebnis bedanken, sowie bei der Domowina als auch bei der Stiftung für deren Verständnis und auch Geduld. Und aus sächsischer Sicht möchte ich darüber hinaus gern noch unsere Imagekampagne Sorbisch na klar, aber auch die Unterstützung der Kommunen im sorbischen Siedlungsgebiet oder die Förderung der weiteren Restaurierung von Büchern in der Hornik-Bibliothek in Prag gern mit anführen. Zum Thema Sorben und Lausitz gehört auch das Thema Kohle. Ja, viele mussten sehr schmerzhaft miterleben, wie das Heim des Glückes sozusagen Opfer des Energiehungers wurde. Und mit dem absehbaren Ende des Kohlebergbaus und des damit einhergehenden Strukturwandels, ich glaube, der Ministerpräsident hat es bereits sehr treffend ausgedrückt, stehen große Aufgaben, große Unsicherheiten, große Herausforderungen vor uns, vor Ihnen, aber es eröffnen sich dadurch auch neue Wege. Und ja, gerade als Kulturministerin freue ich mich in der Tat, dass das junge Lausitz-Festival, gestern haben beide Ministerpräsidenten dazu sozusagen auch noch einmal den Startschuss für dieses Jahr gegeben, ein sehr wichtiges Festival sein wird. Ein Festival, das für eine Region im Wandel steht, für das Verbindende, Kreative und auch für den Aufbruch. Und ja, ich möchte auch nicht unerwähnt lassen, dass im Kulturplan Lausitz die sorbische Sprache und Kultur einen festen Platz als ein wesentliches Alleinstellungsmerkmal der Lausitz haben wird. Auch darüber freue ich mich in der Tat. Und wir wollen in diesem Rahmen des Strukturwandels das Wissensforum am Lauenareal in Bautzen auf den Weg bringen. Schließlich eröffnen sich mit Strukturwandelmittel, die speziell für sorbische Belange zur Verfügung stehen, darüber hinaus noch weitere Möglichkeiten. Meine sehr geehrten Damen und Herren, vor uns liegt viel Arbeit. Es gibt unglaublich viel zu tun. Und ja, wir sehen, es gibt auch viele, viele Möglichkeiten und Chancen. Und gemeinsam werden Sie, werden wir aus diesen Möglichkeiten und Chancen letztlich auch Wirklichkeiten werden lassen. Für Ihre weitere Arbeit wünsche ich viel Erfolg und alles Gute. Wjele zboža. Wutrobny dźak, herzlichen Dank, Frau Ministerin. Stellvertretend für die Abgeordneten des Deutschen Bundestages haben wir ein Grußwort. Wir freuen uns auf das Grußwort von Frau Ley. Frau Ley, Sie haben das Wort. Česćene delegatki, česćeni delegaća, sehr geehrter Herr Ministerpräsident, verehrte Landräte, Herr Bürgermeister, meine Damen und Herren Abgeordnete und meine sehr verehrten Damen und Herren. Erstmal freue ich mich sehr, Sie alle wieder persönlich zu sehen. Das tut, glaube ich, sehr gut, uns allen sehr gut, nach dieser langen Zeit. Ja, ich freue mich sehr, dass ich heute ein Grußwort halten kann für den Deutschen Bundestag, aber natürlich auch für meine Fraktion, die Linksfraktion. Und auch als Abgeordnete aus dem Landkreis Bautzen ist es mir ein ganz besonderes Anliegen. Es bietet auch mir zuerst die Gelegenheit, mich ganz herzlich bei der Domowina zu bedanken für die gute Zusammenarbeit. Wir hatten viele Gelegenheit, zum Beispiel auch im beratenden Ausschuss für das sorbische Volk, an dem ich mitwirken darf im Bundestag, gemeinsam für die Interessen von Sorbinnen und Sorben zu streiten, gemeinsame Standpunkte zu formulieren. Und ich habe diese Aufgabe als sehr bereichert empfunden. Ich möchte mich auch bei Ihnen, Herr Statnik, ganz persönlich bedanken für die gute Zusammenarbeit. Also ich will das schon sagen, eine Form des überaus freundlichen und sachlichen Austausches, den ich mir auf allen Ebenen mehr wünschen würde. Vielen Dank. Es gab in den vergangenen 4 Jahren durchaus positive Nachrichten für Sorbinnen und Sorben, bei denen der Deutsche Bundestag mitwirken durfte. Da geht es natürlich zuallererst um die Fortschreibung des Finanzierungsabkommens für die Stiftung für das sorbische Volk. Das ist ein prominentes Beispiel. Es ist endlich gelungen, eine deutliche Verbesserung der Haushaltsmittel zu erreichen von Bund, Brandenburg und Sachsen, auch wenn es dort, glaube ich, etwas länger gedauert hat. Es gibt endlich Mittel für die Digitalisierung der sorbischen Sprache, die zur Verfügung gestellt werden. Das ist für den Erhalt der sorbischen Sprache in der digitalisierten Welt des 21. Jahrhunderts unabdingbar. Ja, für beides haben auch wir mitgekämpft und ich will auch sagen, dass wir bei der Umsetzung der Europäischen Bürgerinitiative Minority SafePack auch fraktionsübergreifend und parteiübergreifend gemeinsame Beschlüsse gefasst haben und dort gemeinsam in einem Dialog sind. Ich will an der Stelle auch noch eine, wie ich dich gerade sehe, Rico Gebhardt, eine positive Nachricht auch aus dem Sächsischen Landtag zumindest erwähnen, dass nun Sorbinnen und Sorben endlich einen festen Sitz haben im MDR-Rundfunkrat, finde ich auch eine überaus positive Entwicklung. Vielen Dank. Ja, es gibt einige Dinge, wo wir im Bundestag, das will ich auch sagen, bei vergleichsweise geringen Summen lange diskutieren. Es gibt vergleichsweise leichte Veränderungen, wo es um die Zweisprachigkeit von Autobahnschildern geht oder Verbesserungen im Namensrecht für Sorbinnen, wo wir ziemlich lange diskutieren, wo ich es manchmal als zäh empfinde. Und ich glaube, bei dem Erhalt der sorbischen Sprache geht es immer auch um mehr Zeit. Und wir sollten uns gemeinsam vornehmen, dass wir hier in der nächsten Legislatur bei solchen eher kleineren, aber sinnvollen Verbesserungen schneller und zügiger vorankommen. Ja, das Thema Strukturwandel ist für die gesamte Region, für Sorbinnen und für Sorben, auch für Deutsche, für die Beschäftigten, aber für alle anderen, glaube ich, eines der zentralen Themen. Und es hat ja heute hier schon eine Rolle gespielt. Es wird eine weitere Rolle spielen. Ich will erst mal vom Grunde her sagen, dass ich es begrüßenswert finde, dass wir einmal eine Planbarkeit des Kohleausstiegs haben und dass wir gleichzeitig aber auch sagen, wir wollen die Region, wir wollen die Beschäftigten finanziell unterstützen. Es muss mehr für die Region getan werden. Das galt ja auch schon unabhängig vom Kohleausstieg. Ich weiß, dass es für die Sorbinnen und Sorben auch ein besonderes Thema ist, weil viele Dörfer der Kohle weichen mussten. Und ich finde, das ist heute aus der Zeit gefallen und mit dieser Entwicklung muss Schluss sein. Wir werden im Bundestag nicht hier über die eine oder andere Frage noch diskutieren, wenn es darum geht, wohin fließt das Geld? Fließt es unmittelbar ins Revier oder an den Stadtrand von Berlin? Wenn es darum geht, was machen wir mit den Geldern der EU, können die jetzt verrechnet werden oder nicht? Für heute möchte ich schon sagen, dass ich es richtig und gut finde, dass auch die Belange der Sorbinnen und Sorben mit den Strukturhilfen förderfähig sind. Und mir ist es auch persönlich ein ganz wichtiges Anliegen, dass bei allen Entscheidungen die Rechte von Sorbinnen und Sorben berücksichtigt werden. Und deswegen wäre es aus meiner Sicht auch gut, wenn wir an der einen oder anderen Stelle noch mal nachjustieren. Also wenn es beispielsweise um die regionalen Begleitausschüsse geht, dass wir da zum Beispiel sagen können, okay, dass Sorbinnen und Sorben dort eben nicht nur mit beratender Stimme, sondern auch mit einem festen Sitz für ihre Interessen streiten können. Das wäre mir ein wichtiges Anliegen. Umso wichtiger ist, dass Sie Ihre Positionen zum Strukturwandel klar artikulieren und wie in der Vergangenheit auch in der Zukunft eine klare Haltung einnehmen. Ich darf Ihnen ganz persönlich, auch im Auftrag meiner Fraktion, die Unterstützung zusichern und möchte auch zukünftig Fürsprecherin für Ihre Anliegen sein. Ich wünsche Ihnen heute einen erfolgreichen Verlauf Ihrer Vollversammlung, zufriedenstellende Ergebnisse an der Wahlurne. Vielen Dank. Wutrobny dźak. Wutrobny dźak knjeni Ley, sehr geehrten Dank, Frau Ley. Nach Protokoll wären nun an der Reihe die Vertreter der Landtage, des Brandenburgischen Landtages und des Sächsischen Landtages. Wir haben aber noch einmal in die Zeitabläufe geschaut. Wir haben etwas Schwierigkeiten, weil wir sind leicht im Verzug. Deswegen danke ich allen vier Vertretern, dass sie bereit sind, jetzt ihr Grußwort erst einmal zurückzunehmen. Wir versuchen es später im Verlaufe des Tages zu realisieren, sofern die Wünsche da sind. Wie gesagt, wir freuen uns über jedes Grußwort. Deswegen würden wir übergehen zur kommunalen Ebene. Přeńdźemy k komunalnej runinje. A tam wjeselu so ja na postrowe słowo Michała Haricha. Lieber Herr Harich, Sie haben das Grußwort. Dobre ranje wam tu w Slepom, meine sehr verehrten Damen und Herren, Herr Ministerpräsident, Frau Staatsministerin, meine sehr geehrten Damen und Herren Abgeordnete des Deutschen Bundestags, der Landtage in Brandenburg und in Sachsen, vor allen Dingen liebe Delegierte, lieber David Statnik, ich darf herzlich danken dafür, dass mir stellvertretend für alle Kommunen, auch für meinen Kollegen Altekrüger und die Bürgermeister unserer Landkreise hier die Gelegenheit gegeben wird, ein Grußwort zu halten. Nachdem Herr Doktor Woidke und Frau Klepsch und Frau Ley alle Dinge schon angerissen haben, vom Strukturwandel, von der Wichtigkeit bis hin zu der Alleinstellung in unserem sorbischen Siedlungsgebiet, will ich es kurz halten, damit Sie wieder in Ihren Zeitrahmen kommen. Ich danke zunächst dem Bundesvorstand für die Arbeit, die bis zum heutigen Tag geleistet worden ist, und bringe meinen großen Respekt und meine Dankbarkeit, unsere Dankbarkeit aus dafür, dass wir mit der Domowina so viel in den letzten Jahren erreichen konnten. Ich wünsche der heutigen Wahl oder allen denen, die sich heute wählen lassen, natürlich gute Erfolge, vor allen Dingen David Statnik, mit dessen Zusammenarbeit wir als Kommunale ebenfalls so zufrieden sind, wie das heute schon vom Herrn Ministerpräsidenten und an allen anderen ausgedrückt worden ist. In den Grußworten von Herrn Goldstein zum Beispiel, aber auch von Herrn Doktor Woidke ist die Einheit und das Zusammenarbeiten insbesondere im Sorbischen angesprochen worden, angemahnt worden. Und ich möchte dieses vertiefen und nochmal verstärken. Wir haben in den letzten Tagen, und viele von Ihnen wissen das vielleicht, auch einige Dinge im Netz gehabt, wo eben das Thema Einheit beziehungsweise Vertretung der Sorben anders gesehen worden ist, in einer Art und Weise, die ich so nicht akzeptieren kann. Ich bin vor Jahren, das will ich an der Stelle noch erwähnen, mit den Protagonisten des Serbski Sejm mal in Budapest gewesen bei unseren Kollegen der ungarndeutschen Minderheit. Und wir haben den dort leider zu früh verstorbenen Vorsitzenden Otto Heinig damals die Frage gestellt, wie es denn gelingt, im ungarischen Parlament die Interessen der Ungarndeutschen zu vertreten, einheitlich zu vertreten, im Wissen, dass es natürlich auch verschiedene Menschen gibt. Menschen, die das Herz weiter links tragen und andere, die eben andere Auffassungen und Weltanschauungen haben. Und die Antwort war: Wir sind als Volksgruppe zu klein, um uns nach außen in dieser Art und Weise, wie das gegenwärtig bei Ihnen der Fall ist, zu repräsentieren. Und insofern kann ich noch mal meine Bitte zum Ausdruck bringen, dass wir hier zusammenbleiben. Wir haben in den letzten Monaten und Jahren viel geschaffen. Es ist darauf hingewiesen worden, auf das Finanzierungsabkommen. Das muss vertreten werden im Landtag von Brandenburg, im Freistaat Sachsen, genauso wie im Finanzausschuss des Bundestages. Und deshalb, glaube ich, sollten wir auf das, was erreicht werden konnte, stolz sein. Wir sollten die Möglichkeiten, die wir mit dem Strukturfördergesetz jetzt haben, auch nutzen. Ich denke hier nur an das Wissenschafts- und Kulturforum, was wir da in Bautzen gemeinsam vorhaben, neben vielen anderen Dingen in den Städten und Gemeinden und den Landkreisen des sorbischen Siedlungsgebietes. Ich wünsche Ihnen für die heutige Veranstaltung einen guten Verlauf. Wiele wuspěcha. Vielen Dank. Wutrobny dźak, knježe Haricho. Herzlichen Dank, lieber Herr Harich. Ja bych přepodał posledne postrowne słowo hišće do Braniborskeje na knjeza Wicharija, kotryž bu zastupojo tež za komuny w Braniborskej hišće swoje postrowne słowo rěčał. Herr Wichari, ich würde Sie bitten noch um Ihr Grußwort. Sie sind jetzt der Letzte in der Reihe, deswegen dürfen Sie den krönenden Höhepunkt stellen. Herzlichen Dank. Ja, sehr geehrte Damen und Herren, sehr geehrter Herr Ministerpräsident, sehr geehrte Frau Staatsministerin, sehr geehrte Abgeordnete des Bundes und des Landtages, sehr geehrte Landräte, sehr geehrter Herr Ortsvorsteher und sehr geehrter Herr Statnik. Sie haben jetzt eine hohe Hürde gelegt. Ich hoffe, dass ich darüber komme. Beginne deswegen mit einem Witaj. Ich freue mich sehr, Sie heute auch im Namen des Landkreises Dahme-Spreewald hier in Schleife begrüßen zu dürfen. Und das ist nicht nur eine einleitende Floskel, denn einmal bin ich nicht nur für Kultur zuständig, sondern auch für Gesundheit und fühle deswegen mit Ministerpräsident Woidke mich heute auch sehr wohl darin, eine Großzahl von Leuten mal wieder in einer Halle zu sehen. Das ist etwas ganz Besonderes. Vor allen Dingen fühlen wir uns aber auch als Landkreis mehr als geehrt, seit Ende letzten Jahres offizielles Fördermitglied auf kommunaler Ebene im Domowina-Bund Lausitzer Sorben zu sein. Das in uns gesetzte Vertrauen werten wir als Meilenstein. Das in uns gesetzte Vertrauen werten wir als Meilenstein in der mehr als 100-jährigen Geschichte des Dachverbandes der Sorben und Wenden. Seien Sie sicher, wir nehmen die Aufgabe, ein gutes deutsch-sorbisches Miteinander zu gestalten, sehr ernst. Seit mehreren Jahren finden dank unserer Richtlinie zur Förderung des sorbisch-wendischen Volkes zahlreiche Projekte im Landkreis Umsetzung. So habe ich am 31.05. die Fotoausstellung Tradition fetzt eröffnet. Alle von Ihnen haben dieses schöne Heftchen auf dem Tisch und wen dieses Bild anspricht, weitere Bilder davon sind gerade in der horizontalen Galerie im Landratsamt in Lübben zu sehen. Und es gibt bestimmt auch die Möglichkeit, dass diese Bilder den Weg in andere Einrichtungen finden, dass alle sich das angucken können. Mit der Unterstützung der Stiftung des sorbischen Volkes, der Stiftung für das sorbische Volk, konnte der Landkreis in diesem Jahr auch ein niedersorbisch-deutsches Memory-Spiel entwickeln, das wir an allen Grundschulen und Kinderbetreuungseinrichtungen im Siedlungsgebiet im Landkreis Dahme-Spreewald kostenlos zur Verfügung stellen werden. Das ist, glaube ich, auch ein guter Punkt, um dort das Interesse zu stärken. Denn mit dem Rückhalt unseres Kreistages, der sich einstimmig für die Fördermitgliedschaft eingesetzt hat, fühlen wir uns gestärkt, um den Schatz, der uns mit der sorbisch-wendischen Kultur und Sprache gegeben wurde, wertzuschätzen, ihn zu schützen und transparent zu machen. Ein großer Wunsch ist es daher für uns, wenn wir weitere Kommunen inspirieren und bestärken können, sich ebenfalls für ihre kulturelle Kostbarkeit einzusetzen. Denn bereits der deutsche Philosoph Schopenhauer betonte, dass uns meistens erst der Verlust über den Wert der Dinge belehrt. Wir hingegen sind uns sehr bewusst über den Schatz, den wir mit der sorbisch-wendischen Sprache und Kultur in den Händen halten, und das wollen wir auch hinaustragen. Udźobny jěk. Wutrobny dźak, knjez Wichari. Herzlichen Dank, Herr Wichari. Also z tym bychmy najprjedy raz prěnje koło postrowych słow zakónčili, kaž prajene, ta móžnosć potom hišće dale wobsteji a ja dźakuju so tež za kulancu wšitkim tym, kotřiž nětkoli njejsu rěčeli. Ja bych wróćo přepodał Dianje Owčarjowej. Prošu. Haj, tak, ja chcu cyle spěšnje hišće jónu jednu šćělinku tu podać. Mi je so prajiło, zo su nětko 103 delegaća přitomni, also ta ličba je so wo dwaj stopnjowała. Ja přeńdu nětko skuku hišće jónu k informacijam, kotrež wy namakaće w tutej delegatnej mapje. Jenož ja was chcu na to pokazać. Wy maće tam wobšěrne rozprawy k zwoprawdźenju nadakow dźěłowych směrnicow w dobje 2019 do 2021 wo dźěławosći zwjazkoweho předsydstwa, jeho prezidija, jeho wuběrkow a předsydy w delegatnych mapach na stronje 20 do 128. To su take te cyłe rozprawy. W němskorěčnej mapje na stronje 8 do 76. Dale skedźbnić chcu na finančnu rozprawu na stronamaj, ně, to su wjacore, 185 do 194. W němskorěčnych mapach wy tute njenadeńdźeće. Tam woni njejsu. Also finančna rozprawa, potom Potom móžeće tute krótkorozprawje wo skutkowanju župow a sobustawskich towarstwow čitać, kotrež su so zapodali. Dźewjeć wot 18 čłonskich cyłkow su tute rozprawje podali. Ja jenož krótko naliču: župa Michał Hórnik, Jakub Lorenc Zalěski, Handrij Zejler, Jan Skala, Zwjazk serbskich studowacych je podał, Jan Arnošt Smoler, potom Dolna Łužica a towarstwa, zwjazki běchu Matica Serbska, Zwjazk serbski kulturny turizm a Zwjazk serbskich wuměłcow. Tež to namakaće w delegatnych mapach na stronach 130 do 155 a w němskorěčnych 77 do 103. Dale předležiwam tu w delegatnej mapje wobšěrna a zajimawa rozprawa Rěčneho centruma Witaj wo dźěławosći w lětomaj 2019 do 2020. Su to strony 156 do 184 a w němskorěčnych mapach 104 do 133. Ja přepodam zaso wróćo słowo, dokelž tu steji słowo předsyda, ale njewěm něke, kak chcemy pokročować. Haj, jo, praje. Kotryž budźe wam hišće jónu wubrane ćežišća dźěławosće Domowiny přednjesć tu. Haj, česćeni přitomni, česćeni delegaća, ja wěm, tón prěni dźěl takeje zhromadźizny je přeco ćežko, dokelž su to wjele narěčow a wosebje tež potom ta narěč toho předsydy. Ja sym sebi předewzał 20 mjeńšin, ja so nadźijam, zo je dodźeržu, a ja sebi myslu, zo my potom spytamy z přestawku pokročować a potom wuwjazać, tak zo so ja nadźijam, zo wy to hišće zmóžniće. Wutrobny dźak knjezu ministerskej prezidento, wón so rozžohnuje. Herzlichen Dank, Herr Ministerpräsident. Er verabschiedet sich. Er hat noch Folgetermine. Herzlichen Dank für Ihr Kommen. Alles Gute Ihnen. Haj, lubi delegata, cesćony gósći, cesćony ministerski prezident, cesćona statna ministerka knjeni Klepšowa, cesćone zastupjerje zwězkoweho a krajneho parlamentow, wokrjesow a komunow. Abstraktne zapřijeće, kotre smy źinsa južo słyšeli, změna strukturow, jo w luźe pak suspektne, pak zle přewołane. Po přewróśe su pod tostom gronidłom w industriji źaseć tysacy źěłowych městnow wotpórali. Slědy za towarišnosć znajome, masowu bjezdźěłabnosć a wudrogowanje młodźiny, tek wjele młodych Serbowkow a Serbow. Markus Suchy, předsyda Sakskeje rady za serbske nastupnosći, jo loni w góstnym přinošku za Łauzycu Rundschau na hyšće starše stawizny tosteho gronidła změna strukturow pokazał. Z industrializaciju před 150 lětami su wuglowe jamy, milinarnje a wjelike fabriki wšakorakich branžow do našeje Domownje přišli. Ze železnicu njejsu jano nowe wory swoju drogu do njejdalešich zdalonych stronow namakali, ale tek we wjelikej ličbje nowe źěłowe mocy do Łužycy. Zachopjeńk tosteje změny strukturow jo był něhdźi 200 000 serbski powědajucy ludźi we Łužicy, kenž su wucynili wjetšinu ludnosći. Něnto na proze doby, w kotrejž maju se nowe struktury we Łužicy tworiś, smy my Serby w přirunowanju z tegdyšnym casom mała gjarstka a naša mamina rěc jo rěc mjeńšiny. Rownočasnje pak prědny raz w stawiznach našogo ludu dožiwimy, až se naše serbske wašnje, naša rěc a kultura we wěcej a wěcej oficialnych dokumentach jawja ako janoraznosć a se ako bytostny faktor za wuwiśe cyłego regiona připóznawaju. Wot wońšego lěta jo serbski lud samo w zwězkowej kazni wuraznje naspomnjony. Rozumni w kazni wo zmócnjenju strukturow w doněntašnych brunicowych rewěrach. Jo prědny raz nas scyła Němska připóznała ako spěchowanja gódne kubło Łužycy. Mjeztym jo jasne, až njejsu to jano puste słowa, přetož z toho wurosćo přidatne zaměrne spěchowanje za cas, kaž se epocha wudobywanja brunicy zakónčijo. Paralelnje smy ako zgromadnosć wolonych zastupnikow serbskeho ludu stopnjowanje financneho ugotowanja załožby za serbski lud dojšpili, kotrež jo historiske. Mamy dobru stwóršinu srědkow wěcy za woplěwanje našeje kulturneje awtonomije k dispoziciji. Po lětdźasetkach skrótšenjow jo to přewróśenje we wobchadanju stata z nami Serbami. Česćene knjenje a knježa, tónle historiski wuspěch njeje gesta nady wyšnosće napřećo kralojswěrnym Serbam, zo bych starym předsudkam wotpowědował abo je citował. Nawopak, smy čas małych kralestwow w Serbach přewinjeli a ćehnjemy ze wšěmi zamołwitymi serbskimi gremijemi mjeztym 4 lěta za jedyn postronk. Smy mjezsobu so wothłosowawši, sebjewědomje jednali a z tym respekt politiskich partnerow žnjeli. Serbskej radźe w Braniborskej a Sakskej, załožbowi radźićeljo, čłonojo parlamentariskeje přirady Załožby za serbski lud a zwjazkowemu předsydstwu Domowiny, woni su w jednanju jednotu tworili. To je so na dobro serbskeho luda wudaniło. Naš nadawk jako Domowina njeje knježić, ale słužić. Haj, mamy jako zakonsce připóznata rěčnica za zajimy serbskeho ludu politiski mandat. Tón mandat je bazo demokratisce legitimowany. W tutej hali dźensa nichtó njebudźe wothłosować, dokelž je jemu nichtó ze serbskeje abo němskeje wyšnosće tole prawo spožčił. Was wšitkich je baza aktiwneje serbskeje ciwilneje towaršnosće wuzwoliła. A tak směmy wo nas rjec, reprezentujemy serbski lud, my smy serbski lud. A tohodla dyrbimy so dźensa prašeć, što dyrbimy činić, zo by z tuteje třećeje změny strukturow w běhu najnowšich stawiznow naš lud zaso rostł. Što dyrbimy nětkole zdokonjeć, zo by w lěće 2050 wjac Serbowkow a Serbow we Łužicy bydliło hač dźensa? Cesćone přibytne, naša rěc jo nejmarkantniše znamje našeje eksistency. Naše serbšćiny su nejbytostniši wuraz socialneje identity serbskeho ludu. Potajkim su žywe rěcne rumy nejwažniši indikator za byśe a traśe Serbow. Dla togo njamóžemy dołuchwaliś młode iniciatiwy z ludu ako Zorja w Dolnej Łužicy. Maksimilian Hasacki, Gregor Klim a Charlotta Kušcyc su zakładnu koncepciju wuwijali, kak mógu młode luźe w běgu lěta tak serbski nawuknyć, aby našu rěc swojim dźiśim dale dawaś mógali. Ja wosebjenski sym priwilegěrowany był. Som smy wotrosć w cysto serbskim miljeju, hdźež jo była a jo naša rěc fundament cyłeho žiwjenja. Sej wěm, až musymy tek my kóždy źeń něco za to cyniś. Na přikład z tym, až so wo dobru a cystu serbšćinu prócujemy a do zobleksa glědamy, kaž nam serbske słowo felujo. Mam pak wjeliki respekt před wšyknymi, kenž su nowe serbske kupcecki z rěcnymi swěśeńkami natwarili, ako Gabriela Linakowa a Brigitta Šramina we Wórjorecach a je w zgromadnosći z drugimi angažěrowanymi wužaržuju. A tož jo wjelkim derje, až jo projekt Zorja na lisćinje serbskich napšawow, kotrež budu so w ramiku změny strukturow za spěchowanje srědkow wósebnje podpěrowaś. Wróćo k přinoškej w Lausitzer Rundschau. Marco Suchy je dwaj typaj změny strukturow rozeznawał. Změny, kotrež su nam wotwonka nabrjemjenjene, a změny, kotrež móžemy sami zwoprawdźeć. Před 150 lětami njemóžeše nichtó industrializaciji zadźěwać a žadyn wobydler Łužicy njeměješe po přewróće 1989 dosć mocow, so wěstym hospodarskim procesam wuwinyć. Štož na Serbow nastupa, je to dźensa strukturelnje hinak. Serbstwo je, kaž prajene, jako wusahowaca jónkrótnosć Łužicy připóznate. Hakle njedawno je cyły krajny sejm w Podstupimje wjacerěčnosć jako perspektiwu kraja wobzamknył. W oficialnej kulturnej strategiji za Łužicu, kotraž je wupłót dźěłarnički za přichod Łužicy z akterami ze Sakskeje a Braniborskeje, jasnje rěka: My Serbja smy přikładni nošerjo modela regionalneje wjacerěčnosće. Twarimy mosty mjez Braniborskej a Sakskej, mjez Němskej, Pólskej a Čěskej a k dalšim Słowjanam, mjez wšelakimi ludźimi po cyłej Łužicy, po Europje, haj, tež hač do Texasa a Awstralskeje. Nětko pak zwěsćimy prěni raz w našich stawiznach fenomen. Tendencielnje je wjac srědkow hač ludźi. Mamy dale a wjac wušparanjow, serbske dźěłowe městna wobsadźić, hdyž chcemy tutu změnu strukturu aktiwnje we horšći měć a po našich předstawach suwerenje sami postajować, dyrbimy so wědomišo temy kubłanja přimać. Kulturnu awtonomiju dawno mamy, mjenujcy w formje Załožby za serbski lud. Serbscy radźićeljo, kotřichž smy my wolili w kooperaciji z přistajenymi załožby, kotřiž su wšitcy Serbja, na zakładźe wothłosowanych prioritow wobsahowje rozsudźeja, što ma so kak spěchować. Njeje žaneje kulturneje aktiwity w Serbach, kotraž je z tutoho systema wuzamknjena. Najwjetši špak pak tči tuchwilu w tym, zo, zaloptnje prajene, kubłanski system dosć dorosta za našu kulturnu a rěčnu system njeprodukuje. Je nuznje trěbne, zo wo tym rozmyslujemy, kotre struktury, snadź tež struktury samozarjadnistwa, sej natwarimy, zo bychmy dosć dorosta za wuwiwanje rěče a kultury dóstali. Wosebje prašenje dorosta za wučerstwo je horco diskutowana naležnosć, kotraž budźe nas dale zaběrać. Hišće wažniše pak je z mojeho wida prašenje, kotrež je na zašłej hłownej zhromadźiznje naš staropředsyda Jan Nuk jako namjet zapodał, kotryž smy potom wobzamknyli: Zwjazk serbskich šulow. To rěka, serbske šulstwo w Hornjej, Srjedźnej a Delnjej Łužicy jako syć kubłanišćow, hdźež naša rěč na prěnim městnje steji, ze wšej swobodu za serbske kulturne a lokalne wosebitosće, ale z jasnym narokom, zo absolwenća tutych kubłanišćow ertnje a pisomnje běžnje serbuja. Kak tole zrjadować, hač w ramiku wobstojacych prawow abo hinak, na přikład runja kulturnej awtonomiji z kubłanskej awtonomiju, wo tym je hódne znowa debatować. Lětosa bu žo 22. róšenica Chróšćanskeho zběžka, kenž je az do dźensajšneho synonym za wojowanje wo zdźržanje a wuwiwanje serbskeho šulstwa. Njemóžemy sebi dowoliś, dalšnych 20 lět jano casy raz wěcy, raz mjenje wo pšašanju šulstwa debatěrowaś. Musimy se z nastupnosću cyłego zaběraś. Tomu móže teke słušaś pšašanje nosarstwa, woznamjenjejo-lic to lěpšiny za wšyknych. Móžemy swoju kubłansku awtonomiju teke we formje drugeje załožby zrědowaś, podobnje kulturnej awtonomiji, ale jano zgromadnje z bazu, zgromadnje z komunami. Wosobinski w tej chwili žeden model njefaworizěrujom, som pak wšuše přeznanjony, lube delegaty a lube delegatki. Naš problem njejsu felejucy pšawa. Naš problem teke njeje, až přemało cynimy abo nowe ideje njamamy. Delegatna mapa z wobměrom 300 bokow znani ze swojimi rozpšawami a planami wo žiwej źěławnosći cestno- a głownoamtskich. Naš problem tek njeje felejuca akceptanca. W zwězkowyma krajoma serbskeho sydlenskeho ruma smy z poražujucym głosom w šulskich konferencach kubłanišćow ze serbskeju wučbu zastupjony. Runohódnosć serbšćiny w zjawnym rumje widźimy dale a wěcej na drogownikach a toflach zastojnikow. W třich ducentach eksternych zjawnych gremijach w mjenje serbskeho ludu sobu powědajemy. Niwow dźensajšnych pšawow a potencialow njeby sej někašnej generacije předstajiś mógali. A rowno dla togo jo naša winowatosć, až sej bźez někajkich tabu pšašamy, lec potencial, kotryž dźensa mamy, napšawdu wupócěramy. Ale wróćo do dźensnišeho. Haj, pandemija je tež naše dźěło sylnje wobwliwowała. Smy wužadanjam nimale połdra lěta pandemije dosć derje zmištrowali. Telko digitalizacije tež w Serbach ženje było njeje. A tež po pandemiji móhli zawěsće dys a dys posedźenje dalekož móžno a zmysłapołnje online přewjesć, zo bychmy ludźom dołhu jězbu zalutowali. A zo móža so ludźo na zjawnych wuradźowanjach zwjazkoweho předsydstwa mjeztym tež přez YouTube livestream wobdźělić, je w zmysle transparency bjezdwěla postup, kiž mamy sebi tež za přichod njewotwisnje wot aktualnych wobstejnosćow wobchować. Wězo chcemy we wšěch regionach Łužicy zaso serbske wječorki wotměwać. Wone su wšudźe dobru rezonancu žnjeli a bjezposrědnje wuměnje słužili. Na jednym boku móžachmy jako Domowina ale tež załožba a Serbskej radźe cyle praktisce zhonić, hdźe je kotra podpěra na bazy trěbna, a na druhim boku smy sebjekritisce na wědomje brali, z čim hišće klaca. Marka Cyžowa je so na swojim poslednim posedźenju jako čłonka zwjazkoweho předsydstwa wšěm za to dźakowała, zo móžeše wjele lět w tutym načulnym gremiju Domowiny žiwy rěčny rum dožiwić. Jej a wšěm dotalnym čłonam zwjazkoweho předsydstwa, kotřiž hižo njekandiduja, runje tak pak tež wšitkim, kotřiž kandiduja, so za njesprocliwe sobudźěło na čole našeje narodneje organizacije wutrobnje dźakuju. Woni njejsu, haj. Lubi přitomni, woni njejsu dźěławosć Domowiny husto dosć wjele lěta jenož sobu postajili, ale su tež předsydu a zarjad porjadnje dohladowali, přećelnje a kritisce, kaž je to mjez nami Serbami z wašnjom. Jako wotpósłancy župow a nadregionalnych towarstwow su serbsku bazowu demokratiju realizowali. Ale je tež wšelakich druhich widejow wo online-posedźenjach. Zašły tydźeń smy zhonili wo wideju, kotrež pokazuje z posedźenja abo posedźenjow Zjednoćenstwa Serbski sejm. Dyrbju sprawnje přiznać, ja sym šokowany. Nimam słowow za tute wašnje zwuraznjenja a wuprajenja. K politiskej debaće słuša wěsta kultura česćownosće. Kajki ma to być dialog, hdyž Domowinje wumjetuja, zo je teroristiska organizacija abo dźěła kaž Volkskongres w Chinje? Cyle wothladajo wot difamowanja wosobow. Tajke něšto po mojim wědźenju w Serbach ženje dožiwili njejsmy. Najbóle wostroznjace pak je, zo sejmarjo pawšalnje pluwaja na dźěło 200 zwjazkow, towarstwow a skupinow, 7500 čłonow a dźěło wjac hač 70 přistajeńcych Domowiny. Jako předsyda to zasudźuju a zakótwuju našich Domowinjanjow jasnje praju: Takle nic. A přidać dyrbi tež hišće hańba, zo hač do dźensnišeho njeje ani słowo zamołwjenja popřaneho dwało. Ale wróćo k našim temam. Česćeny přibytny, dowolće mi cyłe wosobinske słowo mojemu dwójkolětnemu předchadnikoju w zastojnstwje, našemu staropředsedarju Janoju Nukoju. Lubi Jano, ty sy přecej doprědka chwatał a sy nas při tom rad gónił, tek mje, swojeho młodeho naslědnika. Z wuslědkami njejsy přecej spokojom był, abo gronimy tak, naš Jan Nuk njeby Jan Nuk był, gaby z narodneju politiku Serbow narowno spokojom był. Móžemy tak groniś, za tebje, lubi Jano, dóšpějo wša próca w njejžlěpšim paźe tolerabelny mjazyschěženk, ale potom musymy přosym dale hyś. Nichten, lubi přibytny, sebje cas swojeho statkowanja wupytać njamóžo. Jan Nuk jo jako cestnoamtski předsydar našemu ludoju w śěžkim casu z přisamym nadsłowjenskim angagementom woblico njejpowolnišeho sebjewědomja dał, kaž su nam spěchowanje přikrocyli a šule zawěrali. Źinsa su wuměnjenja drje cyle hynakše, ale Jano, tebi za to wučobny dźěk. Ale glědajucy na źinsa, gaž pak wotožo, až wjelicke potenciale našeho casa za nowy rozmach serbstwa napřodu wopócěramy, musymy Domowinu, ako by gronił, znowa wunamakaś. Koncentrěrujem sej how na njejwažniše dypki, kotrež za to widźim. W Dolnej Łužicy njesłuša jano połojca serbskeho njebja, ale tek našeho zemskeho narodneho byśa. Trjebamy paritu w Serbach a žiwe wjelebocnosć wšakich serbskich miljejow na wšěch rowninach našeje organizacije a serbski powědajuceho žiwjenja scyłeho. Choćebuz njejo wotnožka budyšynskeho zastojnstwa, ale Domowina je cyłołužiska organizacija z równogódnymi regionalnymi stojnišćemi. Tak dwójko, ako sej mjazy nami wo mjeńšiny w mjeńšiny powěda, něco njepotrjefjo. Wot wońskeho lěta je wokrjes Dubja-Błota spěchowanski čłonk Domowiny. Naš teritorij šěga z tym wot Łužiskich górow až pod Barlin. Na to musimy w nowej wólbnej periodźe do lěta 2025 statkownosć Domowiny wusměriś a z regionalizaciju našeje dźěłabnosći pokšacowaś. Cesćene delegatki, cesćeni delegaća, lubi hosćo, mamy jako Domowina historisce zrosćene sylne stronki, kotrež budźemy runje nětkole w dobje přewrota produkcije energije wuwiwać. Tak móžemy mocy serbskeho ludu skrućić a jeho potenciale skutkownosće wučerpować. Někotre přikłady. Bazowa demokratija je naša sylna stronka. Pola nas zrjaduja lokalne a regionalne cyłki swoje wšědne naležnosće suwerenje. Jim žana centrala njediktuje. Runje tohodla pak wo to prošu, nutřkownu demokratiju jara chutnje brać a participaciju wšitkich čłonow zaručić. Runje wotběhi w zwisku z wólbami maja za kóždeho sobustawa transparentne a přistupne być. Swoboda towarstwow je naša sylna stronka. Naše serbske towaršnostne žiwjenje je njewotwisne wot statneho dohladowarstwa. To je tež wulki postup porno NDR-skemu časej. So wě, zo móhli najebać to, dale wo tym diskutować, hač njebychmy tola chcyli z korporaciju zjawneho prawa być. Hdyž pak na zjawnje jara mócne towarstwa kaž Greenpeace abo ADAC hladam, kotrež tež korporacija zjawneho prawa njejsu, mam zaćišć, zo přewjele wo abstraktnych prašenjach zastupnistwa a přemało wo konkretnych zwoprawdźenju serbskich zajimow rěčimy. Serbske žony ze swojim wosebitim sebjewědomjom su naša sylna stronka. Wone su woprawdźe lěpša połojca našeje ludnosće. Tohodla so rady wo serbskim matriarchaće rěči. Tomu zestawa kandidaturow za zwjazkowe předsydstwo bohužel njewotpowěduje. Dyrbimy so tak chětře kaž móžno w třěšnym zwjazku zhromadnje ze swojimi čłonskimi cyłkami na to dorozumić, kak budu naše gremija atraktiwniše, wosebje tež za młode žony, kotrež tuchwilu na lisćinach namjetow lědma widźiš. Zakótwjenosć serbskeho žiwjenja w komunalnach a w komunach je naša sylna stronka. Smy tam najprezentniši, hdźež ludźo bydla. To pak nažel njepłaći za naše poměry komunalnym politikarjam, wšojedne hač serbskim abo němskim. Tule knježi tučasnje bóle tón princip, zo so najprjedy woměry mjez sobu dojednamy a potom rěka, nětko dyrbimy hišće z komunami rěčeć. Trjebamy nowe formy komunalnych zamołwitych wot spočatka sem jako partnerow zapřijeć. Dokelž komunalne naležnosće njejsu připlack serbskich a serbske nic připlack komunalnych. Wobě tworitej we Łužicy cyłk na dobro cyłeho wobydlerstwa. Direktny dialog je naša sylna stronka. Pola nas je wuměna bjez wokołopućow móžna. Hdyž dyrbja pak čestnohamtscy čłonojo gremijow do wuradźowanja najprjedy wulke štable papjery a rjetomas ćišćenkow přehladać, to potencielnych zajimcow wotstorkuje. Mjenje běrokratije a wjac diskusije wo bytostnych wěckach, njech je hesło za přichodnu dźěławosć zwjazkoweho předsydstwa. Digitalizacija je naša sylna stronka, kotruž móžachmy dźakowano serbskim IT-ekspertam za čas pandemije wosebje na kulturnym a kubłanskim polu dale rozšěrjeć. Smy njedawno spominali na 100. narodniny Mikławša Joachima Wićaza, serbskeho wunamakarja načasneho PC-a na pisanskim blidźe. Nětko budźemy swoje IT-potenciale za lěpšu integraciju Serbow tež zwonka Łužicy wučerpać. Jednota, wobstejaca ze žiweje tradicije a inowatiwneho přichoda, je naša sylna stronka. Smy ze swojim programom 2025, zwjazanosć, wotewrjenosć, zamołwitosć, dobre mězniki stajili. Dyrbimy nětk přemyslować, kak dale póńdźe. Wjele wobsahow wostawa dale aktualne, trjebamy pak update. W namjetach za změny wustawkow, wo kotrychž dźensa rozsudźimy, smy čłonstwo jednotliwcow jako dalši stołp našeje aktiwneje bazy eksplicitnje mjenowali. To wotpowěduje realiće towaršnosće, zo so dale a wjac ludźi tež zwonka strukturow towarstwo angažuje. Jich potencial dyrbimy hišće bóle za serbstwo wučerpować a to dyrbi so přichodnje tež w našej programatice sylnišo wotbłyšćować. Lubi delegaća, lube delegatki, lubi hosćo, my njejsmy Serbja tohodla, dokelž chcemy so za swoje herbstwo woprować. Smy Serbja, dokelž mamy rjeńšće žiwjenje jako Serbja. Móžemy lěpje swjećić, móžemy lěpje bjesadować, móžemy snadź tež lěpje lubować a wočiwidnje tež lěpje hromadźe dźěłać. Hewak njebychmy 50 generacijow bjez škita swojeho stata žiwi być móhli a hač do dźensnišeho eksistowali. A tuž praju na přichodne 50 generacije do dźěła zdar a wam wšitkim wutrobny dźak. Ja so dźakuju předsydźe Dawidej Statnikej za jeho wuwjedźenja a přepodam nětko moderaciju Markej Hančikej, kotryž budźe něke wólbny modus wot chwalenja zawjesć. Dźakuju, to je přijomne bjez maski. Lube delegatki, lubi delegatojo abo tola delegaća, lube sotry, lubi bratřa po serbskim jazyku, česćeni hosćo. Prjedy hač pokročimy w dnjowym porjedźe, hišće někotre pokiwy. Chcu na to pokazać, zo kasěrujemy wot delegatow wobdźělenski popłatk w wysokosći 14 eurow. Z tym sće wy potom z wobědom a ze swaćinu zastarani. Štóž to hišće zapłaćił njeje, prošu to w předhali hišće nachwatać. W předhali móžeće sej tež waše jězdne pjenjezy wupłaćić dać. A hišće jedna próstwa, zady je naša kofejowa stacija. Prošu so tam nic sami posłužować, wězo jeno wěsteho wirusa dla. Přeńdźemy nětko k štwórtemu dnjowemu dypkej, naprašowanje k rozprawje zwjazkoweho předsydstwa wo zwoprawdźenju nadawkow dźěłowych směrnicow Domowiny w dobje 2019 do 2021 a k financnej rozprawje. Prošu, su k tomu naprašowanja? Prošu. Měto Nowak? Jo. Also ja se pośěgujam na te pódłožki, kenž smy tam w delegatowych mapach měli, a tam jo mje nadpadnył, gaž cytam na přikład k tym dypkam 3.2.4, zakładny rěcny plan, 3.2.7, pódpěrowanje JZT, 3.2.8, dalšne profilěrowanje rěcnego centruma, až tam na přikład něco stoji, ale popřam tam njestoji nic k tomu, aby to se realizěrowało, což w směrnicach stoji. Tam by moje pšašanje było, co je to, jo, co my tam cytamy? Jo to jano to, což su přilibrowali, abo jo to konsens, abo wobzamknjenje zwjazkoweho předsedarstwa, prezidiuma, zastojnstwa? Also, čeje pozicije su tož te přilibrowanja tam? Pón druhe pšašanje, dypk 5.2.4, tam jo na přikład spomnjete, až přińduce lěto buźo lěto Zelera a Kocora. To jo rědna wěc, ale tam by moje pšašanje było, lec jo jaden kriterium za take tematiske lěta něco zwizujuce za cyłe serbstwo namakaś. Ale to pla Zelera a Kocora, to za mnjo wjelgin abstraktne jo z dolnołužiskeho wida. Also ja njewěm, kak na přikład jadne lěto Witkojc a Kosyka, lec to by něco było, což za wšykne župy a towaristwa by tak zajimne było we wšědnym dnju za motiwaciju se zgromadźiś abo take něco. Tam, a ja grón raz, přińduce lěto mamy na přikład teke 70 lět serbskeho statneho šulstwa, snaź by to raz jadna góźba była za cyłu Łužicu wo kubłanske pšašanja diskutěrowaś abo take něco. Tam jo moje pšašanje, co su te kriteriumy za take tematiske lěta? A pón slědne pšašanje, dypk 7.1.8 na přikład, koncept rjedowanja kubłansko-politiskich nadawkow. Tam stoji, co ta nowa referentka za kubłanje dej cyniś, ale za mojim staśim, also mje cyle njejasne jo, co ta konkretna funkcija jo, to wotgranicowanje k zastojnstwoju, to wotgranicowanje RCW-oju, te nadawki, kenž tam wopisowane su, popřam za jadnu wósobu glědajucy na zwjazkowu ruńinu, dwě kraja, šesć wokrjesow, 100 gmejnow, 100 źiśownow a šulow a hortow, popřawom jo přewjele a gaž ja njewěm, also chto jo pon za co zagronity při Domowinje, jo śěžko. Tam by moje pšašanje było, z kim su popřawom tošte wobśimnišowe wěcy wotgłosowane byli. Su te kubłanske institucije zapřěgnjone byli, abo jo to jano něco było, also jo RCW signalizěrował, až njamóžo tošte wěcy wobśěłaś a dla toho trjeba někogo ekstra, ale popřawom wšake tych nadokow jo RCW teke přewzeło w zachadnosći, abo teke musy dale cyniś, also na přikład kontakt k kubłanišćam, to zawěsće RCW buźo dale cyniś, groni to něto přichodnje, a šule a horty a źiśownje su přecej konfrontěrowane z wšakymi domowinskimi zagronitymi, kenž paralelnje přińdu. Njochcemy tošte resursy w Domowinje za druge wěcy wzeć, abo tak něco, to by něto moje pšašanje nejpjerwjej byli po cytanju. Dźěkuju so. Dźakuju za tuto wobšěrne naprašowanja. Haj, prošu, Dawido, chceš? Haj, ja bych hnydom wotmołwił wutrobny dźak, to je wězo wulka šwita prašenjow, dla toho so nadźijam, zo ja wšitko sobu wzam. Jako prěnje k tym prašenjam, štož je w kapitlu 3. Tuta rozprawa je so nadźěłała z pomocu wuběrkow a tež z pomocu wězo tych institucijow, potajkim w padźe kubłanja na přikład tež Rěčneho centruma Witaj a wězo tež kubłanskeho wuběrka. A wone su wšitke so zwjazkowemu předsydstwu předpołožili a zwjazkowe předsydstwo je to wothłosowało a dale posrědkowało do hłownej zhromadźizny. To rěka, z tym je so wono najprjedy raz wot tych nadźěłało, kotrež maja to w zamołwitosći, a wot tych, kotrež maja to politisce nosyć. Ja rozumju Měta Nowaka, na čo wón reflektuje. Wón na to pokaza, zo su tež w tutych dypkach njespokojnosće, te ja runje tak widźu, a naša nadźija je wězo a tež naša próca, zo my so tam polěpšujemy, a dla toho dźakuju so Mětej Nowakej tež za kritiski přewod a my chcemy rady w přichodźe lěpje temu wotpowědować a tuž so ja tež nadźijam, zo w přichodźe tam konkretniše wěcki hodźa so wotličić. Ja widźu je do přichoda towa jako wažne. K tej tematice pod kapitlom 5, potajkim tematiske lěta, tam je tak, zo naše čłonske towarstwa móžeja tajke wěcki rad lube zapodać, my to wězo tež wot druhich runin přewzamy a my spytamy najwušćiwšo tole potom we zhromadźenstwje z tymi towarstwami a w zwjazkowym předsydstwje tajke něšto wobjednawać a tež schwalić. Je wězo škoda, jeli su to tematiki, kotrež snadź tu abo tam we Łužicy njejsu abo k wěscej identifikaciji njewjedu. Ale ja sebi myslu, tajki jen tematiski lěto ma wšelke zmysły. Jen zmysł je tež na tajke něšto pokazać. Dla toho je runje ta pokazka na minu Witkojc abo na Kosika, sebi ja myslu, runje tak prawa. A ta próstwa tež na župu Delnja Łužica, jeli su tam namjety, rad lube, my tajke něšto wzamy. Tež tón tematiski namjet serbske šulstwo mam ja za jara dobre. Tam bu ja cyle jednoho doporučił, zo my tam spytamy do zwiska přińć, kak móže jen to zrjadować. Ja dyrbju tež k tomu prajić, zo hladajo na te tučasne wobstejnosće njejo runje won lochko tajke tematiske lěta planować. Ale do přichoda so ja wězo nadźijam, zo su to temy, kotrež tež woprawdźe široko so rozumja. K kapitlej 7, kubłanske a politiske nadawki, te wothłosowanje k tym nadawkam teje referentki abo k pozadkej po wjacorych lětach prócowanja je so nam ze stron Załožby za serbski lud jedyn projekt přizwolił na 3 lěta, a to je přistajić jednu referentku abo jednoho referentu za kubłanske naležnosće. Ja Mětej Nowakej absolut prawje dam, to je jen hoberski nadawk, ale wono je jen wažny nadawk. A dla toho smy my tež w přihoće na to wothłosowali ze Serbskim šulskim towarstwom, z Rěčnym centrumom Witaj a tež ze załožbu, što po našich měnjenjach by dyrbjała tajka wosoba wšitko činić. Jedyn tema, kotryž smy zapodali, je, zo chcemy my tón dialog z kubłanišćemi skrućić, to rěka ze šulemi, pěstowarnjemi a dalšimi fachowymi institucijami. Haj, Měto Nowak ma prawje, to je jedna wulka šwita, wón wšak jo sam w RCW dźěłał, wě, kak ćežko to je. Ja sebi myslu pak, to je tež hladajo na to, zo je to jen projekt, jen wěsty eksperiment. To rěka, my mamy jene wopisowanje toho dźěłoweho městna, tam so rjaduja te jednotliwe nadawki a budźe nětkole na nami hladać, hač so to hodźi, hač dyrbi jen te wočakowanje tež pomjeńšić, abo hač móže jen tón wosobu kanalizować. W najidealnišim padźe bych sej ja móhł předstajić, zo je tuta referentka ta wosoba za tutón politiski proces, to rěka za te gremijowe dźěło, z tym tež fachowa narěčnica za ministerstwa a zo je wone tež ta wosoba, kotryž ten dialog z fachowymi towarstwami kaž Šulskim towarstwom wjedźe, a zo wona to wězo wšitko sama njemóže činić, je nam jasne. Tam so ja nadźijam, zo wona budźe pak kmana jednu syć wutwarić, zo nimo njeje tež dalši tute kubłanišća wopytaja. A tam widźu ja wězo tež tych přistajenych RCW w nadawku a tež kubłanski wuběrk a widźu wězo tež móžnosće za Šulske towarstwo. Tuž jo tam moja próstwa, prawje, zo smy my tam tež kritiscy, ale hladajo na to, zo je to jen eksperiment a po mojim měnjenju jen wažny eksperiment, zo bychmy tam spytali, skerje to nětkole raz dwě lěće zaběžeć dać a na přichodnej hłownej zhromadźiznje rady wuhódnoćimy, hač so nam to radźiło abo nic, a hač dyrbimy te nadawki na kóncu modifikować. Wutrobny dźak. Wutrobny dźak, Dawido. Mato, su twoje prašenja z tym wotmołwjene? Wutrobny dźak za twoje naprašowanje. Su dalše naprašowanja k tutymaj rozprawomaj? Chcu na to pokazać, zo diskusija tuteju rozprawu so potom pod dnjowym dypkom 8 přewjedźe a wothłosowanje pod dnjowym dypkom 9. Ja žane dalše přizjewjenja njewidźu. Potom hišće raz dźakuju. Chcu tež hišće na to pokazać, zo je wězo móžno pisomnje tu w dźěławym prezidiju pisomny diskusijny přinošk pod dnjowym dypkom 8 přizjewić. Prošu jara, wužiwajće tu móžnosć. Potajkim přińdźemy k dalšemu dnjowemu dypkej, dypkej 5, naprašowanja k rozprawje rewizijneho wuběrka a na wědomje branje rozprawy a wuwjazanje wuběrka. Rozprawu rewizijneho wuběrka namakaće we wašich delegatnych mapach na stronje 129. Su naprašowanja na předsydu rewizijneho wuběrka Marka Wjeselu, wón rady k dispoziciji, abo Marko, chceš ty hišće krótko wuwjesć? Ja hišće mam jednu dodatnu rozprawu. Lube sotry, lube bratřa, lube sotši, lube braći, česćeni delegaća a hosćo hłownej zhromadźizny. Mam česć dźensa rěčeć směć w nadawku rewizijneho wuběrka a stroju na tutym městnje mojich kolegow Dirka Šewca, Floriana Brězana, Tadeja Cyža a Alfonsa Korenka. Rewizijny wuběrk přepruwuje na zakładźe wustawkow Domowiny prawidłownje wužiwanje wobsydstwa a financow Domowiny, kaž tež jich porjadne knihowanje a rozprawja na hłownej zhromadźiznje. Rozprawjeli smy za hospodarske lěta 2017 a 2018 w Chrósćicach, rozprawa za lěći 2019 a 2020 w delegatnej mapje předleži. Pruwowanja smy přewjedli w ramiku štyrjoch posedźenjow. Wuběrk je wotpowědnje pruwował wotličenje a dodźerženje hospodarskeho plana, dochody a wudawki na zakładźe hospodarskeju planow a wotličenji Domowiny a RCW, ručnu kasu jako njepřizjewjenu kontrolu, staw kontow na spočatku a kóncu lěta, inwentarne přehlady, zamóžnjenje Domowiny a dodźerženje financneho porjada. Hospodarski wjetrjad Domowiny je wuběrkej běžne informacije wo přewjedźenju pruwowanjow přez třećich sposrědkował a wuslědki eksternych pruwowanjow předpołožił. Běchu to na přikład rozprawa dawkoweho porядźowarja, pruwowanje financneho zarjada, pruwowanje rentoweje kasy a pruwowanja Załožby za serbski lud. Wšitke pruwowanske instancy wopodstatnichu, zo su so srědki wěcownje prawje a wotpowědnje nadawkam a hospodarskim planam wužiwali a zasadźili. Naše pruwowanje je zakład za připóznaće powšikowneje wužitnosće Domowiny jako zapisane towarstwo. Wot financneho zarjada Budyšin wobkrućena powšikowna wužitnosć je płaćiwa hač do lěta 2021. Njedostatki při wobhospodarjenju srědkow njemóžachu so na zakładźe wuslědkow pruwowanjow zwěsćić. Rewizijny wuběrk wobkrući, zo su so k dispoziciji stejace srědki w lětomaj wotpowědnje financneho porjada wužiwali. Wuzamy sej zdobom aktuelne aspekty při pruwowanju w zwisku z wobhospodarjenjom srědkow a dawamy pokiwy na zarjad. Su to byli w poslednim legislaturnym dobje personelne srědki, wuhotowanje titulow, přiwabjenje srědkow třećich, podpěra bazoweho dźěła, zestawa a wuwiće personala, móžnosće darjenja, zawjedźenje kontrolinga a wotpowědnych woznamjenskich ličbow. Zdobom smy so wo wužadanjach digitalizowanja dźěłowych wotběhow a wo wuskutkach strukturneje změny informowali. Rewizijny wuběrk wita zwyšenje přirazki přez štwórte financne zrěčenje za financowanje załožby. To zmóžni srjedźnodobnje wěste wuhotowanje Serbow a z tym tež Domowiny, kaž smy sej to hižo na posledniej wólbnej hłownej zhromadźiznje 2017 a dale wospjeć žadali. Dale witamy přiběrace wuspěšne přiwabjenje srědkow třećich, kiž wučinja nětko aktualnje 1,3 milion eurow a so z tym přirunujo ze stawom před 4 lětami wjace hač podwoji. Zestawa personala stopnjowaše so na aktualnje 65,25 VZE. Z toho wurostu tež dalše zamołwitosće a wužadanje na dołhodobny financny a resursowy management. Tež pandemiska situacija pokaza, zo maja so wotpowědne dočasne naprawy zawjesć. Namjetujemy delegatam dźensnišeje hłowneje zhromadźizny předležacu financnu rozprawu Domowiny schwalić a zwjazkowe předsydstwo ze zamołwitosće wuwjazać. W mjenje wuběrka dźakujemy so zarjadej pod nawodom jednaćela a referentej za hospodarstwo, kaž tež financnemu wotrjadej Domowiny a RCW za dobre wobhospodarjenje domowinskeho budžeja. Wutrobny dźak wuprajam tohorunja swojim kolegam rewizijneho wuběrka. Dźakuju so wam za waše kompetentne a wutrajne dźěło. Wutrobny dźak za wašu skebnosć. Wutrobny dźak Markej Wjeseli za jeho wuwjedźenja. Su naprašowanja? Tam, Willem, prošu. Dźakuju se. Ja som w tej delegatnej mapy na tej stronje 129. Tam ja wiźim, až to dej byś ten staw 30. april 2020. Pak stoji w tym teksće, až jo so slědny raz w meji 2021 se smakał. Z tym se pšašam, lěc to jo pisomna zmolka. Also, gaž sće wy tož tu rozpšawu pisali, a pon dale cytam, wy sće se zachopjeńk lěta 2019 zmakali a wotlicili hospodarske lěto 2019 a 2020. Also, tón datum je zmylk, to dyrbi 30.4.21 rěkać. No. Te druhe prašenje? Sće wy teke hospodarske lěto 2018 wotlicili w tej dobje? Haj, wězo, my smy 2019 w Chrósćicach na tej posledniej hłownej zhromadźiznje tón dobu do toho wotličili a k wothłosowanju dali w hłownej zhromadźiznje. Okay. Dźakuju se. Wutrobny dźak za naprašowanje, wutrobny dźak Markej za wotmołwu. Dalše naprašowanja? Njewidźu žane přizjewjenja. Dźakuju. Přeńdźemy k wothłosowanju. Ja předčitam: Delegaća 20. hłowneje zhromadźizny Domowiny běru rozprawu rewizijneho wuběrka k rozprawniskej dobje 2019 do 2021 na wědomje. Rewizijny wuběrk so z tym wuwjaza ze zamołwitosće wólbneje doby 2017 do 2021. Štóž tomu přihłosuje, toho prošu wo zběhnjenje delegatneje kartki. Dźakuju. Su napřećiwne hłosy? Ja žane njewidźu. Su wosawzaća? Jedne. Dźakuju. Wutrobny dźak tež hišće jónu wšitkim čłonam rewizijneho wuběrka za jich njespočniwe dźěło. Přińdźemy k dalšemu dypkej, dypkej 6 dnjoweho porjada, naprašowanje k rozprawje změrcowskeho wuběrka, na wědomje branje rozprawy a wuwjazanje wuběrka. Chcu na to pokazać, zo w rozprawniskej dobje žadyn změrcowski pad njeběše, a chcu tež na to pokazać, zo předsyda změrcowskeho wuběrka doktor Měrćink dźensa tu přitomny njeje. Přiwšěm su naprašowanja na změrcowski wuběrk? Kaž widźu, žane njejsu. Potajkim přińdźemy do wothłasowanja. Ja předčitam: Delegaća 20. hłowneje zhromadźizny Domowiny běru rozprawu změrcowskeho wuběrka k rozprawniskej dobje 2019 do 2021 na wědomje. Změrcowski wuběrk so z tym wuwjaza ze zamołwitosće wólbneje doby 2017 do 2021. Štóž tomu přihłosuje, prošu wo zbědnjenje delegatneje kartki. Dźakuju. Su napřećiwne hłosy? Ja žane njewidźu. Su hłosa za? Tež žane. Potom hišće zwostanje mi so čłonam změrcowskeho wuběrka za jich dźěło dźakować a přepodam słowo Dawidej. To je něke do přestawki. Haj, wutrobny dźak. My stejimy potajkim krótko před přestawku, ale my chcemy rady hišće tón móžnosć wužiwać, jene postrowne słowo słyšeć. Dla toho, luby Marko Šimanje, bych će prosył, zastupujo frakciju CDU z krajneho sejma nam krótki postrow popřeć. Dźakuju. Potom slěduje přestawka. To pak njedyrbi nětkole ćiš być, luby Marko Šimano. Ale hubjene njeby było. To je něnto bejno šěško, až z jednym postrownym słowom hišće raz so na was wobrošu. Ale CDU-frakcija je so přeprosyła a mój předsyda je mje prosył, zo bych tute postrowne słowa wam přednjesł. Česćowny předsyda Domowiny Dawid Statnik, lubi bratřa a sotry, wažene damy a knježa zapósłancy, wažena statna ministerka Klepšowa, waženi krajny radźa abo krajny rada a wažene damy a knježa. W mjenje předsydy CDU-frakcije w Sakskim krajnym sejmje Christiana Hartmanna strowju 20. hłownu zhromadźiznu Domowiny. Rady by wón tu mjez nami był, bohužel je sebi pak ruku złamał. W jeho mjenje posrědkuju wam wšěm a wšěm čłonam dźak a respekt za dotalne dźěło. W zašłym měsacy su naše mocy putali dla starosćow koronachorosće. Wěmy tež, kak wobćežny bě čas za sobudźěłaćerjow chorownjow w hospodarstwje a pola čestnohamtskich we wuměłstwje, kulturje abo sporće. Zo móžemy so na hłownej zhromadźiznje zaso zetkać, je dobre znamjo za nas wšěch. Njehladajo na to je Sakski krajny sejm w zašłych tydźenjach dźěło na statnym planje zakónčił a financy za lěta 2021 a 2022 we wysokosći 43 miliardow eurow wobzamknył. Statny etat je wuznaće k domiznje, kulturje, identiće sakskeho ludu, w kotrymž je serbski lud ze swojej wosebitosću w rěči, wuměłstwje, kulturje a tradiciji kruće zakótwjeny. K zdźerženju toho dyrbimy so w přichodnych lětach wosebje hoberskemu procesej strukturneje změny w našej domiznje stajić. Při tym je derje, zo so mnozy Serbja w swojej domiznje wosebje mnohostronsce angažuja, we wuměłstwje a kulturje, kubłanju a wědomosći, w hospodarstwje a sporće, w cyrkwi a gmejnach. Wěnuja so swojej maćeršćinje a zdźědźenemu bohatstwu na tradicijach a nałožkach. Z tym serbsku zhromadnosć skruća. Wšitko to pokazuje na mnohotnosć našeho kraja a čini Saksku cyłkownje bohaću. Nimo tutych mnohich iniciatiwow wobhladujemy Domowinu jako spušćomneho a zajimy serbskeho ludu zastupowaceho partnera. Nimo spušćomnosće słuša ke kóždemu wuwiću tež kritiski wid na temy přichoda. K tomu měli tež dale w dialogu wostać. Dowolće mi někotre wosobinske słowa. W poslednich 20 měsacach smy nowu wosebitosć w zhromadnym dźěle ze Zwjazkom Braniborskej a Swobodnym statom Sakska nazhonili. Dźakuju so za tute hranicy přesahowace dźěło, wosebje pola zwjazkoweho ministra za nutřkowne Horsta Seehofera, pola Knježerstwa Braniborskej, ale tež pola was, statna ministerka Barbara Klepšowa, kotraž dźensa statne knježerstwo Swobodneho stata zastupuje. Dźakuju so čłonam Zwjazkoweho sejma, Sejma Braniborskeje a Sakskeho sejma, kotřiž su prócowanja wo financowanje našich serbskich naležnosćow tak sylnje podpěrali. Tu je so nam woprawdźita zhromadna jónkrótnosć poradźiła. Hišće ženje w stawiznach njejsmy tajki financny ramik kaž nětle docpěli, a to dyrbimy tež na wědomje wzać. Runje tuta energija je tež trěbna, zo by so rěč našich prjadownikow dale dać móhła přichodnym generacijam. Wobaj krajej matej so najnuznišo wo koncept za wukubłanje rěč dale dawacych wučerjow a kubłarkow starać. Tajki koncept je nuznje trěbny, zo njeby so žórło našeho ludu hasnyło. Chcemy, zo móža naše dźěći a wnučki dale ze studnje wědy našich wótcow čerpać a so na samsne wašnje dorozumić. A skónčnje dźakuju so za intensiwne dźěło na projekće Strukturna změna w našej domiznje předsydźe Domowiny Dawidej Statnikej, předsydsce Rady Załožby za serbski lud Susann Šenkec, kotraž je, a to dyrbi tak rjec, spiritus rector była w poslednim lěće a je stajnje, wy mužojo, my dyrbimy kus spěšnišo dźěłać, nas honiła. Direktorej tež załožby Janej Budorej, kaž tež našim delnjoserbskim sotram a bratram, knjeni Šwjelinej a knjezej Koncarej. Zo smy při dalšim financowanju strukturneje změny tohorunja něšto jónkrótnje docpěli, směmy so tež wšitkim zapósłancam Zwjazkoweho sejma dźakować. Wosebje, a to ze dźěłoweho časa znajem, pak dźakuju so dźensa doktor Klaus-Peter Schulze, Sylwia Lehmann, Thomas Jurk a Andreas Lemmel a Ulrich Frese. Rady bych we mojich postrawnych słowach Ulrichej Frese so wosobinsce dźakował. Wšako smój so zeznałoj we stadionje wot Energie Choćebuz, jako smy Sakska přećiwo Braniborskej kopańcu hrali. Rezultat wam njebudu sobu dźělić, ale ja wěm so dopomnić, zo smy potom pola 5:1 za Saksku trošku pomałšo hrali, ale ja sym tam jednoho Ulricha Frese zeznał, kotryž je z jednym njesměrnym angažementom za swoju domiznu a tež za nas so zasadźił. A tohodla sym ja to chcył wosebje wuzběhnyć a so pola jeho hišće raz dźakować. Dźakuju so tež pola čłonow parlamentariskeje přirady, knjeni Dannenberg je tež mjez nami. Wona je te ramiki na jeje posedźenju 4. meje 2020 w Berlinje sobu postajiła. Lube sotry, lubi bratřa, rěč a kultura stej zwjazanej z dušu serbskeho ludu. A to njech Bóh dał tež w přichodnych generacijach tak wostanje. Zhromadnje za přichod rěka pilnje dźěłać a sebi zwjazkarow pytać. A nětle je knjez Frehse přišoł a by chcył to hišće raz prajić. Liebe Kollege Frehse, ich hab erst grad gesagt, dass wir uns kennengelernt haben im Stadion in Cottbus, wo wir gegeneinander Fußball gespielt haben, Sie als engagierter Mittelfeldspieler und ich als Trainer meiner sächsischen Mannschaft. Und ich habe Ihnen deutlich gemacht, wie Sie sich engagiert haben, gemeinsam mit dem Verhandlungsführer Andreas Lämmel, für die Strukturmittel, damit der Gesetzentwurf dann im Deutschen Bundestag so verabschiedet wird, wie er verabschiedet wurde. Vielen herzlichen Dank nochmals ganz von mir. Lubi, haj. Lube sotry, lubi bratřa, Domowinje přeju dobre rozsudy, njech was Bóh škita, Bóh njech škita Łužicu. Wutrobny dźak, luby Marko Šimano, a najlubše postrowy na knjeza Hartmana. My widźimy, potajkim tež politiske dźěło je strašne a móže raz k złamanym rukam wjesć. Ja so nadźijam, zo běše to při ćělnych aktiwitach a nic w debaće. Haj, ja bu namjetował, zo pokročujemy po dnjowym porjedźe, štož woznamjenja, nětko přińdźe jedyn z tych najrjeńšich dypkow, a to je potom ta přestawka. W přestawce posrědku, abo doporuču wam tež hišće raz, tam prěki, mamy tam tajke karty nastajene. Na tych kartach mamy regiony a w tych regionach zapisane te aktiwity našich towarstwow a druhich cyłkow. Jeli něchtó něšto widźi, zo jom něšto faluje, prošu připisać, za to te karty su. A hewak přeju wam rjanu přestawku wutrobny dźak. My pokročujemy za 15 mjeńšin, to je potom 5:30 někak. Wutrobny dźak. A ja chcu hišće na móžnosć zapodaća diskusijnych přinoškow za přichodny dnjowy dypk pokazać. Prošu, wužiwajće za to wuležace formulary. Dźakuju. Okay. So, mamy někež, Haj, ty dyrbiš Gast. Haj, genau, ty dyrbiš tón WLAN Gast. To ja njejsym widźał, to budźemy, to budźe A pon tone jo, nutř, a pon je na městnje, jo, tak njeje Dannenberg? Hä? Tak rjec, no. Pytaj so jemol, also ja sym tej dwójce dyrbiła spodać. Schade, sonst hätte ich sie nach der Pause rangenommen, aber Länger dauert, ne? Das kennen wir alles. Aber Frau Dannenberg, danke. Ja, aber ich danke Ihnen. Ich komme mal runter, das ist so blöd, wenn Sie zum Wohle des sorbischen Volkes jetzt abreisen. Haj, no, ty móžeš so na to přihotować. No. Prošu, lubi delegaća, lubi hosćo, lubi delegaća, prošu, zo bychće zabrali městno. Liebe Gäste, liebe Delegierte, bitte wieder die Plätze einnehmen. Wir möchten fortfahren. To su to na spočatku prajili, to poskali, ale to móža, tam móža. Kaž něke wot tym tu wotstawkom? Okay, gut, gut, gut. Haj, haj, alles klar, gut. Hdźe ja tu Hančika wostał, tu Marko? Ně, tam, jo. Hurry up! To za nas 5 minuty před 2, hurry up! To 5 minuty před 2, hurry up! To je něke program čińć, Peter, hdźe je to? Něke? Něke njejo, hdźe bě to něke? 15 mjeńšin je předwidźane. Ale to su, ale wězo, ale nimamy 35, sy ty prajił, do kónca, něke jo, no, 40. Haj, haj. Program něke, to dyrbja čakać, to je něke. No, njemóžemy něke nic činić. Hej, čakaja. No, hake su te wólby nastali? Na 20 minutow, poł hodźiny su te pozdźišo, dyrbja to čakać. Furchtbar. Što ja mam prajić? No ja, freilich. Ně, to dyrbiš tam pokazać, na režiju. Vielen Dank, Romy. Markus, režiju. Su pismje zapodali. Ale my teke něnto, zo my nejpjerwjej tu rozprawu wobjadnaš a wšo druge w drugim dźělu diskusije. Genau. Genau. Na klar som ja dran. So, lube delegaty, ja prosym was wuraznje, sejńćo sej prosym na waše městna, my chcemy pokšacowaś. Dejmy trošku casa nachwataś. Hišći raz prosym, sejńćo sej na waše městna. Smy tu přestawku juž wo 10 minutow podlěšili. Preč wone dyrbja. Te su dran. Ja, gut. Prjedy hač my zachopijomy, mam ja jednu wažnu pokazku na was. Kaž my we drugej połojcy po wobjedu wuzwolijomy zwjezkowe předsedarstwo, dóstanu jano te delegaty jadyn wolbny lisćik, kotarež maju w swojich mapach teke taki cedlik. To groni, ja som wot wšakich słyšał, až woni njejsu w swojich mapach tu kartu namakali. Wobstarajśo sej tu, prosym, hišći. Detlef, maš ty mjeztym jadnu? Knjez Šimc, maš ty taku kartu mjeztym? Siehst du, du brauchst die Kopfhörer gar nicht. Genau. Okay. Kóždy, kenž tu kartu njama, přizjawijo sej prosym pla Katje Lisnerec abo pla Sonje Rehorjoweje. To jo wažne, wjace wy njekrjenješe žedne wolbne lisćiki. Pón dej wón sej pokazać. Sejncy, prosym, něnto. To móžemy pón w přestawce gótować. My pokračujemy z dnjownym dypkom 8. Diskusija ku rozprawje zwjazkoweho předsedarstwa a ku financnej rozprawje. Nam předležejo donjenta ku toštej rozprawje jadno přizjawjenje. To jo Měto Nowak ku rozprawje zwjazkoweho předsedarstwa. Prosym, knjez Nowak, co maše na wučobje? Ja mam dwě pšašani. To prědne, w rozprawje wót předsedarja stoj, also su naličone wšake terminy, kenž jo měł, a tam jo mje napadnuł, až popšawym, gronił raz 15 čłow zmakanjow ze sakskim statom, also knježerstwom a parlamentom měł, a jano sedym z bramborskim. A tam jo moje pšašanje, lec stajo za take něco strukturne wěcy, až w Bramborskej ta komunikacija, gronił raz, přez lokalne struktury běža, abo lec ma to něco z fokusom činić, až w Sakskej dajo runje wěcej serbskich temow, abo take něco, also lec to jo připad, abo lec mamy tam, glědajucy na přichod, něco, zo musymy pičku na to glědać, až Domowina ako celkowny zwězk za wobě kraja teke w Bramborskej prezentnjejše buźo. A pón jadne druge pšašanje, statkowanjoju zwjazkoweho předsedarstwa. Ja som cytał tam tu dokumentaciju wobzamknjenjow a mje jo napadnuł, až přisaham wšykne su jadnogłosne byli. A tam jo moje pšašanje, lec mamy wopšawdu w našim wjelikim zwězku taki mócny konsens, což naše serbske pozicije nastupa. Also lec to je dobre znamje, až mamy wopšawdu wšykne tak wjele zgromadnego zakłada, abo lec dajo tam irgendwie druge wěcy, až my za namakanje konsensa jano take, gronił raz, lažke abo měke formulacije namakajemy a wšykne móžemy přigłosować. Also to je jano, also myslim, da tam stej jano dwě wobzamknjeni byli z přećiwnymi głosami, abo tak, also to je pičku přechwatanje, abo přechwatanje było za taki wjeliki zwězk z takimi rozdźělnymi zwonkami, ako my smy. Dźekuju. Wutrobny dźak. Ja bych na to wotmołwił, ja bych hnydom te druhe prašenje wzał. Haj, jen by měł tón podhlad měć, zo my luchke temy bjerjemy, zo by pon wšě haj prajili, wšako druhe nam to tež wumjetuja, ale njeje tomu tak, njeje. My mamy sprawnje prajene w zwjazkowym předsydstwje te wašnje, zo my jara na konsens wusměrimy a spytamy potom woprawdźe tež tak dołho w diskusiji hladać, kajke prašenja a kajke přičiny abo kajke temy su. A to je skerje připad, ale my móžemy so rady wo to prócować, zo te rozprawnistwo w přichodźe bóle na rozdźělne konsekwencije pokaza. Njeje wo to być pokoj. Also to je prosty připad, widźo mnje, skerje tomu winujete, zo my na konsens dźěłamy, ale haj, ja raz prawił, mamy wšak tež te rozsudy njezjawneho dźěla, kotrež su pon na přikład personal abo tajke něšto wězo tež bjez dwěla hinašeho razu, ale widźće to prošu tež jako tu kulturu, kotraž w tom gremiju knježi. Štož nastupa terminy předsedy, haj, wono je tak, zo mam ja wjace terminy w krajnym sejmje w Sakskej hač w Braniborskej. To je dwěmaj přičinymaj winujete. Sprěnja, dokelž mamy my tež jeno zastupowaceho jednaćela, kotryž někotre terminy wotewza, a k druhim, dokelž mamy my jene zrěčenje ze župu, po kotrejž župa tež jeje naležnosće w kraju sama rjaduje zdźěla a přez to někotrežkuli terminy wotpanu. Ale ja widźu to zdobom tež jako jednu namołwu a chcu rady temu wotpowědować, jeli so ja wolu, wězo, zo ja tam tež tute terminy w Braniborskej buch wězo tež dale zahotowił. To rěka, de facto my žane terminy njejsmy wotpokazali, ženje budźemy so potajkim wo to prócować, zo to bule wuwažene. Dodaš dej jan snaź teke hišće, což zwjazkowe předsedarstwo nastupa, až smy napšawdu intensiwěrowali w slědnej legislatiwje to źěło w tych wuběrkach, to woni skoro kóžde wobzamknjenje se we wuběrkach přigotujo. A južo dla toho se tam jan wětše konsens, abo se tak dwójko filujo na tych formulacijach, až jo tam jan konsens dany. Derje, wy sće zapodali hišće jednu dalšu temu, diskusija směrnicow, to pak by ja potom na rjed wzeł, nic něnto. Dalši přinosk abo dalše napřašowanje jo wot knjeza Jana Nuka ku rozprawje źěłobnosći zwjazkoweho předsedarstwa a wón ma temu Zwjazk serbskich šulow abo Serbski šulski zwjazk. Haj, česćeni delegaća, ja nimam nětkole prašenja k rozprawje, ale ja chcu jenož potwjerdźić dwě naležnosći, kotrež je Dawid Statnik načał, to prěnja tu wěcku z tym Serbskim šulskim zwjazkom. Ja sym był tehdy iniciator před dwěma lětoma na zhromadźiznje tuteje naležnosće, kotraž je potom přešła do dźěłowych směrnicow. Ja chcu hišće raz potwjerdźić, čehodla mi tehdy kaž dźensa tuta naležnosć tak na wutrobje leži. My smy šěroko zapołoženi w našich prócowanjach wo zdźerženju serbskeje rěče, mamy aktiwity tu a tam a mamy tež wuslědki a móžemy poprawom z tym spokojni być, štož so tu wšitko hiba. Tola my dyrbimy wězo tež, njesměmy zanjechać, zo je nałožowanje serbskeje rěče potom hač je zdźěla abo cyłkownje nawuknył, tež jene prašenje narodneho wědomja. A narodne wědomje jen skrući přez projekty a ja myslu, jedyn šulski zwjazk by móhł woprawdźe na tym nastupanju nam k pomocy być. Hdy bychmy my šulu přesahowace projekty na polu kultury abo na polu sporta, hdy bychmy wubědźowanje mjez šulemi móhli zarjadować, to by sylniło narodne wědomje a by tomu wjedło, zo bychmy ewentuelnje tež na polu skrućenja narodneho wědomja dalše kroki doprědka přišli. Ja mam zaćišć, zo tu abo tamny šulski wjednik njeje runje zahorjeny wo tajke myslicy, snadź dokelž so wón boji wo wobmjezowanje swojeje samostatnosće abo snano diktata wot někajkeje přidatneje hierarchiskeje ruhniny. Ale ja chcu dźensa hišće raz apelować na wšitkich tych, kiž njejsu na polu serbskeho kubłanja nihdźe zamołwitosć, zo sobu wobdźělić na tej diskusiji a sobu spěchować te prócowanja Zwjazka serbskich šulow. My hižo dwě lěće wo tym nětko diskutujemy a wižomny postup ja něke njewidźu. Předstajće sebi, lubi delegaća, Zwjazk serbskich šulow, w kotrymž njejsu jenož sakske šule Budyskeho wokrjesa zakótwjene, ale tež šule w Slepom, w Žylowej, Delnjoserbskej gymnaziji. Předstajće sej jednoho serbskeho šulerja, kotremuž je wědome, zo njepřisłuša jenož jenej lokalnej, bikulturelnej lokalnej šuli, ale jenu cyłkej serbskej šulow po cyłej Łužicy. Wo tajki zaměr so poprawom wupłaći wojować. Ja mam signale z internych žórłow, zo Sakske knježerstwo by tajku mysličku podpěrało, potajkim leži na nas Serbach samych, hač so nam to poradźi zeskutkownjić abo nic. A tu mój apel z dźensnišeje zhromadźizny. Na kóncu sej hišće raz so wuprajić před tym agresiwnym nadběham někotrych zemikarjow w interneće. To překroči poprawom hranicy znjesliwosće. Njewěcowne a ranjace nadběhi na předsydu Domowiny, na čłonow zwjazkoweho předsydstwa, na přistajenje serbskich institucijow nam wuwědomja, kajkeho ducha někotři ze zastupjerjow serbskeho zjema su. Ja sym poprawom był tón, kotryž jo we zwjazkowym předsydstwje přeco tomu wabił, so tola ze sejmom dorozumić, spytać dialog wjesć a hladajo na to, štož je so nětkole činiło, dyrbju ja prajić, zo tute nadběhi poprawom njejsu zakład dalšich zjeńdźenjow z tutym zemikom. Mje wosebje jara zadźiwa, zo su sobustawowarjo Domowiny, kaž je to Hajko Kózel abo Tomaš Čornak abo tež Měrćin Krawc, kotřiž su runočasnje w sejmiku zakótwjeni, so wot tajkich radikalnych nadběhow na Domowinu njedistancuja. To bych ja wočakował. Ja z dźensnišim dnjom zakónču moju dźěławosć w nawjedowacych gremijach Domowiny. Ja sym był 11 lět předsyda a mi zda 9 lět čłon zwjazkoweho předsydstwa. Ja nětkole přewostaju moje městno młódšej generaciji a woni tak su w nowym zwjazkowym předsydstwje w bohatej ličbje zastupjeni. Ja přeju jim wšitkim wjele elana do dźěła na dobro našeho luda. Wučobny dźěk knjezoju Nukoju. Dalše přizjawjenja diskusijnych přinoskow ku rozprawje zwjazkoweho předsedarstwa a ku financnej rozprawje mje něnto njepředležeju. Tohodla móžemy přeńć. dypkoju 9 přiwzeše wobeju rozprawu. Ja prosym was, aby toś kartu krótce wzeli. Aha, gut. A prašam ako prědne, chto jo za to, až so ta rozprawa zwjazkoweho předsedarstwa, tak ako jo wona předležejo w mapach, respektiwnje ako jo Dawid Statnik jan wurězk z toho přednjesł, přiwzejo, ten daš prosym zwignjo swoju kartu. Wučomny dźěk. Přećiwne głosy? Chto so głasa zdźaržejo? Jan, dwa. Dwě głasa zdźaržani. Ako druge prašam ja was, chto tu financnu rozprawu tak přiwzejo, ako jo wona w tych mapach, respektiwnje teke na zakładźe toho, což jo knjez Wjesela přednjesł, ten daš prosym zwignjo swoju kartu. Wučomny dźěk. Chto je přećiwo tom? Chto so głasa zdźaržejo? Jednogłosne zdźaržanje. Z tym jo z wjelikej wětšinu přiwzetu. Něnto ja wam přizjawjam, až dejmy naš program trošku změnić, dokulaž něnto juž 3 minuty stoji na programje kulturny přinosk a ta kulturna kupka, ja njewěm, to hdźe woni su, te deje byrtl na jadnok zasej přec na přińducy termin. Tohodla, a někotři su tłoceli něco fort. Prosym ja jich něnto nuć, ab nam něco zarejowali, zaspěwali, požywajće ten program. Gótujemy dale. Julia Šćepan, genau, diskusija. Te njejsu wěcej z tym liceli. Wotjeli. Also, k nam přińdźe ta kulturna kupka Serbskeho folklorneho ansambla Slěpe. Gaž woni su pón how, jano ab to wěźeli, pod nawjedowanjim Wolfganga Kotiseka. A wołacej my gótujemy dale z tymi kandidatami něnto. Móžeš ty něnto rejować? Ty tak přichwatajoš. Štó jo Dings? Ja, to digitalne. Je ta technika to? Gut, also pjerjej, až ta kupka přińdźe, co něnto přińdu? Ja so přihotuju. Na, pón móhu přińć nuć, ale z wjelikej kapelu. Ja juž žanu widźim. To 2 minuće traje. Tega tam stoje juž. Ja, te stoju, to nječini. Tam. Na, što te činja? Nikoho njepřińdu. To njepřińdu. Ne, ne, Dundano, Čapowski. Wučomny dźěk Slěpjanskemu folklornemu ansamblu z knjezom Kotisekom. To přecy rědnje při was. A něnt, lube delegaty a lube čłonki zwjazkoweho předsedarstwa, dejmy so hišće raz krótko do dypka 9 nawrošiś, do druheho zdźěla. To potrjechujo wosebnje doněntežne čłonki zwjazkoweho předsedarstwa, te su móhli něnto ten kulturny program hišće ze swojim mandatom dožiwiś. Wy sće słyšali te rozprawje, wy sće dožiwili ten kulturny program a něnt ja was prosym hišće wo wothłosowanje druheho zdźěla dypka 9, wo wulichowanje zwjazkoweho předsedarstwa za wolbnu periodu 2017 do 2021. My smy te rozprawje słyšali, my smy na pšašanje móhli wotegroniś, tohodla ja was něnto pšašam, chto jo za to, až se to zwjazkowe předsedarstwo za slědnu legislatiwu wulichujo, daj prosym zwignjo swoju kartu. Wučomny dźěk wam. Chto jo přećiwo tomu? Chto se głasa zdźaržejo? Jadnogłosnje wulichowane. Ja wam gratulěrujom, ja se wam wudźěkujom. Něnt sće wy liche a spokojne a móžemy how dale gotowaś. Wučomny dźěk. A něnt, kaž jo stare předsedarstwo wulichowane, mam ja tu česć přepodaś zaso knjezoju Korjenkoju za dypk 10, nastajenje kandidatow abo kandidata za wolby předsedy, předsedarja abo předsedarki Domowiny. Knjez Korjenk, prosym was doprědka. Gut, potom na tu režiju. Clemens, prosym, jadnu pokazku. Skoro zaso w casu. Wodajće prošu, ale před 4 lětami sym ja hišće młódši był. Tak, přińdźemy k nastajenju kandidatow za wólby předsydki, předsedy Domowiny za wólbnu dobu 2021 do 2025. Mjeztym, kaž je zwěsćiło, mamy 103 přitomnych delegatow, 91,2 %. Na kandidatnej lisćinje za nowowólby předsedy, předsydki Domowiny steji dotal jenički kandidat Dawid Statnik. Jeho kandidaturu podpěruja župa Handrij Zejler, Wojerecy, župa Jan Arnošt Smoler, Budyšin, a župa Michał Hórnik, Kamjenc. Su dalše namjety za nowowólby předsedy, předsydki? Jeli tomu tak njeje, potom zdźělujem, zo předleži pisomna zwólniwosć kandidatury za nowu dobu 2021 wot Dawida Statniki. A prašam so, Dawida, hač chceš skrótka něšto swojej kandidatury prajić? A ja móžu rad lube něšto k tomu prajić. Nochcu poprawom předołhe słowa wužiwać. Wy mje znajeće, so ja nadźijam, štóž nic bu měł z tym tón móžnosć mje w přichodnych 4 lětach zeznać. 37 lět, znajmjeńša dwaj dnjej hišće, nan třoch dźěći, katolski Serb, a so wjeselu, zo směm ja w Domowinje skutkować a bych rady tež tutón skutkownosć dale wukonjał jako předsyda w tej funkciji. Wono je jene napinace dźěło, to dyrbju ja sprawdu přiznać, ale wono je jene dźěło, kotrež jeno jara wupjelnja, dokelž jen zwěsći, zo my w jednej organizaciji dźěłamy, hdźež móžemy wjele woprawdźe zhromadnje wuskutkować. Nic wšitko so nam radźi, a tuž chcemy so rady wo to prócować, zo so nam hišće wjace radźi, a bych so wjeselił, jeli bychće mi za to waš głós dali. Wutrobny dźak. Dźakuju so Dawidej Statnikej za słowa. Su ze stron delegatow naprašowanja na knjeza Statnika? Hdyž tomu tak njeje, potom zakónču ze zjawnym wothłosowanjom tutu kandidatnu lisćinu a prošu was, jeli sće přezjedni, zo byšće wašu delegatnu kartku zběhnyli, zo smy tutón. Su napřećiwne abo so zdaća? Nic. Derje, dokelž my smy trošku w časowym dilemje nutřka, ja hnydom tež přichodny dypk sčinju, dokelž my mamy jenož jednoho kandidata za předsydu, potom tež móže so jenož jedyn wolić, hdyž my dwejoch měli, bychu tež wjace kandidatow snano byli za městopředsydu, tak hnydom tež nastajimy kandidatnu lisćinu za wólby městopředsydow. My mamy za wólby městopředsydow dweju kandidatow, doktora Hartmuta Leipnera. Jeho kandidaturu podpěrujetej Maćica Serbska, zapisane towarstwo, a župa Dolna Łužica, Torunia, zapisane towarstwo. Jako druheho kandidata mamy Marka Hančika, jeho namjetujetej Zwjazk Serbski kulturny turizm, zapisane towarstwo, a Zwjazk serbskich spěwarskich towarstwow, zapisane towarstwo. Wot wobeju pisomna zwólniwosć ke kandidaturje předleži. Su dalše namjety za wólby městopředsydow, městopředsydkow? Prošu přizjewić, jeli něchtó. Njeje tomu tak, ja njewidźu, žane namjety njepřińdu. Ja dam nětko móžnosć knjezej Leipnerej a knjezej Hančikej so skrótka wuprajić k swojej kandidaturje. Jo, jěc mjezom wot ownje co bronić k tomu. Ja som kradu aktiwnje w Dolnjej Łužicy za serbsku wosadu, za cerkwjene dźěło a ja som sej myslił, až w tej poziciji jako zastupni předsyda móžom někotare synergetiske efekty sobu donjasć do dźěła Domowiny, až my Serby musimy za jadnym póstronkom šěgnuć, wšo jadno lěc ewangeliske, lěc katoliske abo ateistiske. A ja to widźim za wažne, až my ze wšykne gromadźe pracowamy za derjeměše Serbow. Ja widźim teke mój nadawk za zasaźišće za Dolnu Łužicu, za rownowagu mjazy Gornjeju a Dolnjeju Łužicu a za to chcu sobu statkować ako zastupni předsyda. Dźakuju so knjezej Leipnerej. Je ze strony delegatow něchtó, kiž ma prašenje na njeho ke kandidaturje? Jeli tomu tak ně, haj, prošu, jo, se přizjewjenje. Prašenje. Bitte, na Mikro. Mikro. Wokomik, mikrofon přińdźe. Jaro aktiwne, ja, jako jaro aktiwneho čłowjeka, wón organizuje hižo wjele lět tam wosebje te cyrkwinske zarjadowanja, cyrkwinske žiwjenje, dźakuju so. A nětko se wjaselijom južo na přińducy termin, přińducu njedźelu, přińdźće wšitcy, 75. ewangelski cerkwinski dźeń, ale ja sej myslim, teke katolscy so tam rady zmakaju, zetkaju z nami, so z nami tam. Wutrobny dźak. A gratulaciju za kandidaturu. Wutrobny dźak. Prašenje abo prašenja na knjeza Marka Hančika? Jeli tomu tak njeje, knjez Hančik, wy móžeće hišće sam něšto prajić k swojej kandidaturje? Haj, přičiny mojeje kandidatury zdźěla sće te zawěsće na Domowina blog čitali. K tomu přińdźe zawěsće, běch w zašłych štyrjoch lětach předsyda wuběrka za Serbsku ciwilnu towaršnosć. Hłowna tema tutoho wuběrka běše situacija maćeršćiny kaž tež problematika serbskorěčnych rumow w jednotliwych regionach Łužicy. Pandemije dla njejsmy tute dźěło wuběrkow zakónčić móhli, ja by tute dźěło rady dale wjedł a zawěsće tež wo někotre aspekty rozšěrił. Haj, a wobhladajće sej te fałdy na mojim čołje, zawěsće chcu sobu přinošować, zo mamy w přichodnych štyrjoch lětach tež čas zo z generaciskej změnu w Domowinje abo wolenych gremijach Domowiny pokročujemy, tež tu mějachmy wšak nětkole połdra lěta přez pandemiju trochu ćeže w towarstwowym dźěle a tak, a to so potom tež zawěsće negatiwnje wuskutkuje na pytanje dorosta. Ale mamy lětsa jara wjele nowych kandidatow za zwjazkowe předsydstwo, štož mje jara wjeseli. Dźakuju. Wutrobny dźak Marku Jančikej. Su prašenja na njeho? Ja njewidźu žane přizjewjenje. Z tym je kandidatna lisćina zakónčena. Ja prošu was, zo byšće z wothłosowanjom k tomu přihłosowali a zběhńće wašu delegatnu kartku. Dźakuju so. Su napřećiwne? Poprawom. Ně. Skrótka hišće k wólbnemu modusej. Nětko mamy dwě cedlce, jednu za wólby předsydy a jednu za wólby městopředsydow. Tak zo dyrbju wam hišće raz cyle skrótka prajić, zo potajkim ma kóždy čłon, kóždy delegat ma jedyn hłós za wólby předsydy a dwaj hłosaj za wólby městopředsydy. Haj. Dźiwajće na to, zo so potajkim na to hlada, zo su jenož te płaćiwe, hdyž sće so za haj abo ni rozsudźili, hdyž wy haj a ni nakřižujeće, potom je ta cedlka wězo njepłaćiwa, a hdyž so ničo njenakřižuje, potom so tuta cedlka do wuslědka sobu njeliči. Njepłaćiwy je tež wólbny lisćik, jeli tam swójske zapiski činiće, to płaći za wobaj lisćikaj, potajkim za předsydu a městopředsydu, potom je to tež njepłaćiwe. Předsyda je wuzwoleny, hdyž ma wjace hač połojcu wotedatych hłosow za sebje. A te přichodne, štož nastupa za wólby městopředsydow, tam maće dwaj hłosaj, wy pak směće přeco jenož jednemu jedyn hłós dać, nic potajkim, zo wy dwaj hłosaj daće, potajkim do kóždeho kašćika, pak wy nakřižujeće wobeju, pak jenož jedneho, abo wotpowědnje žanoho. Hdyž so žan kandidat njenakřižuje, płaći to jako hłosa zdaće, tež hišće raz to, zo potajkim kóžda notica, kiž tam steji, k tomu wjedźe, zo cedlka, lisćik je njepłaćiwy. Zastupjerjo, potajkim městopředsydźa, maja znajmjeńša třećinu wotedatych hłosow dóstać, potom su wonaj wolenaj. Ja přeju wam dobry rozsud při wašich wólbach. Te wólbne lisćiki su přihotowane, te su nětko wot čłonow wólbneje komisije abo wólbneho wuběrka wudźěla a prošu hišće raz na to dźiwać, jenož tón, kiž ma tón delegatnu kartku, a štóž njeje delegat, njech to prošu praji, tak zo naše dźěło móžemy spěšnje pokročować a potom tež te wólby přewjesć. Hdyž su te lisćiki wudźělene, potom dóstanjeće abo pokazaja so wam te wólbne kašćiki, do kotrychž potom kóždy samostatnje swój wólbny lisćik połoži abo tyknje a móžemy wuličić. A wy maće planowane hišće do wobjeda tón wuslědk wozjewić, po wobjedźe. Potajkim napjatosć stupa, potajkim Po wobědźe wozjewimy wuslědk wólbow předsedy a městopředsedow. Jo, něk jen postrow čini. Markus přizjewi jen digitalny. W tym casu, hdźež my nakřicujomy a quasi tak wšitke dźěło gótujemy, prosym ja tu režiju hišće wotgrać postrowne słowa knjeza Fabriciusa, toho zagronjeneho za wusedleńcy a narodne mjeńšiny zwězkoweho knježerstwa a prezidentki krajneho sejma Bramborskeje, profesor doktor Erike Liedtke, rowno tak ako wot doktora Röslera, prezidenta krajneho sejma Sakskeje. Sehr geehrter Herr Präsident, lieber Herr Statnik, meine Damen und Herren, für die Einladung zur 20. Hauptversammlung der Domowina und die Gelegenheit, ein Grußwort an Sie zu richten, danke ich Ihnen ganz herzlich. Ich überbringe die besten Grüße der Bundesregierung von unserer Bundeskanzlerin, Frau Doktor Angela Merkel, und Herrn Bundesinnenminister Horst Seehofer. Sehr gerne hätte ich an der Versammlung persönlich teilgenommen und wäre auch zu Ihnen nach Schleife gekommen. Leider war das aus nicht aufschiebbaren terminlichen Verpflichtungen nicht möglich. Die Corona-Pandemie hat für uns alle in den vergangenen Monaten viele Beschränkungen mit sich gebracht, gerade im Hinblick auf persönliche Begegnungen. Für mich als Beauftragten der Bundesregierung für Ausländerfragen und nationale Minderheiten ist es eigentlich ein wesentlicher Bestandteil meiner Arbeit, im persönlichen Austausch mit den Menschen zu sein, für deren Belange dies Amt geschaffen wurde. Auch deshalb hoffe ich sehr, dass solche Beschränkungen bald wieder aufhören und Begegnungen möglich sein werden. Besuche bei Ihnen in der Lausitz gehören zu den interessanten und bereichernden Terminen meiner Tätigkeit. Bei Ihnen beeindruckt mich jedes Mal wieder das weit gespannte Netz unterschiedlicher sorbischer Einrichtungen und Organisationen, die sich für die Pflege der sorbischen Sprache und Kultur einsetzen. Besonders eindrücklich in Erinnerung ist mir noch die Krabatmühle in Schwarzkollm, wo wir 2019 auf Vorschlag der Domowina die Sitzung des Beratenden Ausschusses für Fragen des sorbischen Volkes durchgeführt haben. Als Dachverband des sorbischen Volkes kommt der Domowina eine herausgehobene Rolle innerhalb der sorbischen Institutionen zu, über die Aufgabe bei Pflege und Förderung der Sprache, der Traditionen und Kultur hinaus ist die Domowina auch die politische Interessenvertretung des Volkes. Dass die Domowina diese Rolle mit Nachdruck, Beharrlichkeit und Erfolg wahrnimmt, hat sie im letzten Jahr bewiesen, als es gelang, das Strukturstärkungsgesetz Kohleregion um eine Regelung zur Förderung der Maßnahmen zugunsten des sorbischen Volkes zu ergänzen. Damit werden die Belange der Sorben im Strukturwandel der Lausitz anerkannt. Ich habe die Bemühungen der Domowina damals mit einem Schreiben an den Vorsitzenden des Ausschusses für Wirtschaft und Energie des Deutschen Bundestages unterstützt. Dass es gemeinsam gelungen ist, dieses Ziel zu erreichen, ist ein bemerkenswerter Erfolg der Domowina. Darauf können Sie stolz sein. In diesem Sinne wünsche ich der Domowina und Ihnen allen viel Erfolg für die Zukunft, eine ertragreiche Hauptversammlung und alles, alles Gute. Und ich freue mich auf das nächste persönliche Treffen. Dankeschön. Sehr geehrte Mitglieder der Domowina, liebe Gemeinschaft der Sorben und Wenden, sehr geehrter Herr Statnik, sehr geehrter Herr Ministerpräsident Woidke, sehr geehrte Frau Ministerin Klepsch. Ich freue mich sehr, zur heutigen Hauptversammlung der Domowina ein Grußwort an Sie richten zu können. Bei Ihrem Treffen beschäftigen Sie sich unter anderem mit dem Strukturwandel in der Lausitz. Dieses Thema ist für die gesamte Region von besonderer Bedeutung, nicht zuletzt für die sorbisch-wendische Volksgruppe. Viele ihrer Angehörigen sind seit Jahrzehnten eng mit der Nutzung der Braunkohle verbunden. Die Kohle gehört zur Identität der Lausitz. Dank der Einnahmen aus der Kohle konnten und können auch die sorbisch-wendische Kultur und die Sprache gepflegt werden. Aber es gibt eine Kehrseite. Mit jedem abgebaggerten Dorf ging auch ein Stück der besonderen, weitaus älteren Geschichte der Region verloren. Die Verbindung ist also zwiespältig, schicksalhaft. Die Kohle war Fluch und Segen für das sorbisch-wendische Volk. Nun kommt es darauf an, die Zeit bis zum vereinbarten Kohleausstieg so zu gestalten, dass am Ende der Segen auch für Ihre Gemeinschaft deutlich überwiegt. Da geht es um wirtschaftliche Perspektiven, um gute und fair bezahlte Arbeitsplätze, um neue Unternehmen, Forschung und Innovation. Das aber ist nicht alles und es würde allein nicht ausreichen. Sie alle wissen, wie wichtig die Kultur, das Miteinander, die Tradition und die Identität sind. Eine wesentliche Frage wird deshalb sein, was die Menschen in der Lausitz miteinander verbindet. Und da können die Sorben und Wenden mit ihrer langen, reichen Geschichte, ihrer vielfältigen und lebendigen Kultur einen großen Beitrag leisten. Denn gerade in Zeiten des Umbruchs hilft der Blick zurück, um dann mit neuem Selbstvertrauen nach vorne schauen zu können. Für die Rahmenbedingungen des Strukturwandels, die Fördermittel und Innovationsstrategien mögen Politik und Wirtschaft im Verbund mit weiteren Partnern zuständig sein. Das Selbstbewusstsein aber, das für eine gute Zukunft der Lausitz mindestens ebenso wichtig ist, kann nur aus der Region selbst wachsen und wirken. Sie als Vertreterinnen und Vertreter des sorbisch-wendischen Volkes haben dieses Selbstbewusstsein und Sie haben allen Grund dazu. In der Domowina arbeiten Sie seit langem länderübergreifend zusammen. Sächsinnen und Brandenburger, Brandenburgerinnen und Sachsen. Diese Kooperation stärkt den Rückhalt für die sorbisch-wendische Sprache und Kultur. Das Sorbisch-Wendische ist mehr als ein Schatz, der bewahrt werden muss. Es ist eine Säule für die Gemeinschaft, für das demokratische Miteinander in der Lausitz. Ich bin sicher, die Lausitz hat eine gute Zukunft vor sich ohne Kohle. Und diese Zukunft ist nicht denkbar ohne die Sorben und Wenden. Auch deshalb wird der Landtag Brandenburg Ihre Volksgruppe wie schon bisher weiter unterstützen. Gemeinsam konnten wir in der vergangenen Legislaturperiode das Sorben-Wenden-Gesetz noch verbessern. Der Rat für Angelegenheiten der Sorben-Wenden ist eine wichtige Stimme im Landtag. Er berät die Abgeordneten und Fraktionen wie auch die Landesbehörden, wenn sorbisch-wendische Belange betroffen sind. Im Brandenburger Landtag haben die Sorben und Wenden und ihre Domowina einen starken Partner für eine gute Zukunft der Region und ihrer Menschen. Ich wünsche Ihnen alles Gute für die Hauptversammlung und eine glückliche Hand für die anstehenden Neuwahlen Ihrer Organe. Sehr geehrte Mitglieder der Domowina, Sehr geehrter Herr Vorsitzender, Herr Ministerpräsident, Frau Staatsministerin, liebe Kolleginnen und Kollegen Abgeordnete von Bundestag und Landtag, meine sehr geehrten Damen und Herren, ich begrüße Sie herzlich zur 20. Hauptversammlung der Domowina persönlich und im Namen der Abgeordneten des Sächsischen Landtages. Die Vereinigung der Domowina gibt den kulturellen und politischen Interessen des sorbischen Volkes eine hörbare Stimme. Für die Politik in Sachsen stellt sie eine ebenso wichtige wie verlässliche Ansprechpartnerin dar. Die Belange der Sorben sind in das politische Selbstverständnis des Freistaates fest eingewoben. Dieses findet unter anderem in der sächsischen Verfassung seine Widerspiegelung. Die Präambel spricht vom Volk im Freistaat Sachsen und meint damit Sorben und Deutsche gleichermaßen. Durch das Sorbengesetz und durch den Rat für sorbische Angelegenheiten bringen wir die ganz besondere Verbundenheit zum Ausdruck. Sie garantiert Erhalt und Förderung einer eigenständigen Identität, Sprache und Kultur. Der sorbische Schriftzug am Landtagsgebäude sowie die Flagge der Sorben, die hinter mir im großen Saal, dem Tagesort unseres Präsidiums, dauerhaft ihren Platz hat, erinnert uns immer wieder daran. Eine zentrale Säule der Verfassung und des Verfassungsversprechens bilden die finanziellen Zuwendungen an die Stiftung des sorbischen Volkes. Die Mittel stehen dem Freistaat auf Grundlage des kürzlich beschlossenen Haushaltes zur Verfügung. Sie werden die bestehenden, aber auch die zukünftigen Aufgaben absichern. Ich denke beispielsweise an eine stärkere Förderung der sorbischen Sprache in den digitalen Medien und an zahlreiche kulturelle und soziale Projekte in der Lausitz. Die eigentliche Stärke der Domowina liegt in ihrer regionalen Verankerung. Und die Gründung der Regionalverbände vor genau 100 Jahren bildet ein kaum zu überschätzendes Ereignis ihrer Geschichte. Heute steht die Lausitz als Siedlungsgebiet vieler Sorben im Mittelpunkt eines tiefgreifenden wirtschaftlichen Wandels. Ihn begleiten Sorgen, die beispielsweise mit dem Kohleausstieg verbunden sind, aber auch die Hoffnung auf Erhalt von Heimat und auf nachhaltige Lebensqualität. Inmitten dieser Umwälzung braucht es umso mehr feste Bezugspunkte zur eigenen Tradition, zur eigenen Kultur. Die Werte gewinnen auch unter jungen Menschen zunehmend an Bedeutung, die gerade im Sorbischen einen Teil ihrer Identität finden. Ich halte es für eine ermutigende Nachricht, dass die Mitgliederzahlen der Domowina steigen und auch die 200 Mitgliedervereinigungen diese Tendenz deutlich verzeichnen können. Diesem Erfolg, der insbesondere dem Ehrenamt zu verdanken ist, zolle ich allerhöchste Anerkennung. Mit der heutigen Hauptversammlung beginnt nun eine neue Wahlperiode, die von 2021 bis 2025 reicht. Und es ergibt sich an diesem Tag die Gelegenheit einer Bilanz, aber gleichzeitig auch die Chance, neue Aufgaben in Angriff zu nehmen. Und dazu wünsche ich Ihnen viel Erfolg und gutes Gelingen. Vielen Dank. Tak daloko, lube delegaty, ako přińducy mam ja wšakorake organizatoriske pokazki hišće za was. My ga póńdźemy ako přińducy do přestawki a tohodla chcu ja na to pokazać, chtož ma za ten drugi zdźěl diskusije hišće přinoski, prosym, zapodajće te how prězy w prezidiju. Ako dalše chcu ja na to pokazać, až my we přestawce teke casadla, tam hdźež se godźi, dalše postrownje słowa how wotkrajomy prězy. A nimo togo namakajoše na wašich blidach teke wućišćany cyły pakśik z pisnymi postrownymi słowami, mjez drugim wot knjeza Wolfganga Schäuble, prezidenta Zwězkoweho sejma. To móžeš sej rad sobu domoj wzeć abo how naměstnje předcytać. To njesmy zabyć. W dalšim sće wy dóstali taku žołtu kartku abo taj žołty cedlick. To jo waša marka za wobjed. Wobjed dajo prězy w jědźarni. Za te delegaty z Dolneje Łužycy, koterež hišće žednu taku znamku njamaju, te mógu prosym přińć how doprědka, města dwě abo tři stej hišće wušej, až njeběšo nam zgłodnuś. Glědajśo prosym w přestawce na wotstawk, a gaž my dale gótujemy, glědajśo prosym teke na to, až how wordujomy filmowany, to groni, až ta maska prosym nad gubu a nad nosom sedźi. Ja wěm, až młodźi su mjeztym mucne teje maski, ale to dej byś a tam dejmy byś teke trošku z přikładom. My mamy něnto 13 minutow do jadnog, to groni přestawka źo až do 13 minutow do 1:30, kradu 30 minutow. Ja wam se dźěkujom za disciplinu w tym dźělu. Wšitcym wam dobre rozgrona we přestawce. Glědajśo na wotstawk a dajśo se zespožiś. Wučomny dźěk. Pětr. Činimy mi WLAN nutř, hej. Wieso to? njefunkcionuje, tu scheiß WLAN hier, stimmt. Die Ernährung also von vorher z tym Leitnerom und so weiter, to wšo awtomatisch horje njeńdźe, abo? Hdyž je něke MDR jako kamerateam, něke jako přišoł. Wot swoju prědku te tři. To móžeš syn tam, no. A kdyby něchtó wotwar, Praji ći, to móžu rjec. Leitner by musał do also ja, no, ja, ten Beat Nudes, ja, genau. Ja, wšo wěm, no, ja sym hladał, ty, no. To móža. A praji ći. No, zo ty sym tam. Okay. A tu scheiß WLAN, to njefunkcionuje. No, to Maria Rociana so prošić. Ně, to Sicherheitszertifikat, to njespóznaje mój aparat, to wotpokaza, to WLAN-nec. Ach so, also, ja som móhł to zašaltować. Ja, nic, to njeje šło, no. Mam jo WLAN. No, předobry telefon. Jo, WLAN Gast. A pon to njepřińdźe. Continue, sure, no. Continue anyway. No, continue anyway. A pon to zwjaza z tej syću, komi jen nec rein, tu njeńdźe do interneta. A pon fortsetzen mit Browser, móža tež nucić, a pon jo wšindu, je zo tu, to normalna syć, jo, pon je to, jo, ale to tež je słaba, jo. Hladamo, něke ani njeje 4G. To dauert ewig, bevor das leiert. Also, irgendwas stimmt da nicht. Bei tebje dźo něke, he? Wěš, ja, jako nje, něke, hdyž ja moje WhatsApp-Nachrichten něke posćelu, wšindu te tohle an, to da eigentlich so na telefon wjazane, no. Ja, a ty tam? Hdyž ja něke WhatsApp posćelu, běži to přez WLAN abo přez te telefončísła? Přez Edge. Přez telefon, no. Přez internet. Přez internet, nic přez telefon. No, přez telefon, ale, no, přez internet. Ja, das ist wieder alles Mist, ja. Něke něšto rumpelwaš, to něke było, jo. Čekaj. WLAN Gast connected, Network Manager. Něke ma ja, či mam někajki. To njereaguje, ten link. Ja, überprüfen Sie Ihr Netzwerk, geht wieder. Ja, das ist zum Kotzen. Na pół hodźiny zastatka. Ja kriegen die Viertelstunde nimmer eingeholt hier. Raz, dwaj, tři. Šef wólbneho wuběrka je po puću, prošu, sydajće so za blido. Chcemy sej jeho rezultaty abo rezultaty wólbow naposkać a potom pokračować ze zhromadźiznu. Liebe Delegierte, liebe Gäste, ich bitte Sie, Plätze einzunehmen. Wir möchten fortsetzen. Haj. Wužywamy něke hnydom te nastojene kandidatne lisćiny čińć. Also te najprjedy. Něke je najprjedy wozjewjenje wólby předsedow, městopředsedow a potom nastajene wólbne lisćiny zwjazkoweho předsydstwa. Genau. A potom móžemy přeńć do změny wustawkow. Tam je jadno přizjewjenje a chladnička 16, dźěłowe směrnicy a schwaljenje dźěłowych směrnicow su te dwě přizjewjenje. Jadyn raz měje to Nowak a jadyn raz Roman Wjesela. Dźěłowe směrnicy. No, gratulěruju nowemu předsedarja. Předseda wólbneje komisije. A, okay. A Peter přinjesu. Prošu? Peter Brězan přinjesu. Haj, haj. Sy ja tam myslił? So, smy tak dale času. So, što to je Jan Nuk, jo, nimo. Popšom sej mysla. Jen, dwaj. Što to? Lubi delegaća, jow na tych prědnych ławkach su hišće swobodne městna, přetož su hosćo wotešli, a prosymy, zo byšće so prědku zesedali, zo byšće to tež we druhej połojcy tutoho dnja dožiwili, kak to jo, raz w prědnym rynku sedźeć. Lubi delegaća, prošu, čas přestawki je nimo. Ja so nadźijam, zo móžemy so bórze abo hnydom napojeni a nasyćeni do dalšeho dźěła podać. Prošu was, zaběrće waše městna. Haj, haj. Přičim financuje so kategorischer Imperativ. To my to dyrbimy činić. To trjechi, to my to Ty jo tune wustawki předstajić. Praješ ty něšto k wobsaham? Ně. To čini David. PowerPoint prezentacija předsedy we wustawkach a tež w Marko? A tu pak tu PowerPoint prezentaciju, tu jo, někak minus wustawka. Pak njemy přeraźił, co? Jano irgendwas mit artikel 4, my wotkodnožijemy te cestnoamtske zastupne předsedarje, te zastupne předsedarje su jano hišće Grüß Augusty, Paragraf tam měni. To jo tak, to je namjet. To móže to wotworć, bo tu woni cyłko diskutować, to jeho měnjenje, naše měnjenje było w čich, zo my to tak chcemy. Rozumiš? Česćene sotry, lubi bratřa, lube sotry, česćeni bratřa. Prošu, podajće so na waše městna. Chcemy pokročować z našej zhromadźiznu. Zhromadźizny so jinak rozsudźi, potom to wotworsujemy, dan mamy uns danach. Da mamy kene größere Diskussion führen. Gut. 26. Ano, lět gorni. A to wopodstatnjene, woni njejo spokojom z tym wopodstatnjenym. 4 to njejo. Njeje to nižo pola, jo, pola organow. Jo, to nje, to stoji nižo. 26 BGB, hdźe mamy to stejo. Ale gut, móžemy wo tym diskutować. My móžemy so prajić namjety, my móžemy to prajić, kotre napřećiwne namjety wone maja, a tajnc prašeno, že wopodstatnjene dyrbi stać nutřka, te my tam mamy. Wěš, a pon jo, tón jednaćel, wón jednaćel, to móžeš tam prajić, tón wobraz, to móžeš so rozeznawać, fertich hat, móžeš prajić, že nima žane financielne abo fiskaliske wuskutki. No. Okay. So, započinaj. Haj, prošu wšitcy so zesedać. Chcemy wozjewić wuslědk wólbow předsedy a městopředsedow. Lube delegatki, lubi delegaća, na wólbach je so wot 103 delegatow wobdźěliło 102 za namjet. Dawid Statnik je hłosowało 98 wosobow, štož wučinja 96,1 %. Štyri głosy su byli přećiwo namjetej, štož wučinja 3,9 %. Prašam so knjeza Dawida Statnika. Knježe Statniko, sće wy zwólniwi wólbny wuslědk akceptować, přiwzać? Wólbu přiwzać? Ja ju přiwzam a so jara wutrobnje dźakuju. Wutrobny dźak wam wšěm. Lubi delegatki, lubi delegaća, ja so jara wutrobnje dźakuju za tutón woprawdźe krasny wuslědk. Ja dźakuju so wam za dowěru, kotruž mi z tym spožčiće. Ja njewidźu to jenož jako jedne spožčenje, ale ja widźu to tež jako jedyn narok. Ja so nadźijam, zo ja wašom narokej wotpowěduju a steju tež kóždy čas stajnje za to wotewrjene, zo bych wuchadźijo z tutoho wuslědka so tež temu dale zapisał. Ja so dźakujum na tutym městnje tež zdobom za wšitkim tym, kotřiž za mnju steja. To su wšelke ludźo, nic jenož zwjazkowe předsydstwo a prezidij, jim so runje tak dźakuju, ale dźakuju so tež wšitkim čestnohamtskim w towarstwach, kotřiž su wjele lět skutkowali. Hač je to jen Jan Nuk, hač je to jen Jurij Špitan, kotryž lět dźesatki dołho skutkuje, jena Ludmila Budorjowa, kotraž 30 lět skutkuje, Harald Konzak, Horst Adam abo Kito Eller, wšitcy wone steja za mnoholětne skutkowanje. Wšěm tym zastupajo dźak. Ja dźakuju so runje tak serbskim gremijam za tute zhromadne dźěło. Ja so wjeselu, zo směm tute zhromadne dźěło tež nětko dale pokročować. Potajkim dźak na Susann Šenkec, na Kathrin Šwelinu, na Marka Sucheho, na Jana Budora a runje tak tež na Marka Šimana. Ja dźakuju so zarjadej a RCW za dobre, woprawdźe wuběrne dźěło, nic jenož dźensa, ale stajnje, wy sće mi jedna dobra podpěra. A wosebje dźakuju so tež mojej swójbje, mojim staršim, mojej mandźelskej, mojim dźěćom, wšitcy wone to sobu noseja. Wutrobny dźak za tón dowěru. Přińdźemy nětko k wuslědkej wólbow městopředsydow. Tam je so zaso 102 delegataj, sta so tam wobdźěliłoj. Za doktora Hartmuta Leipnera je so wotewdało 89 hłosow, štož wučinja 87,3 %. Za Marka Hančika 87 hłosow, štož wučinja 85,3 %. Z tym staj wobaj znajmjeńša třećinu wšitkich wotewdatych płaćiwych hłosow docpěli a staj wuzwolenaj. Prašam so knjeza doktora Hartmuta Leipnera. Knjez Leipner, sće wy zwólniwi kandidaturu, also tu přiwzać, akceptować to? Prošu. A prašam so Marka Hančika. Haj, ja sym zwólniwy. Haj. A dźakuju so zdobom za wašu dowěru. Wutrobny dźak. Ja bych prošał, knjez doktor Leipner, doprědka Marko tež přińdźe. So, někak tak, so. So. Haj, štóž prošu knjeza doktora Leipnera dopomni, zo wón potom te kwětki sobu da, zo njeby doma žana zwada była, abo žane hubjene wjedro, potajkim, zo tón zabył jo tu snano tutón. Derje, přińdźemy něke k nastajenju lisćiny za wólby zwjazkoweho předsydstwa. Kaž hižo prajene, mamy 27 městnow wobsadźić, 27 kandidatow mamy. Znajmjeńša 10 procentow wotedatych płaćiwych hłosow ma kóždy na sebje zjednoćić, kaž na grjenje praji, abo docpěć hłosow, zo by městno w zwjazkowym předsydstwje wobsadźić móhł. Za wuzwolenje su so stajili a prošu, zo bychu so publikumej, delegatam pokazali. A jeli ma woprawdźe něchtó prašenja hišće na kandidata, potom njech wón to hnydom tak sčini, tak dołho kaž tón kandidat hišće steji. Namjetowane wot Župy Dolneje Łužicy zapósłane towarstwo, knjez Kito Ela. Jeli žane prašenja njejsu, ja pokročuju. Tohorunja knjez Gerald Schön. Tam zady. Z Grodka knjez Maximilian Hasacki z Dešna. Sym prajił, w šuli bym prajił, z Tancenja prajił, ale no, widźiće, to je młodźina. Z Werbna knjeni Franciska Albertowa, tež tam je zady. Z Bórkow knjez William, abo William Jan Höfer. Jo, pódku. A z Werbna tohorunja knjeni Jennifer Dünběrowa. Ta najskerje tu dźensa njeje, jeje zwólniwosć předleži ke kandidaturje. Za župu Jakub Lorenc Zalěski zapisane towarstwo kandiduje Diana Maticowa ze Slepeho. Aha, wodajće, prošu. Haj. Za župu Michał Hórnik kandiduje Diana Wočerjowa. Dale z Hórkow Marlies Młynkowa. Tamle. A Jan Klausen z Lipska. Župa Jan Alois Smoler namjetuje Bena Šćapana z Radworja. Tež tamle. Župa Handrij Zejler namjetuje knjeni Lubinu Lučmanowu ze Spalow a knjeni Milu Lipšowu z Ćiska. Zwjazk serbskich studowacych, župa Jan Skala, namjetuje Mateja Marka z Noweho Wušća. Cyle zady tam, hdźež ta žona prjedy z tym porstom pokazała. Serbske šulske towarstwo, zapisane towarstwo, namjetuje knjeni Alenu Hitzcenu z Wětjency. Towarstwo Cyrila a Metoda, zapisane towarstwo, namjetuje knjeni Michałkowu Mariju z Lichanja a Damiana Dyrlicha z Noweje Wjeski. Maćica Serbska, zapisane towarstwo, namjetuje Wita Bejmaka z Radworja. Njeje tu zamołwjeny, je pak swoju zwólniwosć ke kandidaturje wotedał. Serbski Sokoł namjetuje Milana Funku z Budyšina. Tamle zady. Zwjazk za serbski kulturny turizm, zapisane towarstwo, namjetuje Francisku Grajcarjekec z Budyšina. Tež tam. Serbske młodźinske towarstwo Pawk zapisane towarstwo namjetuje Christopha Grofu z Berlina. Zwjazk serbskich spěwarskich towarstwow zapisane towarstwo namjetuje knjeza Bena Bylka z Radworja. Zwjazk serbskich wuměłcow namjetuje Jana Bylka z Fredersdorfa. Zwjazk serbskich rjemjeslnikow a předewzaćelow zapisane towarstwo namjetuje Bernata Cyža z Noweje Jaseńcy. Spěchowanski kruh za serbsku ludowu kulturu zapisane towarstwo namjetuje Měrćina Brycku z Budyšina. SKI Berlin zapisane towarstwo namjetuje Felixa Rietschela z Berlina. Felix Rietschel? Njeje wjac. Zwólniwoškej kandidaturje pak pisomnje předleži. A towaršnosć za spěchowanje Serbskeho ludoweho ansambla zapisane towarstwo namjetuje Lubinu Žurec-Pukačowu z Budyšina. Jeli je to někomu něšto přespěšnje šło a woprawdźe ma hišće něšto prašenja na delegatow abo na kandidatow, smě to nětko zwuraznić. A prašam so w tutym zwisku, su hišće dalše namjety za kandidatow? Njewidźu žane ruce. Potajkim ja tež tutu lisćinu wotzamknu a chcu wam spěšnje hišće něšto, aha, prošu was wo přihłosowanje, zo so lisćina zakónči ze zběrjenjom wašeje kartki. Haj. Prošu, štóž je za to, zo su, haj, w porjadku. Ja widźu, wjetšina nam dosaha nětko najprjedy raz. Ke wólbnemu modusej, zum Wahlmodus, haj. Kóždy delegat smě 27 křižikow čińć. Wón smě kóždemu kandidatej jenož jedyn abo žan křižik dać, potajkim nic dwaj abo tři křižikow. Wón tež njesmě nakřižować, abo ja njewěm, što, kajke móžnosće, warianty hišće dawaja, štož potajkim by k tomu wjedło, zo by był tón lisćik njepłaćiwy. Wězo móžeće tež mjenje delegatow nakřižować. Potajkim njetraće 27, směće, to je wam přewostajene. Znowa njeje dowolene rukopisnje do wólbneho kašćika dalše mjena abo přidatne mjena abo něšto napisać, abo někajke mjena přešmórnyć, abo to a to. Derje. Ja prošu čłonow wólbneho wuběrka, wólbneje komisije, zo bychu rozdźělili te wólbne lisćiki a prošu, njech kóždy, kiž njeje delegat, to tež praji. My smy wotličili, 103 bychu dyrbili być. Wšo druhe potom dale. Ja bych prajił, damy nětko delegatam trošku časa k wupjelnjenju při nakřižowanju a potom móžemy tu moderaciju přewzać. Knjez Hančik, haj? Abo štó nětko moderěruje? Ja. Haj, derje, potom tón krok z tute wuwjazany. Haj. 3 do 5 mjenućin prošu za nakřižowanje a potom bychmy pokračowali. Kotare? Ach so. Marko, jenož připowědźu, zo mamy dalše postrowne słowa, potom smy něke pukno wotrali. Jenož, hajco, te ludźe to wědźa. A předleža hišće dalše postrowne słowa, kotrež budźa so nětke předstajić. Meine sehr geehrten Damen und Herren, dobry dźeń. Haben Sie vielen Dank für die Einladung zur heutigen Jahreshauptversammlung der Domowina. Ich habe mich sehr darüber gefreut, heute kurz zu Ihnen sprechen zu dürfen als stellvertretender Vorsitzender der SPD-Bundestagsfraktion, und ich richte Ihnen auch die herzlichsten Grüße meines Fraktionsvorsitzenden Rolf Mützenich aus. Die Sorben haben eine lange Tradition. Sie stehen für kulturelle Vielfalt bei uns im Land, und das seit über 1500 Jahren. Von Bundesseite unterstützen wir sie. Wir unterstützen sie mit der Stiftung für das sorbische Volk. Und es ist gut, dass wir auch hier in den vergangenen Jahren die finanziellen Mittel auch erhöht haben. Es ist auch ein wichtiges Zeichen gewesen, dass wir auf europäischer Ebene mit dem Minority SafePack ebenfalls die Unterstützung für sie auch zugesagt haben. Und es ist auch, und das, alle guten Dinge sind drei, auch wichtig gewesen, dass wir im Rahmen des Strukturstärkungsgesetzes für die Kohleregion, für die Transformationsherausforderungen, vor denen man steht, auch die kulturelle Vielfalt der Sorben auch adressiert haben und auch hier nochmal Unterstützung zugesagt haben. Ich wünsche Ihnen heute für Ihre Jahreshauptversammlung alles Gute. Ich wünsche Ihnen gute Beratungen und seien Sie versichert, wenn es Corona zulässt, freue ich mich einmal sehr, persönlich bei Ihnen vorbeischauen zu dürfen. In diesem Sinne, alles Gute und nochmal herzlichen Dank für die Einladung. Jetzt. Sehr geehrte Mitglieder der diesjährigen Hauptversammlung der Domowina, zunächst mal herzlichen Dank dafür, dass ich hier ein paar Worte überbringen kann. Leider ist es mir nicht möglich, heute persönlich anwesend zu sein. Ich wäre gerne gekommen, denn von Döbern bis Schleife ist es nicht allzu weit, aber heute findet parallel eine Bürgerveranstaltung zum Fortgang der Dinge am Standort Jänschwalde statt, an der ich auch eingeladen bin und auch schon zugesagt habe. Deshalb möchte ich also mit dieser kurzen Videobotschaft Ihnen für Ihre Arbeit danken und weiterhin viel Erfolg wünschen. Ich habe ja als Mitglied des Parlamentarischen Beirates für das sorbische Volk, als Bundestagsabgeordneter und auch als Stellvertreter von Herrn Schiemann in den letzten Jahren Ihre Arbeit begleiten dürfen. Und ich glaube, wenn ich auf die beiden Wahlperioden, in denen ich im Deutschen Bundestag auch die Interessen der Lausitz und die Interessen der Lausitzer Sorben vertreten durfte, rückblickend draufschaue, können wir eigentlich ganz zufrieden sein. Es ist uns immer dank der Unterstützung unserer Kollegen aus dem Haushaltsausschuss gelungen, die finanzielle Situation zu verbessern. Wir konnten zusätzliche Mittel, insbesondere für die Digitalisierung, was ja ein Herzenswunsch ist von Herrn Budak, zusätzlich Mittel bereitzustellen. Wir haben das Verwaltungsabkommen für die nächste Förderperiode beschlossen, ist allerdings leider noch nicht unterschrieben. Und auch hier ist es uns gelungen, den Zuschuss des Bundes jährlich um 200.000 Euro zu erhöhen. Das sind also in den 5 Jahren immerhin 1 Million Euro. Das sind gute Zahlen, daraus kann man auf jeden Fall was machen. Und ich bin mir ganz sicher, dass Sie diese Voraussetzungen, die wir im Deutschen Bundestag zusammen mit dem Koalitionspartner, den sozialdemokratischen Freunden, für unsere Region geschafft haben, können wir zufrieden sein. Ich wünsche Ihnen weiterhin viel Erfolg. Der Stiftung für das sorbische Volk, die Erfolge, die sie bisher hatten, weiter auszubauen. Und für mich ganz wichtig war immer, dass wir die Tradition und die Sprache in unserer Region erhalten. Herzlichen Dank nochmal und viel Erfolg für Ihre Veranstaltung. Sehr geehrter Herr Statnik, meine sehr geehrten Damen und Herren, ganz herzlichen Dank für die Einladung zu Ihrer Jubiläumshauptversammlung. Die Domowina ist ein starker Interessenvertreter für die Sorben und Wenden in der Lausitz. Das weiß man nicht nur als Sachse, sondern auch aus dem politischen Berlin. Und ich möchte mich ganz herzlich bedanken für das Engagement, was Sie zeigen, gerade auch im Ehrenamt in diesen Zeiten. Ich weiß selbst, wie schwierig es ist, in einer Pandemiezeit das Ehrenamt am Leben zu erhalten. Sie haben das aber aus meiner Sicht wirklich gut geschafft. Und ich freue mich auch, dass wir uns seit Jahren in einem sehr, sehr guten und produktiven Austausch zu den verschiedenen Themen befinden und ja oft auch gemeinsam für die Interessen kämpfen. Ich würde sagen, die Interessenvertretung der Domowina, die wird eben nicht nur in Sachsen wahrgenommen, sondern auch in Berlin. Und das ist auch ein Verdienst von Ihnen, von Ihrem Engagement. Und es ist auch wichtig, dass die nationalen Minderheiten und Volksgruppen in Deutschland hier in Berlin präsent sind. Dass Sie Erfolge verzeichnen können, das haben Sie jetzt gesehen, beispielsweise mit dem vierten Abkommen über die Finanzierung der Stiftung für das sorbische Volk. Das gibt immerhin Planungssicherheit bis zum Jahr 2025. Und es ist auch ein sehr schöner Erfolg, dass man, was die finanzielle Basis betrifft, jetzt eine, ja, eine planbare Grundlage hat, auf die man aufbauen kann. Eine der wichtigsten Herausforderungen ist sicher der Strukturwandel für die Lausitz. Mit dem schrittweisen Ausstieg aus der Kohleverstromung ist natürlich klar, dass es wirtschaftliche Perspektiven geben muss, dass gut bezahlte Industriearbeitsplätze auch neu geschaffen werden. Hier passiert aus Sicht der Freien Demokraten noch viel zu wenig, denn allein mit Behördenarbeitsplätzen kann man keine wegfallenden Industriearbeitsplätze kompensieren. Hier würden wir uns erhoffen, dass insgesamt mehr Engagement passiert, einen größeren Anreiz zu schaffen, dass Investoren neu in die Lausitz gehen. Aber wichtig ist in diesem Rahmen dieses Strukturwandels eben auch, dass die Identität der Sorben als Alleinstellungsmerkmal, als Standortvorteil begriffen wird. Insbesondere in Richtung Tourismus, denke ich, gibt es da viele, viele Potenziale. Und ich bin auch sehr dankbar, dass sich die Domowina in diesen Prozess, in den Strukturwandel aktiv einbringt mit eigenen Projekten. Und das ist aus sächsischer Sicht, glaube ich, enorm wichtig. Ein Thema, was Ihnen sehr am Herzen liegt, mir auch, ist die europäische Bürgerinitiative Minority SafePack, wo es um die Förderung der Minderheitenrechte geht. Ich weiß, dass Sie nicht zufrieden sind mit dem Tempo, wie das auf europäischer Ebene behandelt wird. Ich würde mir auch wünschen, dass wir dort mehr Fortschritte sehen. Und ich glaube, das ist ein Thema, wo wir gemeinsam auch uns weiterhin dafür einsetzen werden, dass auf europäischer Ebene die Minderheitenrechte insgesamt einen höheren Stellenwert bekommen und dass auch beispielsweise die Garantien für die Sprache verbindlich verankert werden. Weitere Themen, die wir in den letzten Jahren diskutiert waren, waren ja aus meiner Sicht eher pragmatische Dinge, die man auch lösen kann. Das eine Thema war das Namensrecht, der Wunsch, dass Sorbinnen die Endung -owa tragen können, wenn sie geheiratet haben. Ich kann nach wie vor nicht nachvollziehen, dass sich die Bundesregierung damit wirklich so schwer tut. Das ist aus meiner Sicht nur ein sehr, sehr kleiner Schritt, dessen Umsetzung eigentlich unproblematisch ist. Man prüft hier sehr, sehr lang. Also ich würde mir wünschen, dass es auch hier Fortschritte gibt, und ich werde auch weiterhin dafür kämpfen. Und das Zweite betrifft auch die durchgängige zweisprachige Beschriftung im sorbischen und wendischen Siedlungsgebiet, auch was die Autobahnabfahrten betrifft. Ich glaube, auch hier sollte man sich nicht nur hinter Regelung verstecken, sondern dieser kleine Beitrag zu mehr Wertschätzung, zur Identität und zur Erkennbarkeit in der Region, das sollte machbar sein. Ich möchte mich nochmals für die wirklich gute Zusammenarbeit bedanken. Ich wünsche der Hauptversammlung eine erfolgreiche Arbeit, gute Ideen und ich hoffe, dass wir die Arbeit auf alle Fälle fortsetzen, egal wie die politische Konstellation nach dem 26. September aussieht. Als Sachse ist man naturgemäß Partner der Interessenvertretung der Sorben und Wenden und das möchte ich gern weiter sein. Viel Erfolg und einen schönen Tag. Sehr geehrte Damen und Herren, sehr geehrte Delegierte der Domowina Hauptversammlung, sehr geehrter Herr Statnik. Die Medienmappe zu Ihrer Hauptversammlung zeigt ein beeindruckendes Spektrum Ihres Wirkens. Sie stellen sich umfassenden Aufgaben im gesellschaftlichen wie im politischen und fordern als Minderheit wahrlich die Mehrheit heraus, und das ist gut so. Nehmen Sie auch meinen Dank für Ihre Arbeit. Jeder siebte Mensch in Europa gehört einer autochthonen Minderheit oder Volksgruppe an. Mehr als 14 % der Bevölkerung sind das. Und dennoch ist der Weg zu Anerkennung und Gleichstellung steinig. Meine Fraktion von Bündnis 90 Die Grünen hat Ende 2020 die Bundesregierung zu einer stärkeren Unterstützung des Minority SafePack aufgefordert. Der Antrag scheiterte leider gegen die Stimmen der Koalition und im Januar dieses Jahres hat die Europäische Kommission die Umsetzung dieser von 1,6 Millionen Menschen unterstützten Gesetzesvorschläge leider zurückgewiesen. Bündnis 90 Die Grünen werden jedoch nicht müde werden, dieses wichtige Anliegen voranzubringen, und wir hoffen, dafür nach der Bundestagswahl noch bessere Voraussetzungen zu haben. Minderheitenpolitik ist eben nicht nur ein Bekenntnis zu Tradition, sondern Politik für Menschenrechte und Vielfalt. In einer Zeit, in der Kräfte sich erheben, die nur im vermeintlichen Sinne der Tradition, vielmehr aber aus dumpfem Nationalismus heraus Vielfalt zu unterbinden versuchen, müssen wir uns auf eben diese vielen Traditionen berufen, die unser Gedächtnis verschiedenster Arten, Sprachen und Künste sind und die uns daran erinnern, dass unser Reichtum in unseren Unterschieden steckt. Ich wünsche Ihnen einen Tag voller guter Präsentationen, einen bereichernden Austausch und eine starke und erfolgreiche neue Legislaturperiode. Prěju wam wjele wjesela a wuspěcha. Wutrobny dźak za tute prostorne słowa a pokročujemy w dnjowym porjedźe ze zdypkom 14, předstajenje změny wustawkow Domowina, schwalenje změnjenych wustawkow. Přichodny dypk je potom, ně, předstajenje dźěłowych směrnicow a za woboje dypkaj mamy jedyn dypk dźensnišeho jednanskeho porjada. A ja bych jow tón zdźěl citował. W tutym procesu ma kóždy čłon Domowiny składnosć swójske namjety a pokoje zapodać. Na zakładźe diskusije nastanjetej doskončnej naćiskaj, kotrejž ma hłowna zhromadźizna doporučenje zwjazkoweho předsydstwa schwalić. Dodatne wobsahowe namjety na hłownej zhromadźiznje samej njejsu wjace móžne, jenož redakcionalne změny. Ja prošu to potom w diskusiji tutym dwěmaj dypkam sobu wobkedźbować. Namjet za změnu wustawkow Domowiny předleži w delegatnych mapach hornjoserbsce na stronach 199 až do 221, delnjoserbsce na stronach 222 do 240 a němsce na stronach 241 do 267. W němskorěčnych mapach namakaće tutyn naćisk na stronach 138 do 164. Ja směm nětko słowo předsydźe přepodać, kotryž budźe tute namjet za změnu wustawkow w PowerPoint-prezentaciji wam předstajić. Dawida, směm ja prosyć? To njeje Dawid. Ně. Přińdźecy kulturny dypk. Praje. Tu je něke wonka předhali. Na Korinka. Dawidka móže wotowaś. Lube delegatki, lube delegaća, widźiće hišće, Jan Reda tu hišće steji z tutym kašćikom. Je hišće něchtó připadnje pódla, kiž swój wólbny lisćik hišće njeje wotedał? Aha, my čakamy, my smy widźeli, haj. Hišće něchtó? Aha, tam. Haj. Hišće něchtó, potom knjez Leipner, aha. Hartmut, sy ty jan dostał? Haj, čińće wuměry, čińće wuměry. Wšako jo knjez Reda čakał hišće. Za wothłosowanje změny wustawkow Domowiny chcu ja tež hišće na to skedźbnić. Na artikl 16 našich wustawkow skedźbnić. Wustawki smě jenož hłowna zhromadźizna Domowiny změnić, k tomu stej dwě třećiny hłosow přitomnych delegatow trěbnej, snano budźemy něšto wjace časa za ličenje hłosow trjebać. So. Su mjeztym wšitcy wotedali? Su tu dwaj pokazali. Aha. Potajkim, ja sym wone zwěsćił, te posledne dwaj lisćiki, kaž sće so tež wotedałoj. Je něke hišće něchtó pódla? Ně, njewidźu. Z tym je tutón wólbny akt najprjedy zakónčeny. My smy hišće w wuličenju. Trošku sćerpnosće hišće. So, prošu, Dawido, wo twoju prezentaciju. Haj, wutrobny dźak, česćeni delegatki, česćeni delegaća. Ja pokazam na to, zo tutón naćisk wustawkow wy namakaće we wašich delegatnych mapach. Najprjedy hornjoserbsce, delnjoserbsce a tež we němskej mapje, wodajće, tež w tej samsnej delegatnej mapje wy to namakaće. Te strony, Marko Hančik, by ty móhł te prošu hišće raz mjenować, zo te ludźo to namakaja? Hornjoserbsce je na stronje 199 až do 221, delnjoserbsce na stronach 222 do 240 a němsce na stronach 241 do 267 a w němskorěčnych mapach su tutón namjet na stronach 138 do 164. Derje, wutrobny dźak. Ja sym přihotował jednu krótku prezentaciju, zo bych rozkładł, kajke změny někak předsteja. Ja njepóńdu nětko do detaila. My z toho wuchadźamy, wy sće te podłožki do toho měli. Ja so nadźijam, zo sće wy tón móžnosć měli, sebi to tež wobhladać. My mamy nětkole tón móžnosć, wězo wo wšěm diskutować a so tež rozmołwić wo tym, što dźe a što nic. Ja chcu tomu dodać, zo mamy my bohužel jedyn zmylk w mapje. W delnjoserbskej wersiji faluja te linki 81 do 91. Za to so jara wutrobnje zamołwju. To nastupa jednu změnu, takrjec, kotraž jo potom w lince 85. Moja próstwa by była, hač bychće w hornjoserbskej wersiji hišće raz hladali abo w němskej, zo so wy zawěsćiće, wo čo dźe. Hewak bych ja nětkole pokročował a bych skrótka předstajił, kak smy my k tym aktualnym naćiskej přišli a što su te namjetowane změny někak w hrubym wopisane. Potajkim. Dotalna diskusija je wotběžała tak, zo smy my wuchadźejo z 19. hłownej zhromadźizny hač do dźensnišeho, do 20., so wjacokróć z tym zaběrali. Zwjazkowe předsydstwo je so z tym předležacym naćiskom pjeć razow zaběrało. Mjeztym dwójce wuběrk a dwójce smy my měli jednu wuměnu abo jednu rozmołwu z našimi čłonskimi towarstwami. Cyły proces je za cyły čas běžał tež z přewodom medijow a zjawneje diskusije. My smy w ramiku toho měli tež wšelke namjety a próstwy, za to so ja na tutym městnje hišće raz jara wutrobnje dźakuju. Wuchadźejo z tuteje diskusije je so jedyn naćisk nadźěłał, kotryž njeje so jenož wot zwjazkoweho předsydstwa wobzamknył, ale wón je so tež runje tak pruwował přez dawkowy hamt a přez, wodajće, přez finančny hamt a přez dawkoweho poradźowarja. Smy potajkim wšitke wěcki pruwowali, tak zo znajmjeńša te namjety, kotrež leža, su prawnisce legitimne. Na was je nětko wězo to prašenje, kajke namjety wy přewzaće, hač maće wy při tym wobmyslenje abo nic, wo tym chcemy rady rěčeć. Kajke změny su namjetowane? My mamy wšelke, abo naše wustawki su po artiklach rjadowane. Ja chcu potajkim tež po artiklach přez to raz skrótka přeńć. W artiklu 1 a artiklu 2 nimamy my žane změny. W artiklu 3 mamy my dwoje změny. Tam my w třećim wotrězku namjetujemy šmórnyć jene po našim měnjenju njetrjebawše rjadowanje. Tam so wopisuje, zo to zhromadne dźěło mjez Domowinu a čłonskimi towarstwami dyrbi so přez rěčenja wjazać. To je po našim měnjenju něšto, to móžemy tež zwonka wustawkow sebi zrjadować, potajkim hdźež jedna kooperacija potom te wězo stajne pisomnje čini. We wustawkach po našim měnjenju tuta sada pak trjeba njeje. To rěka na skutkowanje, to w zasadźe žanu změnu nima. My chcemy runje tak zawjesć w artiklu 3 tute rjadowanje k spožčenju čestneho čłonstwa, potajkim mamy drje tu móžnosć čestnych čłonow postajić, ale my dotal nimamy žane rjadowanje, zo chcemy my za to tež jedyn porjad měć. A tute rjadowanje so tam zawjedźe. W dalšich artiklach mamy my artikl 4, župy. Tam so rjaduje, zo w župach tež ta móžnosć měła wobstać, zo jednotliwcy župje přistupja. Pozadk je, zo mamy my zdźěla Domowinske skupiny, kotrež staroby dla abo změny dla hižo jako skupinu njemóž pomjenować, hdźež su so jednotliwcy potom na nas wobroćili a tón próstwu měli, hač njeměli wone, abo hač njemóhli wone tej župje jako jednotliwc přistupić. Dokelž so župy zdźěla we wustawkach rjaduja, dokelž mamy my samostatne župy, kaž na přikład župa Delnja Łužica, ale tež njesamostatne župy, kaž Budyšin, to rěka, te njejsu žane swójske towarstwo, ale dźěl našeho towarstwa, prawnisce widźane, wězo wone politisce sami agiruja, to je jasne, ale dla toho my to tež dale tam rjadujemy. My mamy w artiklu 5 jene rjadowanje pola specifiskich towarstwow. Specifiske towarstwa su wšitke te, kotrež njejsu župy, na přikład kaž Zwjazk serbskich wuměłcow abo šulske towarstwo. Tam my tež rjadujemy, zo my doporučimy, hdźež su jednotliwcy, kotrež nochcedźa jenej župje přistupić, dokelž wone snano wonka sydlenskeho ruma su abo hinak žan přistup njenamakaja, zo wone tež tworja za sebje jenu swójsku župu wšitkich tych, kotrež su faktisce abo kotrež žan přistup k druhim strukturam za sebje njejsu namakali. To je tute rjadowanje k čłonam jednotliwcam. W artiklu 6 my pod organami zawjedźemy te rjadowanje, zo směmy my naše posedźenja wšitke tež wirtuelnje přewjesć. To woznamjena na přikład tež hłownu zhromadźiznu, jeli ta pandemiska situacija w přichodźe sebi to wužada a jeli ta wjetšina wězo temu přihłosuje. To je jasne. Ale te rjadowanje chcemy my rady w wustawkach najprjedy raz zakótwić. W artiklu 7 k hłownej zhromadźiznje, tam my donošujemy faktisce něšto, štož po našim měnjenju faluje, sprěna, zo rewizijny a změrcowski wuběrk smětaj so wobdźělić. Z tym wone su takrjec tež kmani tu rěčeć, dotal su wone přeco přidatni hosćo, to po mojim měnjenju je wopaki, abo po našim měnjenju. Serbscy čłonojo mjeńšinoweje rady, dokelž tež tući njejsu přeco čłonojo zwjazkoweho předsydstwa, zo maja woni tež tón móžnosć so tu na diskusiji wobdźělić a wone so konkretizuja nadawki hłowneje zhromadźizny. Konkretizacija rěka nic změnić, ale te nadawki so konkretizuja, zo jedni lěpje zrozumi. A my doporučimy jene rjadowanje, zo smě hłowna zhromadźizna we wuwzaćnych padach tež njezjawna być. Jen wuwzaćny pad móže na přikład być, jeli chce hłowna zhromadźizna jenu personaliju rjadować, to ja we zjawnym dźělu njemóžu, datoškita dla. Nětkole bychmy tón móžnosć měli jenu njezjawnosć wotewrić a potom tež tute wěcki w njezjawnym dźěle wobjednawać. To je po mojim wosobinskim měnjenju jene skrućenje hłowneje zhromadźizny, dokelž wona móže z tym woprawdźe nětko potom do wšitkich procesow zasahować. My mamy w artiklu 8, tam je tute zastupnistwo, kotrež je woprawnjene za tute towarstwo Domowina juristisce takrjec rukować abo juristisce zastupować. To woznamjenja, jene towarstwo dyrbi měć znajmjeńša swoju zhromadnosć, wšitcy čłonojo a tute předsydstwo po byrgerskim zakonniku 26. My smy pruwowali, kak daleko je te tučasne rjadowanje zmysłapołne, a wono so doporuči, zo so te předsydstwo po BGB 26 wobmjezuje. Nětkole su to pjeć wosoby, w přichodźe jenož tři po wustawkach. To ma tón přičinu, zo tući třo su woprawnjeni samostatnje za tute towarstwo jednać. To jo jedna lěpšina, ale to je tež jen riziko. A wono dotal njeje ženje tón pad był, zo my woprawdźe nimo tych prěnich dwejoch smy hdy nikoho trjebali, kotryž by to činił. Što to woznamjenja? BGB 26 je na přikład, hdyž ty před sudnistwom zastupuješ tute towarstwo, ale su tež druhe wěcy. Na te politiske dźěło tych gremijow a na funkciju prezidija to žane wuskutki nima. To rěka, te politiske rozsudy tutoho towarstwa, te dale steja a na tych so ničo njeńdźe změnić. Jedna dalša změna, kotraž so namjetuje, je te přeměnjenje pomjenowanjow. Jednaćel so namjetuje jako hłowny jednaćel a zastupowacy jednaćel jako jednaćel. Přičina je, zo my wosebje w Delnjej Łužicy přeco zase zwěsćimy, zo tón zaćišć nastawa, zo tam přeco jenož tón zastupjer přińdźe. A to jo potajkim jen politiski signal, zo tež tam je tón tamniši zastupjer a wjednik toho zarjada jen połnohódny zastupjer. My so nadźijamy, zo so to w Delnjej Łužicy jako jene skrućenje tež widźi, wšako je to z Delnjej Łužicy tež jako próstwa přišła. Wuchadźejo z toho prěnjeho dypka, hdźež my potajkim wobmjezujemy tute BGB 26, pak my runočasnje zawjedźemy za zwjazkowe předsydstwo tón móžnosć, dalše wosoby jako BGB 26 zawjesć, powołać. Připódla nastanje jen cyle zajimawy efekt. Jeli připadnje raz dotalni třo wobsedźerjo tute BGB 26, w aktualnym padźe Dawid Statnik, Marko Kower, Markus Kojncer, hromadźe do dowola leća a te lětadło njedoleći tam, hdźež wone dyrbi, ale do toho přizemi, bychmy my tu hłupu situaciju měli, zo bychmy hnydom jenu hłownu zhromadźiznu trjebali, dokelž my nimamy nikoho wjace, kiž po BGB 26 smě skutkować. W přichodźe by zwjazkowe předsydstwo potom ad hoc móhło ludźi do tutej funkcije kooptować ze sebje won. To rěka potajkim, pak při njezbožu, abo hdźež chce te ludźi wotsadźić, dokelž je to trjeba, ma tón gremij tu móžnosć někoho druheho postajić. To widźimy my jako skrućenje funkcije zwjazkoweho předsydstwa a z tym wšitkich towarstwow. W druhim wotrjedźe toho artikla zawjedźemy my jako nowe pomjenowanje te pomjenowanje wotrjad, dokelž Domowina njewobsteji jenož ze swojeho swójskeho zarjada abo institucijow, ale wono wobsteji tež z wotrjadow. Jedyn wotrjad jo na přikład Rěčny centrum Witaj, dokelž je wón w samsnym hospodarskim planje a z tym tež dźěl struktury Domowiny. Mamy dale w artiklu 9 zestawa a nadawki zwjazkoweho předsydstwa Domowiny. Tam my rjadujemy abo konkretizujemy jednu formulaciju w pjatym wotrězku. Tam němce so rěči wo nachwilnym złoženju funkcijow, ale wono so njerěči, na koho dyrbi to adresować. A tuž my zawjedźemy, zo dyrbi zwjazkowe předsydstwo tole potom tež wobjednawać. Nachwilne złoženje je hač do přichodneje hłowneje zhromadźizny. Móžno potom hłowna zhromadźizna wo tajkich wěckach rozsudźi. Dale my konkretizujemy te wopisowanje nadawkow zwjazkoweho předsydstwa. Tež tu na to pokazam, wón njezměnimy, ale my konkretizujemy te funkcije, zo so wone lěpje zrozumi. W artiklu 10 prezidija, tam my změnimy w druhim wotrězku formulaciju k mnóstwje posedźenjow. Tučasnje tam steji, zo dyrbi so prezidij měsačnje schadźować, štož wjedźe k tym, zo my kóždy raz w lětnjej přestawce so přeńdźemy k wustawkam. A zo ja w přichodźe njeby wohrozył, zo městopředseda a ja dyrbimy wotstupić, dokelž my w lěće raz jen měsac wusadźili smy, jo naše doporučenje, zo bychmy tam zapisali jen hinaši modus, němce prawidłowny. A z tym jo to potom snano dowolene, zo w lěću jemo městopředsedaj smětaj jen měsac beze mnje a bjez posedźenjow wutrać. W pjatym wotrězku my šmórnjemy tu winowatosć wobdźělenja přistajnych na posedźenjach prezidija. To chcemy my w přichodźe dale přez dźěłowe zrěčenja rjadować. Potajkim tak je to tež dotal z wašnjom. Dyrbju k tomu prajić, tež jako předsyda, kotryž je BGB 26, mam ja wšitkim přistajnym direkciske prawo, runje tak kaž jednaćel, potajkim tež jednaćelej a na přikład wjednicy RCW, ale tež woběmaj zastupjerjomaj. Što je ta přičina? Ta přičina je, jeli by nětkole prezidij jednu personaliju wobjednawał wo tutej funkciji na přikład jednaćela, potom njeje móžno, zo tón prezidij to sam za sebje čini, dokelž móže tón wobsedźer toho dźěłoweho městna přeco na to pokazać, zo wón ma prawo w tym prezidiju sobu so schadźować. To rěka, wono koliduje te prawo porno tym wuzamknjenju, dokelž je wón zajaty za wosoba. A tam my namjetujemy z wustawkow won a rjadować přez dźěłowe zrěčenja. W artiklu 11 nadawki předsedy a městopředsydow, tam so tute nadawki tež hišće raz konkretizuja, tež tu je na to pokazam nic změnić, ale konkretizować. Dale w artiklu 12 a 13, potajkim 12 zestawa rewizijneho wuběrka a 13 změrcowski wuběrk, tam redakciske konkretizacije, to myslu za stajnje jenož jedne słowo, kotrež po wobsahu pak so tak lěpje zrozumi. Mamy w artiklu 14 Domowinski zarjad a institucije wjacore změny. Tam mamy my w prěnim wotrězku so konkretizuje formulacija, potajkim předsyda, abo hinak woko jednaćel ma so z předsydu wothłosować, dotal steji tam z prezidijumom. Ta přičina njejo, kaž so to w medijach wopaki pokazało, zo so chce předsyda tu centralizować, ale tón problem je, zo tutón nadawk cyle konkretnje w artiklu 11.2 hižo nutřka steji. A tutón artikl 14.1 poprawom na to pokaza, abo to hišće raz wospjetuje. A dla toho je naše namjetowanje, zo jen w artiklu 14 to tež tak čini, kaž to w nadawkach předsydy steji, dokelž w nadawku prezidija to njejo mjenowane. A dla toho tuta změna. Dale w 2 a 3 potajkim zaso redakciske konkretizacije a w 4 šmórnjenje regionalizacije. Što to woznamjenja? Tam steji nětkole, zo tón zastupwacy jednaćel, štož budźe w přichodźe snano jednaćel, also po pomjenowanju, ma swoje sydło w Delnjej Łužicy. Z tym ja přeco diskredituju a ponižuju Delnju Łužicu jako to městno zastupnistwa. A po našim měnjenju njesmě to być we wustawkach, to móže so bjez dwěla w dźěłowym porjedźe rjadować, ale do wustawkow to po našim měnjenju njesłuša. Lěpšina je, zo móže z tym potom perspektiwisce, jeli raz jednaćel abo jednaćelka z Delnjeje Łužicy je, to jednaćelstwo tež tam swoje sydło měć. Ale w zasadźe je to po mojim měnjenju neutralnišo a lěpšo, hdyž jen to take njewopisuje. Haj, dale smy my w štyrich rjadowali tute zastupnistwo jednaćelstwa. My smy zwěsćili, zo njeje žane prawe rjadowanje, potajkim hdy da tón zastupjernik toho hłowneho zastupuje, a to jo w padźe njepřitomnosće. To smy my zapisali, zo je to jasnišo rozrjadowane. W artiklu 15, financy a wobsydstwo Domowiny, tam my wudospołnimy te naličenje móžnych dochodow. Ja tu podšmórnu móžnych dochodow. To woznamjenja, dołhož my žane rjadowanje njetworimy, a to dyrbi, jeli ja to prawje přewidźu, hłowna zhromadźizna činić, dołhož tute rjadowanje njewobsteji, je to jenož jedna móžnosć, zo my to naličimy. Abo zo my to legalizujemy. Potajkim tam dyrbi pak hłowna zhromadźizna abo zwjazkowe předsydstwo to tež potom wobzamknyć. Dotal tajke wobzamknjenja njedawaja. W artiklu 16 a 17 žane změny hižo njejsu. Předleža zapodaća. Haj, wono předleži jedne zapodaće, o, wodajće prošu, to jo poprawom hinaši slěd być dyrbjał, ja mam te prěnje zapodaće, to je so zapodało, to njeje žane zapodaće w tym zmysle, ale to jo skerje jen zjawny list, a to je so zapodało wot štyrich čłonow Domowiny, knjeza Kozela, knjeza Krawca, doktora Zakara a knjeza Čornaka. Woni su to 10.6. nam zapodali a tam su wone reflektowali na wjacore dypki. Artikl 7, 8, potajkim móžnosć, zo hłowna zhromadźizna tež njezjawne posedźenja ma, tam su so wone prašili, hač ma Domowina něšto zatajić. Tam sym ja jim wčera wotmołwił, ně, my nimamy ničo zatajenju, to je na přikład ta přiležnosć, zo by jen personalije móhł rjadować. Ja chcu tomu dodać, zo tutón wotmołwu, kotryž sym ja knjezom Krawcej zastupajo za wšěch štyrjoch podał, wam pisomnje tež namjestnje předleži. A ja to jenož hišće raz wospjetuju, zo je tam znajmjeńša něke ta transparenca za wšitkich tež přihladowarjow date, zo smy my so z tym wězo zaběrali. Ale z tutoho zapodaća ja njejsym zaměł móhł wučitać, zo su tam změny. Prezidij, kotryž je wčora swoje posedźenje měł, tež žane změny z toho njeje wučitał. Wone su so dale wuprajili k artiklej 8.1, změna pomjenowanja w jednaćelstwje. Tam woni twjerdźa, zo njeje trjeba měć tři płaćene wosoby we wjednistwje. Tam prezidij na to pokaza, zo předsyda njeje dźěl jednaćelstwa, wón je dźěl legislatiwy, jednaćelstwo dźěl eksekutywy, a zo z tym je jasne, zo dyrbi so tam rozeznawać. Z měnjenja prezidija won to njerěči přećiwo tutej změnje. Artikl 8.1 runje tak k komentarej w tej lince twjerdźa, zo zesłabi změna pomjenowanju Delnju Łužicu, potajkim tute pomjenowanje tutych kompetencow, potajkim hłowny jednaćel a jednaćel, ale po našim měnjenju tute kompetencije w jednaćelstwje a struktura w zarjedźe so njezměni, wone jenož to pomjenowanje so změni a z tym tež tuta kritika njerěči přećiwo jenej móžnej změnje. Dale so wone wupraja k artiklej 14.1, zarjad wothłosuje so z předsydu. Tam wone twjerdźa, zo so prezidij wotmócni a předsyda zmócni, ale kaž sym ja prjedy hižo wuwjedł, ja na to pokazam, zo to wotpowěduje tomu rjadowanju, kotrež je w artikl 11.2, a z tym pokazam tež hišće raz na nadawki prezidija, kotrež so w artiklu 10 rjaduja, hdźež tutón nadawk nutřka njehodłuje mjenowany. A tež tu prezidij zwěsći, to njejo žane znapřećiwjenje, abo zo njejsu tu žane přećiwki za tute změny. Haj, dale wone pola 14.4 kritizuja te šmórnjenje pomjenowanja regiona. Wone twjerdźa, zo takrjec z tym šmórnjenjom tuteje Delnjeje Łužicy, zo dyrbi zastupwacy jednaćel tam swoje sydło měć, zo so z tym Delnja Łužica zesłabi. Po našim měnjenju je to nawopak, tak móže samo jednaćel měć sydło w Delnjej Łužicy a zo z tym potajkim njerěči ničo přećiwo tutej změnje, znajmjeńša my njejsmy sej ničo wučitali. Mam jene dalše zapodaće a tu prošu ja wo korekturu. Tute zapodaće njeje so 10.6. zapodało, ale hižo 8.6., to je jen zmylk při nastajenju prezentacije z mojeje strony był. A tam župne předsydstwo župy Delnjeje Łužicy prosy wo dwoje změny w artiklu 14.6. Jako prěnje wone dodaja, zo w prěnjej lince faluje te słowo lět, potajkim 7 lět wot zwjazkoweho předsydarstwa. A dale wone namjetuja, wuchadźejo z tych změnow, kotrež my nětkole we 14.4 mamy, chcedźa wone pak rady, zo nihdźe so wopisuje, zo jedyn wot wobeju dyrbi pak w Delnjej Łužicy być. A tuž je tu namjet, jadyn wot wobeju, to měni tych jednaćelow, jadyn wot wobeju ma swoje źěłowe městno w Delnjej Łužicy a nawjeduje tamny zarjad Domowiny. My smy tež w prezidiju hišće raz wo tym přemyslili. Dypk 1 je jasny, to je jen redakciska pokazka, a dypk 2, tam smy přemyslili, njeje to zase jen krok wróćo, dokelž da smy to runje namjetowali žmórnyć, a my smy prajili ně, dokelž to wo tej wysokosći tych dwejoch wosobow ničo njepraji, ale wono zawěsći z tym to, štož je župje Delnja Łužica wažne, zo je jedyn wot dweju funkciju w Delnjej Łužicy a zo tež tuta wotpowědna funkcija potom ma tež tam prawo w zarjedźe. To móžu ja sam jenož wopodstatnić, zo je to logiske a zmysłapołne a tak to tež prezidij widźeše wčera a tuž wone namjetuja tutón změnu takle zapodać. Ja mam nětkole te prašenje wězo hišće raz, hač dalše prašenja abo změny předleža. Ja pokazam tu na jedyn aspekt, kotryž jo so mi so zda přez Maćicu Serbsku prjedy tematizował. Tam jo to prašenje stało k tej lince 85. Potajkim to je tón artikl 15, wotrězk 4, financy a wobsydstwo Domowiny. Tam so rjaduje, zo Domowina so financuje z přidźělenjom, z dochodow, z zběrkami, z darami, z popłatkami a potom nětkole dwoje nowo, z přinoškow čłonow jednotliwcow, to móže na přikład tež spěchowacy čłonojo być, a k druha, z přinoškow župow a sobustawskich towarstwow, zwjazkow za zhromadne předewzaća Domowiny. Tam su dwoje formy móžno. To móže być na zakładźe jednoho projekta, zo na přikład prajimy, činimy jedne zhromadne zarjadowanje a kóždy partner da połojcu abo štwórćinu tych pjenjez. Pon dyrbja to někak legalizować. To by ja z tym legalizował a dale je tam móžnosć, jeli bychmy my do přichoda chcyli přinoški hromadźić, štož móže so w jednym towarstwje stać, hdyž dźe wo powšitkowne wužitnosće a tajke wěcy. Potom bych ja z tym tón zakład tworił, ale ja hišće raz na to pokazam, to njeje po mojim zrozumiću žadyn awtomatizm, dokelž dotal njeje žadyn tajki rozsud padnył. Tón by dyrbjał so wězo potom najprjedy raz sčinić. A jow so tež wo tym pisa, zo wysokosć přinoškow postaja so přez hłownu zhromadźiznu, to woznamjena, hdyž pon by dyrbjeli přichodne hłowne zhromadźizny to hakle wobzamknyć. Wutrobny dźak, tak daleko z mojeje strony. Wutrobny dźak, Dawido, za twoju prezentaciju. Mi předleži jedne přizjewjenje za diskusiju w tutej temje wot Thorstena Macka a potom prošu tež dalše přizjewjenja hišće k tutymu dypkej. Nowak, Marta Nowak, potom prošu, potom. Jo, dobry dźeń. Ja mam moje šćežkosći ze změnami w artiklu 8. Ja pokazujom na změnu 6 a 40, kaž quasi šmarnjemy našeju zastupneju předsedarjowu, pon reducěrujemy teke jeju nadawk. Pon so prašam, za co jeju mamy. To njemóže naš cil być, z mojeho glěda słuša tej wobě hyšći nući. A pon hyšći, teke hyšći w artiklu 8, změna 47, my změnimy howom formulaciju, až zwjazkowe předsedarstwo powoła, a to buźo směło powołać. To groni, až zjemy kompetency wot zwjazkoweho předsedarstwa přec. Ja mam to za njejgroznjejšu zmólku. Dźěkuju se. Wutrobny dźak. Ja bych hnydom přewzał, jeli ja směm. Potajkim k prěnim, te prašenje, te 46, to je jene woprawdźena diskusija, dokelž jen bu móhł nětkole ten zaćišć měć, zo woni faktisce swoje funkcije zhubja, ale nawopak. Přez tute rjadowanje, kotrež w tym dalšim dypku je, zo móže zwjazkowe předsydstwo dalšich kooptować, smy my za tón gremij tón móžnosć stworili, zo wone to faktisce we běhu, móžemy prajić, kaž nachwataja. Jen dyrbi rozeznawać tež mjez tymi nutřkownymi politiskimi nadawkami a mjez tym wonkownym juristiskim zastupnistwom. Kaž prajene, dotal ani předsyda, ani městopředsydaj njejsu trjebali dejemo juristisce Domowiny w tym nastupanju zastupować. Ja nochcu něke přehłuboko nucić, dokelž je potom přeco zase te prašenje, kaž jo při zrěčenjach a při wšěm druhim, jen dyrbi widźeć, a tam jo znajmjeńša w prezidiju tón konsens był, ale rady móžetaj so městopředsydaj abo dotalny městopředsyda a nětčiši městopředsyda tomu wuprajić, ale tute rjadowanje BGB 26 je tež jen wěste riziko. Hdyž tam jen sam jedna, pon dyrbi wón tež jednać. A te prašenje je, hač jen městopředsyda ma, hladajo na tón wobšěrnosć tych nadawkow, tón móžnosć scyła wšitke nadawki přewidźeć a tež z dobreje wole jen rozsud tworić. K tym rjadowanju 46, ně, čekaj, wodaj prošu, k tej linčce 47. Tute prašenje móže nawopak, nic nawopak, ale tuta formulacija, kakaž so wona takrjec nětkole přez Thorstena Maaka tež stajiła, zo so z tym ta kompetenca zwjazkoweho předsydstwa zhubi, njeje, tomu tak njeje. Te zwjazkowe předsydstwo jo dale te jenitke, kotrež tutón kompetencu ma, to činić, to nichtó druhi njepřewza, z tym so tuta kompetenca njezměni. Ale jen dyrbi widźeć, hdyž ja jeno jednaćela přistaju, abo na přikład jeno wjednicu RCW, to je na přikład jen wotrjad. Tam by so ta móžnosć rjadowanja zmóžniła, zo by ja na přikład BGB 30 činił. A tam dyrbi jen rozeznawać, ta přistajenje jeno jednaćela jo te jene, to je jene separatne dźěłowe zrěčenje. A tute pomjenowanje po BGB 26 abo 30 jo faktisce jene přidatne zrěčenje. A tón problem jo, hdyž ja tutón awtomatizm tworju, potom dyrbju ja hnydom to činić. To rěka, ja ani njemóžu tajke něšto kaž jen probowy čas wutworić. A ja dyrbju tež přidać, štóž je w zašłych lětach medijam sćěhował a tež aktualnym wuwjedźenjam druhich zjednoćenstwow, tón budźe zwěsćić, zo su tam tež personalne ćeže w zašłych dwěch lětach byli. A tam jo to mjez druhim w tutym było, dokelž zwjazkowe předsydstwo jo dyrbjało najprjedy raz hladać, směm ja docyła powołać, dyrbju ja powołać, a z tym ja z tute zawjedźene teje móžnosće tež stworju, jeli mam ja tam jednu wosobu, kotraž njemóže abo nochce tutón funkciju přewzać, zo wona to njedyrbi. Ale kaž jo to so wot knjeza Maaka wuwjedło, zo z tym tón gremij so zesłabi, to njetrjechi. Tam je skerje tak, zo tón gremij ma nětkole samo tón móžnosć rozsudźić, hač wón to čini a hdy wón to čini. Dźakuju. Dźakuju, Dawido. Thorsten Maak, prošu. To je něke mje to nowe. Wodaj, Mato. Ja sam jano chceł gronić, dźekujący, a štóž sy hišće raz citěrował jadnorski porjad, dokelž mje běško zajćo jo ta sada njejo napadnuła, až my źinsa ako najuwše gremium našogo towaristwa njesmějemy žedne wobšěrniše wěcy diskutěrować. Ja chcu krótko gronić, w Dolnej Łužicy my mamy nowe čłonki župnego předsydastwa, my smy před 10 dnjami zgónili, až buźemy źinsa delegaty a smy wawtoru dóstali te delegatowe mapy. To groni, ja mam něnto jano tu móžnosć přigłosować abo přećiwo tomu głosować, ale ja njamam tu móžnosć źinsa wotedać nacajenje za wustawki a za směrnicy. A okay, wo směrnicy buźemy teke hišće diskutěrować, tam wšake tužne dypki su abo wšake dypki feluju a my ako najuwše gremium njamamy tu móžnosć tam źinsa hišće něco dodać. To mam za tužne, to jo škóda a tam se njeźiwam, cogodla wšake formulacije sejma w zjawnosći budu. Ale to jo tomu tak, my smy, ja som sam přigłosował źins zajćo jadnanskemu porjedźe, ale snaź móžemy to přińducy raz hišće raz eksplicitnje gronić, na to pokazać, až tak wěcy móžne njejsu, až my wšykne delegaty smy na samsnym stawje. Dokelž my, nowe čłonki, kenž my smy how źinsa delegěrowani, my njejsmy tu móžnosć měli se přez te gremiumowe procesy tam wobdźělić. Wutrobny dźak za twoje měnjenje. Wutrobny dźak. Ja pokazam hišće raz na moju prěnju foliju tež. Ja to rozumju połnje. Ja to połnje rozumju. Ja wšak sym sam tež čłon na přikład w FUEN, delegatnej zhromadźiznje, a sam wěm, kak so jen čuje. Ale ja pokazam na to hišće raz, my smy nětkole w běhu dwejoch lět pjeć razow w zwjazkowym předsydstwje to měli, tam su te towarstwa, tež Župa Delnja Łužica, dwójce móžnosć měli so temu wuprajić. A ja rozumju, zo jen jako delegat tu naměstnje praji, na haj, kajki jo mój podźěl. Tam jo tón rozdźěl sebi ja myslu w tym, zo jo to něke jen hotowy produkt, kotryž jen staji. Tón produkt njejo nětkole, zo by ja na to reflektował, ta ideja toho předsydarja, ale tutón produkt jo to reflekcija teje diskusije z towarstwami, ze zwjazkowym předsydstwom a z tymi wuběrkami. Tam dyrbimy nětko le hladać. Also na kóncu mamy my jenož tón móžnosć pak přihłosować abo to wotpokazać. A to wotpokazanje móže wobsahowo razu być, abo hdyž jen kaž Měto Nowak to runje wjedźe, zo jen praji, zo jen sam njemóže to ze sobu znjesć, zo jen praji, ja sym chcył sam radšo bóle so na tym integrować, pon jo to tež jene wuprajenje, haj. Also to nochcu do prašenja stajić. Ja chcu jenož hišće raz na to reflektować. Tón hotowy produkt je tež ze župu Delnju Łužicu, z dotalnym předsydstwom wothłosowany było. Wutrobny dźak. Su k změnam w wustawku hišće dalše přispomnjenja? Ja ničo njezwěsću a bych nětko přepodał Křesćanej Korjenkej słowo, zo by wón wuslědk wólbow zwjazkoweho předsydstwa tu přednjesł a předstajił kandidatow za změrcowski wuběrk a rewizijnu komisiju. Haj, wutrobny dźak wšitkim delegatam za woprawdźe dobru wólbnu disciplinu, najprjedy raz, štož nastupa wólby zwjazkoweho předsydstwa. 102 hłasaj staj so wotedałoj. A ja nětko předčitam kóždeho jednotliwca, prošu, zo by wón stanył, a ja njebdu te prašenja wšitke zase stajić, te prašenja za wšitkich stajił, hač wone wólby přiwozmu, hdyž wón te haj prajił, potom njech so prudku zestupaja wšitcy nowowuzwoleni, a hdyž je posledni nowowuzwoleny tu so stupił, potom prošu něhdyšich čłonow zwjazkoweho předsydstwa, zo bychu so přirjadowali a so tež tu prudku zestupali. Wšako wěsće, štó bě w dotalnej dobje čłon zwjazkoweho předsydstwa. Knjeni Diana Maticowa je dóstała 94 hłosow. Wona tu něke njeje? Derje, na šćěpjena snano, na pon. Knjez Kito Eller, 91. Prošu, doprědka. Štóž haj praji, doprědka ženje. Knjez Gerald Schön, 89. Dźakuju. Knjez Maximilian Hasacki, 89. Franciska Albertowa, 91. Wona je mi hižo prajiła při wotchadźe, zo wona, jeli so wona woli, wólby přiwza. Potajkim ja za nju praju, haj. Knjez William Janhöfer, 88. Jo, přiwzejom. Dźěkuju se. Jennifer Dünběrowa, 74. Jo je tak rjadowane, zo ma so wona přizjewić, respektiwnje zo předsyda so z njej skontaktuje a jeje přezjednosć potajkim wotewza. Lubina Dučmanowa, 92 hłosow. Haj, dźakuju. Mila Lipšowa, 83. Haj. Beno Šćapan, 85 hłosow. Diana Wóčorjowa, 97 hłosow. Haj. Marlies Młynkowa, 83 hłosow. Jan Klausen, 80 hłosow. Wito Bejmak, 91 hłosow. Tam te samsne je, zo ma so wón přizjewić, respektiwnje ma so naprašować, hač wón te wólby přiwza. Christoph Krofa, 86 hłosow. Haj, dźakuju. Alena Hitzena, 94 hłosow. Dźakuju. Milan Funka, 88 hłosow. Dźakuju. Měrćin Brycka, 87 hłosow. Lubina Žurec-Pukačowa, 91. Damian Dyrlich, 83 hłosow. Marja Michałkowa, 82 hłosow. Felix Rietschel, 81 hłosow. Samsny princip. Beno Bylk, 92 hłosow. Bernhard Cyž, 84 hłosow. Matej Mark, 91 hłosow. Jan Bylk 88 hłosow a Franziska Grajcarek-Kec 95. Gratuluju wšitkim nowowuzwolenym čłonam tež w mjenje předsedy a městopředsedow. Přeju wšitkim wuzwolenym wjele, wjele wuspěcha we wólbnej dobje 2021. A štóž je sobu ličił, z tym mamy w zwjazkowym předsydstwje 30 čłonow zwjazkoweho předsydstwa, 27 runje wuzwolenych a předsydu a dweju městopředsedow, potajkim 30 dohromady. Jeli je knjez Bylk runje słyšał, wón 11 žonow wuličił? Jano Trichler, 11 sy ličił? Přeličał, da, ja mam přeličić. Dočakaj. 11, richtig, 11 žonow. Hišće raz wutrobne zbožopřeća k wuzwolenju do zwjazkoweho předsydstwa Domowiny. A nětko bych prosył potom po wotchadźe. To je ten kulturprogram wot Marka. Te bywše tež teke doprědka wołaš. Bywši čłonojo. A kaž hižo naspomnjene, prošu nětko doprědka bywšich čłonow zwjazkoweho předsydstwa. Ja sym něke moju bywšich čłonow zwjazkoweho předsydstwa. Bywšich, haj? Bywšich, kotřiž njejsu nětko znowa woleni. Potajkim jedna kwětka za kóždeho, nic dwě. Lutować je prajene a nic mjetać wokoło z kwětkami a To něke, jo, su chětro wjele. Ta žónska kwota, jo, je. Manfred, ty tak kus, tam je Jan so hnydom syhne, abo što? Ja sym něke wotpołožiła, tylko. Chrósćanskich, ja njejsym sej był wěsty. Kamjenskej župy. Ja njejsym nje namakał, zo to stoji. Ně. Kamjenska župa. Prošu. Haj, haj. Wodajće, prošu, ale ja sym prjedy zabył tutón dypk 14 zakónčić z wothłosowanjom, a to budźemy něke nachwatać. Prašćeće so, hač su dalše diskusije. Ja prjedy som poprawom so prašał, ale su tola hišće přispomnjenja, diskusije k temje změny wustawkow? Ja njewidźu žane dalše přizjewjenja. Ja předčitam namjet k wobzamknjenju. Delegaća 20. hłowneje zhromadźizny Domowiny schwala změnu wustawkow Domowiny. Změnjene wustawki maja so z pomocu zarjada Domowiny pola amtskeho sudnistwa Drježdźany jako přisłušne registrowe sudnistwo přizjewić. Štó temu wothłosa? Nutřka je ta tu namjetowana změna w Delnjej Łužicy. No, to je takle cene, štóž praji k zrozumjenju. Wězo jo zapřijate, je to wot Delnjeje Łužicy zapodata změna w artiklu 14, to běše. Haj. Štóž tutej předłoze přihłosuje, toho prošu ja wo zběhnjenje delegatneje kartki. Wutrobny dźak. Su napřećiwne hłosy? Jedyn, dwaj. Dwaj napřećiwne hłosaj. Dźakuju. Su hłosa zdaća? Jedyn, dwaj, tři. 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 Tři hłosa zdaća? Haj. Tři hłosa zdaća. Šěsće, budźemy tute změny wustawkow z třećinami, to rěka ze 67 procentami přitomnych delegatow přiwzać. My smy stała tři hłosowanskoprawne delegaća su přitomni. A my smy 98 přitomnych delegatow su tutej změnje přihłosowali, z tym su te změny wustawkow płaćiwe. Ja so wam dźakuju. A přepodam zase słowo Křesćanej Korinkej. Wutrobny dźak. Přińdźemy k předstajenju kandidatow za wólby rewizijow komisija, nastrojene lisćiny. Po wustawkach Domowiny ma so wutworić rewizijny wuběrk, kotryž wobsteji z pjeć čłonow. Za tutón wuběrk steja jako kandidaća knjez Alfons Korenk, prošu, hdyž jeho mjenuju, potom stańće do, knjez Alfons Korenk, zady, knjez Tadej Cyž, tu njeje, knjez Florian Brězan, knjez Jan Kliman a knjez Marko Wjesela. Kaž ja wěm, zo wot wšitkich pjećoch steji, předleži, wodajće prošu, předleži pisomna zwólniwosć a jeli maja delegaća na knjeza Korenka abo na knjeza Wjeselu prašenja, směće so jeju prašeć. Jeli tomu tak njeje, da zakónču kandidatnu lisćinu a prošu was, zo byšće tomu přihłosowali. Přihłosowanje, zo zakónčimy kandidatnu lisćinu za rewizijny wuběrk. Dźakuju. Napřećiwne hłosy? Wšako hłosa zdaća nimamy. Dźakuju so wam. Přińdźemy k nastajenju kandidatow za wólby změrcowskeho wuběrka. Tam tež je předwidźane, zo tutón gremij wobsteji z pjeć čłonow. Po aktualnym stawje mamy tež pjeć kandidatow. Namakaće to we informaciskim materialu na stronje 9. Je to doktor Anett Brězanec, namjetowana wot Maćicy Serbskeje. Njewidźu. Ewa Marja Čornakec, namjetowana Zwjazka serbskich wuměłcow. Tež nimamy. Knjez Stefan Anders. Hojćimu. Doktor Daniel Měrćink. Tež a knjeni Marka Cyžowa. Znajmjeńša jedna tu je, haj, potajkim, potajkim, štóž ma prašenja na nju, móžeće něke wotmołwić, wona ma něke časa, tón, štyrjoch abo pjećoch prašeli, potajkim ma něchtó prašenje na knjeni Marku Cyžowu? Njeje. Su hišće dalše namjety? Tež hišće, tež njejsu žane, tuž zakónču kandidatnu lisćinu. Ta zwólniwosć wšitkich dalšich kandidatow pisomnje předleži, chcu jenož to prajić. Chcemy tež hišće, štóž je za tutón komisiju, za tutón změrcowski wuběrk, prošu, zo my to zakónčimy, tu lisćinu. Wutrobny dźak. Zasady nakřižowanja. Kóždy delegat ma pjeć hłosow, to rěka, zo wón móže hač do pjeć kašćikow před mjenami kandidatow nakřižować. Wjace křižikow njeje móžne, potajkim to so znajeće, něke sće wuprowowani w poslednim času, w poslednjej hodźinje sće něke 30 křižikow činili, znajmjeńša kiž wšudźom křižikow činił 30, a něk sće 10, pon su 40 pensum dźensa spjelnjene. Mjenje kandidatow móžeće nakřižować a přeju wam při tym wjele, wjele wuspěcha, kaž hižo při předchadźacych wólbach prošu žane přidatne mjena abo šmórnjenja, potom je lisćik njepłaćiwy. Ći čłonojo wólbneho wuběrka potom zaso z tutymi kašćikami so jowle w žurli pohibuja a prošu, štóž nima hišće swój hłós wotedaty abo swój lisćik, njech so přizjewi, zo bychmy potom móhli tež tute wólby zakónčić. Haj. A runjež su tute namjety na běłym łopjenu, snano přińdźe nětko króć, zaso barboj te mamy, zo móžemy rozeznawać, što my wolimy, zo ta jedna barba je změrcowski a tam wón je rewizijny wuběrk, to snano někotremu škuli pomha, hdyž wón to barbnje tež rozdźělene widźi. Za čas wólbow bychmy pokročowali z posrownymi słowami. To drje hišće dwaj widej předležitej. Liebe Delegierte und liebe Gäste der Hauptversammlung der Domowina. Mein Name ist Franziska Schubert und ich bin die Fraktionsvorsitzende der Bündnisgrünen-Fraktion im Sächsischen Landtag. Und darüber hinaus bin ich seit 2014 Sprecherin für sorbische Angelegenheiten. Vor Ihnen liegt, wenn ich in die Tagesordnung schaue, eine lange Versammlung, unter anderem mit Wahlen. Für diese Versammlung wünsche ich Ihnen an dieser Stelle schon gutes Durchhaltevermögen, gute Begegnungen und gute Ergebnisse. Wir haben in Sachsen das erste Mal eine Dreierkonstellation und an der sind auch wir als Bündnisgrüne beteiligt. Ich freue mich, dass es uns gelungen ist, auch im Doppelhaushalt, den wir als Parlament vor kurzem verabschiedet haben, für die Bereiche des sorbischen Lebens eine sehr klare Unterstützung gemeinsam zu einen. Das betrifft die großen Bereiche Schule, Kita, Bildung und Sprache. Bildung und Sprache gehören zusammen. Hier ist es uns gelungen, gemeinsam finanzielle Unterstützung sicherzustellen und auch noch mal zu verstärken. Ich denke da an die Bereiche 2plus, die Fortbildung in der Sprachschule, aber auch an die Bereiche der Lehrer- und Lehrerinnengewinnung für sorbischen Unterricht. Wir werden die Imagekampagne Sorbisch na klar auch weiterführen und wir haben auch für den Zeiler-Preis, wie ich finde, ein sehr wichtiges Projekt, genug Mittel eingestellt, um dieses Projekt weiterführen zu können. Die sorbische Sprache und Kultur gehören nicht nur zur Lausitz, sondern auch zu Sachsen. Und ich freue mich, wenn wir gemeinsam die großen Themen, die eben auch sorbisches Siedlungsgebiet und Leben betreffen, ich denke an den Strukturwandel oder auch die Sichtbarkeit im täglichen Leben, gemeinsam angehen. Ich wünsche Ihnen alles Gute für die heutige Versammlung und freue mich auf ein Wiedersehen. Dobry dźeń. Einen wunderschönen guten Tag. Ich grüße Sie herzlich im Namen der gesamten SPD-Fraktion im Sächsischen Landtag. Der Einladung zu Ihrer Hauptversammlung nach Schleife konnte ich leider nicht folgen. Ich bin deshalb sehr froh, ein paar digitale Grüße übermitteln zu können. Hinter uns als SPD-Fraktion liegen intensive Wochen. Nicht nur pandemiebedingt. Wir haben den sächsischen Doppelhaushalt 21/22 verhandelt. Das war kein leichtes Unterfangen. Bei drei Koalitionspartnern muss immer wieder nach Kompromissen gesucht werden. Aber es hat sich gelohnt. Am 20. Mai hat der Landtag den Haushalt beschlossen. Die Handschrift der SPD findet sich darin deutlich wieder. Das freut uns. Wir haben hart dafür gekämpft, die soziale Landschaft zu stärken, die Weichen für die Zukunft neu zu stellen und Zukunftsinvestitionen zu ermöglichen. Auch für Ihre Belange, die Belange der sorbischen Minderheit in Sachsen, ist mehr Geld im Haushalt verankert. Das sorbische Volk, die sorbische Sprache und ähnliche Formulierungen finden sich im Haushalt insgesamt 43 Mal. Das ist natürlich kein Selbstzweck. Dahinter verbirgt sich, neben vielem anderen, Geld für die Förderung sorbischsprachiger Kita-Gruppen, das Sorbische Gymnasium Bautzen und andere Schulen mit sorbischsprachigen Angeboten. Es verbirgt sich dahinter Geld für die Restaurierung der Hornik-Bibliothek in Prag und mehr als 7,5 Millionen Euro an Zuschüssen an die Stiftung für das sorbische Volk. 1,5 Millionen Euro mehr als im letzten Jahr. Abseits der Haushaltsverhandlungen ist auch eine andere Etappe gemeistert. Ich weiß, wie lange Sie als Domowina für einen festen Sitz im NDR-Rundfunkrat gekämpft haben. Im März haben wir im Sächsischen Landtag dem neuen MDR-Staatsvertrag zugestimmt und ihn im Landtag verabschiedet. Seit 30 Jahren wurde der Staatsvertrag nicht angefasst. 7 Jahre haben wir verhandelt, zwischen drei Ländern und zwischen Vertreterinnen und Vertretern von vier Parteien, insgesamt 10 Fraktionen. Herausgekommen ist ein moderner Staatsvertrag, der sich sehen lassen kann, und einer, der einen festen sächsischen Sitz für die sorbische Minderheit sichert. Dass es so weit gekommen ist, ist vor allem Ihnen zu verdanken. Sie haben unablässig dafür gekämpft und nicht locker gelassen. Da konnten wir ja gar nicht anders. Zu diesem Erfolg möchte ich Ihnen herzlich gratulieren. Nun wünsche ich Ihnen eine angenehme Versammlung unter diesen ganz besonderen Bedingungen und vor allem erfolgreiche Wahlen. Božemje, auf Wiedersehen, hoffentlich auch bald persönlich. Je hišće něchtó, kotryž njeje swój wólbny lisćik wotedał? Potajkim wšitcy su wotedali, z tym su te wólby najprjedy zakónčene a my přińdźemy k wuličenju, potom zaso wam wozjewju te wuslědki, haj? Dźakuju, Křesćano. Pokročujemy z dnjowym dypkom. O, kaž to jo? 16. Předstajenje a schwalene dźěłowych směrnicow Domowiny na dobu 2021 do 2023. Chcu na to pokazać, zo ja so tón prěni namjet nowych směrnicow wosebje přez wuběrki Domowiny abo wuběrki zwjazkoweho předsydstwa nadźěłał. Tutón prěni namjet je so potom do župow a čłonskich towarstwow a zwjazkow podał za dalše wobjednanje. Smy wosebje z župy Jan Arnošt Smoler a Michał Hórnik kaž tež z Maćicy Serbskeje jara kreatiwne pokiwy dóstali a přidźěło. Tute dypki, kotrež su so zapodali, su so potom hišće jónu we zwjazkowym předsydstwje wothłosowali. A tak předleži tež tu jako namjet nowych směrnicow jen dołho a šěroko diskutowany dokument. Chcu tež hišće na to pokazać, zo přez pokiw Maćicy Serbskeje, zo maja woni swójske dźěłowe směrnicy, kaž zawěsće te jene abo tamne čłonske towarstwo abo župa tež, smy sej w zwjazkowym předsydstwje potom tola z tutej problematiku trochu rozestajili a smy so dojednali, zo tute směrnicy w přichodźe jako dźěłowe směrnicy zwjazkoweho předsydstwa pomjenujemy. Z tym signalizujemy tež, zo je zwjazkowe předsydstwo zamołwite za realizowanje tutych směrnicow. Haj. Potom Dawido? Bohće, ja prošu, to hišće jónu prezentować, abo, haj. Haj, cyle skrótka. Tónraz běše žana PowerPoint-prezentacija, ale ja chcu to skrótka w słowach wopisować. Dźěłowe směrnicy, kaž wy to tež na spočatku čitaće, bazuja na programje 2025. To woznamjenja, naš program 2025 ma 13 kapitlow a tutym 13 kapitlam podamy my nadawki. My prajimy potajkim, k spjelnjenju programa chcemy my slědowace naležnosće zrjadować. A tute su so nětkole tu nadźěłali a kaž je Marko Hančik hižo prajił, smy my w předpolu najprjedy we wuběrkach to diskutowali, potom to towarstwom předpołožili a wšitke namjety a próstwy změnow tam zjimali do tutoho naćiska. Što su hłowne změny? Jedna hłowna změna je ta systematika. My smy dotal měli wšitke krótkodobne a dołhodobne nadawki. Tam smy samo poprawom nadźijeli tej móžnosće lěpšeho wotdźěłanja. My pak smy zwěsćili, zo to skerje iritěruje a dla toho mamy my nětkole w kóždym kapitlu jenož te nadawki porjedźe. Rěka, z tym so tež tutón slěd změni. Štož my dale zwěsćimy, je, zo smy my w předchadźacych dobach měli woprawdźe jara wobšěrne dźěłowe směrnicy. Te su zdźěla tak wobšěrne, zo nam ani njebě móžno te mnóstwo wotdźěłać a zo my při tym tež zdźěla naše priority zhubimy přeco zaso. Dla toho smy my tež hladali, što móže jen ewentuelnje šmórać abo što móže jen zjimać, što móže jen spytać koncentrować a kam móže jen spytać jow woprawdźe tež tu ličbu změnić. Moje wosobinske měnjenje je, to dyrbi so hišće dale koncentrować na wěste fokusy. Hač nětkole tute namjety kóždeho spokoja, to ja wězo tu z prezidija sem njewidźu, ale tež tu je ta pokazka sprěnja, zo je to jen wothłosowany dokument, wězo maće wy tu móžnosć tež na nim kritiku wjesć, tež prajić, to abo tamne mi faluje, abo kaž tež je. My smy w předpolu tež přemyslili, što my činimy, jeli nětkole wobsahowe namjety přińdu. Potajkim, hdyž něchtó praji, mi faluje w dźěłowych směrnicach, zo so wy z tym a tamom zaběraće. Tam mamy my dwoje móžnosće, pak my něšto wuformulujemy a hladamy, hač je to w konsensu. Tam pak je ćežko, dokelž dyrbimy k tomu prajić, zo smy tute dypki wšitke tež pruwowali. Also nic jenož kajki gremij, ale kajki zarjad móže to realizować, štó dyrbi što činić. Jeli su nětkole wobsahowe namjety, jo skerje tón naš poskitk, zo móže jen tež alternatiwnje to ze stron hłowneje zhromadźizny zwjazkowemu předsydstwu hišće jako jen ekstra nadawk dać. Zwonka dźěłowych směrnicow, tež to je móžno. Tajke něšto so wšak tež njezhubi. Ale wam steji wězo swobodnje, so temu wuprajić, to zaćisnyć abo cyle jednorje tež prajić, mi faluje to a to, to chcu rady dodać. Wutrobny dźak. Podajće, prošu. Wutrobny dźak, Dawido. Předleža wjacore přizjewjenja k tutej temje, diskusijne přizjewjenja k tutej temje. Ja bych Jana Buderja prosył wot direktora załožby k prioritam spěchowanja tu tola so wuprajić, wšako zwoprawdźenje našich směrnicow je wusko zwjazane z tutymi prioritami spěchowanja. Prošu, Jan Budar. Waženy nowowuzwoleny knježe předsyda, waženi městopředsydaj, waženi nowowuzwoleni čłonojo zwjazkoweho předsydstwa, wutrobne zbožopřeća za wuzwolenje z mojeje strony, waženi hosća a dalši delegaća. Sym Jan Budar, katolski Serb. Mějach te zbožo wotrosć w serbskej swójbje, my smy doma serbsce rěčeli. Sym tež žonu namakał, kiž je tež w serbskej swójbje wotrostła. Tak so je tež samozrozumliwe, zo my z našimi třomi dźěćimi serbsce rěčimy. Ja sym křižer, moja žona sej katolsku drastu zwobleka, hdźež jo wotpowědna přiležnosć tomu. Naša małka dźowka to tež z wulkim wjeselom dale čini, so hižo wjeseli, hdyž budźe prěni raz družka. Mój wulki syn jo lětsa prěni raz křižer był, kaž jeho nan je to lěta dołho činił. To wšo su kriterije, kiž mi wosobinsce za moju identitu jako Serb dosahaja. Jako direktor załožby pak dyrbju prajić, to njemóže tež měritko być. Ja chcu jen stary wobraz wot Ćišinskeho, mjenujcy tón wo kupje na wulkim morju, jónu kusk dale plesć. Štóž chce swoju kupu škitać, za to njedosaha, zo sej na najwyši blak jenu swětłonu staji, na tón swětłonu sydnje a so wjeseli, kak w porjadku je swět a kak rjany je wuhlad, ale tón ma so wosebje starać wo swoje přibrjohi, zo te stabilne wostanu. A ja sej myslu, to je narok na załožbu, runje tak kaž na Domowinu w přichodnych lětach, zo budźemy so po tym měrić dyrbjeć, kak zastupujemy nakromne kónčiny, kak zastupujemy tych, kiž hižo serbsce njerěča, kiž pak maja hišće to začućo tej serbskej identity, kiž snano nałožki pěstuja, ale nic wjac w našej rěči, ale kiž tež tu drastu noša, ale nic wjac tu rěč rěča. Abo samo tam, hdźež so to dospołnje zabyło, ale pomałku zaso wotkryje, zo smy poprawom tež serbskeho pochada. To je jedna cyle wažna směrnica, kiž budźemy w přichodźe dyrbjeć na kóždy pad sylnje wobkedźbować. My smy dźensa słyšeli tež wot wjacorych politikarjow, zo my te finančne wuměnjenja za nowe nadawki mamy. Ale dowolće mi, zo ja tež tu při wodźe wostanu, moje hwězdne znamjenjo je ryba. Z financami je kusk kaž z wodu. Hdyž jen bow wukinješ, tón sej swój puć póta, mjenujcy tón najjednorěši puć. Ale my pak mamy wězo jen wotpohlad, zo z tymi financami něšto zmysłapołne stanje a něšto zmysłapołne nadźěła. Tohodla je wězo za załožbu wažne, zo my haćenja twarimy tam, hdźež ta woda njesmě přepławić, a směry a rěčki předpodamy tam, hdźež dyrbi ta woda běžeć. Tohodla je nam tež w přichodźe wažne, zo my naše předstawy dojednamy w formje zaměrowych dojednanjow ze wšěmi institucijemi, z partnerjemi, kiž móža nas tam podpěrać, zo so z tymi přidatnymi financami woprawdźe te priority přesadźa. A ta najwažniša priorita, tak je to załožbowa rada 2017 formulowała a tež wobzamknyła, je woprawdźe tón regionalny management rěčow a identity. A tu woprawdźe dźe nic z Budyšina abo Choćebuza hladać, što bych so móhło činić, ale woprawdźe te kontakty měć k tym kónčinam, kiž su słabe nastajene, štož ta serbskosć nastupa, ale hdźež je woprawdźe trjeba jich podpěrać a tam něšto dale wuwić. Ale tuto procesa chcu ja runje nastupajo dźěłowe směrnicy Domowiny wutrobnje tež w přichodźe přeprosyć. My smy tam zno wšelake wotrěčenja wjedli w zašłymaj lětomaj. Tam su tež so prěnje kroki stajili, to rěkamy, to njeje tak, zo my hišće ničo njejsmy činili na tym polu, ale tam hišće wjele potenciala. Runje tež hladajo na to, hdyž my prajimy, na kajke wašnje so jedna rěč rewitalizuje. Ja dom nažel zwěsćić, zo my přeco hišće nimamy jen dospołny rěčny koncept, jen dospołny plan, zo my wěmy, to w tych a tych stopjenjach móhło so w tutej specifiskej regionje na tute a tute wašnje pelnić. My mamy prěnje klocki, ale jedna wulka strategija, na přikład tajki wažny dypk, kiž dyrbi so w přichodźe tež nadźěłać. Tak daloko k mojemu přinoškej, wutrobny dźak. Wutrobny dźak Janej Budarej. Ja sym sej wěsty, zo budźe tež te nowowolene zwjazkowe předsydstwo a mjez załožbowej radu jen wuske zhromadne a derje wothłosowane dźěło w přichodnych lětach so wotměć na haj wotpowědne tež tym zhromadnje postajenym prioritam spěchowanja. Dalši diskusijny přinošk je přizjewił Roman Wjesela, dźěłowe směrnicy dypk 4.3, prošu. Dźensa je so hižo naspomniło tón koncept jedneho šulskeho zwjazka a te zadźěłki, kotrež na tym polu su. Jen dalši namjet, kotryž sym tež z někotrymi wučerjemi wothłosował, je wutworić šule z wosebitym statusom za serbsku rěč, potajkim kaž jen sportowy gymnazij jenož za serbsku rěč, w kotrymž je tón zapisany cil teje šule tež, zo wšitcy šulerjo na kóncu jich wukubłanja móža serbšćinu na jednym niwowje, kotryž móže jen tej zjawnosći pokazać. Ja sym 12 lět na serbskej šuli chodźił a tež 8 lět na gymnaziji A poprawom je to frustrěrowace, hdyž jen přińdźe na tón šulu a direktorka praji, wosebito serbskeho gymnazija jo, zo šulerjo zhonja wo serbskich stawiznach. To rěka, tón cil njejo serbšćinu nawučić, ale kus něšto powědać. A to njemóže być, zo šulerjo po 12 lětach na serbskej šuli njemóža po pjekarach całtu serbsce kupić, dokelž woni tu słowoskład za to nimaja. Tohodla tón namjet, tón status tych šulow změnić, to nima jenož tón lěpšinu, tón serbsku rěč skrućić, to ma tež tón lěpšinu, zo móža so potom mjeńše rjadownje zarjadować, ta ličba abo ta hranica za wutworjenje jeneje rjadownje njeje wjac tak wysoka. Tež te wuměnjenja tych šulow so zlěpša, dokelž tute šule dóstanu wosebite spěchowanje. A jen móže tež napřećo šulerjam a staršim wosebje argumentować, zo hdyž te dźěćo chodźi na jednu šulu z jednym serbskim profilom, potom dyrbi wone tež tón serbšćinu na jednym wěstym niwowje nawuknyć, hdyž wone to njecha, pon, abo zo jen to tak praji, zo jen poskići, zo jen rěčne certifikaty na přikład zawjedźe na tych šulach, podobnje jene BLF, also jene besondere Leistungsfeststellung, zo jen z wěstym wotzamknjenjom dyrbi wěste schodźenki na tej šuli zdokonjeć. Dalše lěpšiny su, zo te šule móža so sami organizować, te maja lěpšiny při wobstaranju personala, maja tam wěste předprawa napřećo šulam, ale na tym nošerstwje so njebě ničo změniło, te bu dale pod statnym nošerstwom byli. Tak daloko te wuwjedźenja, ja bu wo to prosył, zo so zwjazkowe předsydstwo snano w ramiku dypka 4.3 z tej ideju zaběra a tež snano móžne puće hač do přichodneje hłowneje zhromadźiny pruwuje, kak bu so to móhło do dźěłowych směrnicow zadźěłać. Dźakuju. Wutrobny dźak za tutu pokazku a to so zawěsće do protokola zapisa. A dalši diskusijny přinošk, Měto Nowak, prošu. To prědnje jadne pšašanje, my smy w župnym předsydastwje wo to powědali a by rad dodali tam, až eksplicitnje se pominuje, až Domowina podpěruje Zhorjel jako modelowy projekt. Ja njewěm, lec jo to hišće někak nuć přišło, abo lec musimy to pón nuć interpretěrować. To jo prědnje pšašanje, pón druhe, jo, jadne naraženje. Ja som pičku tužny, my gronimy, až strukturna změna jo toś ten tema za přichod. W Sakskej dostanjomy wěcej jako 40 milionow euro za serbske projekty, w Bramborskej 19 milionow a Domowina co w tom zawěsće jadnu wěstu rolu graś. W Bramborskej na přikład Domowina, also Domprog GmbH, přewzejo jadn wěsty źěl tych projektow, ale w našich směrnicach jano stoj, dypk 6.4, až Domowina co na to glědaś w gremiumach na serbske nastupnosće glědaś, so grobnje gronjone. Źo jo ta zagronitosć abo ta zwólniwosć, ako Domowina sam wěcy wuwijaś a přełožowaś? Also ja by to wo to prosył, also ga by to hišće móžno było, by to źinsa naraźił, ale pón mógu to wam jano tak sobu daś, až nanejmjeńej Domowina se pozicioněrujo k tomu, až co jadnu wěstu rolu graś w toś tom procesu a teke w našich kupkach a towaristwach tam, also gaž wiźim w Sakskej ten čin sobuwuběžowanja abo teke pla nas te Dompro ideje, also tam jo jadna wěsta wóla z tym se rozestajaś a se wobdźěliś a něco přinosowaś a teke wuwědomniś cełej regionje, až my Serby mamy něco přinosowaś. So, also, ja, až my njepominamy jano wěcy a gaž pón w našich směrnicach jano stoj, až my chcemy w gremiumach na to glědaś, pón jo mi to pičku přesłabe, musym woprawdu groniś. A pón to slědnje je jedne wosobinske přispomněśe k dypkomu 12.3, to jo to naraženje wót Mašicy, gaž som to z Casnika prawje zgónił z tymi atomarnymi wótpadankami. Tam se pičku źiwam, woprawdu, ja ako Mašicar njamógu se dopomniś, až smy w Mašicy wo to diskutěrowali. Ako cłonk Domowiny musym groniś, wo te směrnicy teke w Domowinje njejsmy wo tom diskutěrowali, also w mojej domowinskej kupce to tež směrnicy njejsu žedn tema byli, wustawki njejsu žedn tema byli. Njewěm, kak to je w drugich towaristwach a domowinskich kupkach, wjesnych kupkach, młodźinskich kupkach było, chto jo wo to diskutěrował. A tam wósebnje, což toś ten dypk nastupa, tam Za mojim staćim jo to pitśku populistiski, dokulaž se njepośěguje na wědomnostne zakłady. My wšykne, also to jo jadne politiske wugronjenje, to teke rozmějom, ale na drugim boku jo tam rowno jaden zachopjeńk wědomnostnego procesa tam běži a my wšykne, also ja njewěm, źo w Domowinje a w Maśicy jo ta geologiska kompetenca. A ga by tam někak stojało, ga by tam Łužica wóstało w krezu tych regionow, kenž za to do přašenja přińdźo, pón se přećiwo tomu angažěrujomy, pón by to jadne druge wugronjenje było, ako něnto pawšalnje na zachopjeńku groniś, my smy přećiwo tomu, wšojedno, kak te wědomnostne wuslědki toho přespytowanja wuglědaju. A ja mam to za pitśku tužne, až my źinsa móžemy jano takim pakśěkoju irgendwie přigłosować tych wšyknych směrnicow, ale ja ako cłonk nanejmjenjej dweju w towaristwoju w Domowinje njejsom žednje tu móžnosć měł, abo njejsom žednje dožiwił, až my smy wopšawdu wo to diskutěrowali. Dźekuju so. Wutrobny dźak. Dawido, chceš ty k tomu A ja móžu něšto prajić? So wuprajić. Tón namjet ze Zhorja a tež tón namjet jenu jasnišu rólu hrać, mam ja za jara dobre namjety, tam widźu ja něke dwoje móžnosće. Pak jen hlada, hdźe jen to do tych dźěłowych směrnicow sobu zapleće, abo my prosymy redakcisku komisiju, zo by wona dwaj rozsudaj formulowała, kotryž my dźensa tworimy, a potom z tym faktisce jeden rozsud tworimy nimo tutych dźěłowych směrnicow. No, na přikład kaž po Zhorja, tam sej ja myslu, je ta móžnosć, zo jen politiski signal staji, my jako hłowna zhromadźizna to chcemy, to wšak je zmysłapołne, wšako my dźensa tež tón přednošk mamy, to je jedna opcija, tam mě to ja tež trošku prošu, zo by ty prajił, što je tebi lubšo, chceš ty to do dźěłowych směrnicow abo jako rozsud hłownej zhromadźizny jenož měć. To z tym 12.3 sym ja skerje jako pokazku zrozumił. A što hišće něke tež na kóncu tuta kritika była, to je mi jara žel, jeli tomu tak je. Tam pak dyrbju ja bohužel trošku na te towarstwa a na naše župy pokazać. My smy z našeje strony tute dźěłowe směrnicy dali našim čłonskim towarstwam. A tam je wězo z našeje strony te wočakowanje a ta próstwa a tež ta nadźija, zo so to wězo do tych jednotliwych skupinkow dale da. Ja chcu tomu přidać, zo smy my tež w předpolu hłownej zhromadźiznje hižo wo tym rěčałoj, Měto Nowak jo tak předčelny był a jo mi to hižo w předpolu signalizował. A ja sym jemu tam hižo tež prajił, zo snadź na času, zo bychmy my w zwjazkowym předsydstwje tež hišće raz jedyn jasniši dialog startowali, na přikład jednu dźěłowu skupinu nutřkowny dialog, zo my hišće raz z našimi čłonskimi towarstwami hladamy, kak móžemy my we přihoće na přichodnu hłownu zhromadźiznu garantować, zo woprawdźe kóždy čłon widźi, hdźe wón te wěcki namaka, zo wón wě, kajku dobu wón ma a zo so móžu na to přihotować. Ja dyrbju wězo prajić, ze stron třěchimu njemóžemy wobwliwować, štó je delegat. A hdyž na kóncu woprawdźe tak je, kaž je Měto Nowak prajił, zo wón tydźeń do toho tak hake zhoni, pon je to wězo jara škoda. Ale tam dyrbju ja trošku apelować na naše towarstwa, zo bychu wone wězo w ramiku swojich kompetencow snano tutón rozsud zašo činili, zo by ći delegaća, kotřiž pon tu naměstni su, tež móžnosć měli te podłožki předźěłać móhli. Dokelž tam ja wězo Mětej praje dam, jen tydźeń potom njedosaha za to připódla. To jo jara škoda wězo. Haj. Wutrobny dźak, Dawido. Na to wotmołwić. Mato, prošu. My smy to z redakciskeho, also redakciska komisija jo to južo na bliže měła źinsa, nježli až my smy zase wěźeli, až to formalnje njejědźe. Naše naraženje jo było, to dypka 3.7 tam hišće integrěrować, also to je to, zo stoji, až Domowina podpěruje jo za tebje, tam teke Zhorju. Also jano hišće dodać a modelowy projekt Zhorja. Also, ako gronjone, kaž to formalnje źinsa njejědźe to ako změrnicy tam irgendwie přewzeć, ale až maš to formulaciju, až móžeš to sobu wzeć ako, was weiß ich, Selbstverpflichtung. A to druge by było jadne naraženje za jaden nowy dypk 6.5, also pla gospodarstwa. Domowina w ramiku strukturneje změny wuwija a přewjeźo swojske projekty ako serbski přinosk k přichorže Łužicy. No, also, Domowina w ramiku strukturneje změny wuwija a přewjeźo swojske projekty ako serbski přinosk k přichorže Łužicy. Also to redakciska konferenca ma teke pisnje južo. Okay. To pšawje pisane. To je rukopisnje, to nicht. Haj. Haj, su tutej temje dźěłowe směrnicy dale žane přizjewjenja diskriminacnych přinoškow njepředleža. Su tak hišće naprašowanje, pokiwy? Prošu? Ćešano, sće hotowe z wuličenjom. Ow, to mi jara lube, tak móžemy tón čas trochu přeprěčić, njejsmy tu naležnosć z tymi dwěmaj namjetami směrnicow rozrisali. A prošu, Christian. Tež poslednje wólby su byli jara disciplinowane wot was přewjedźene, potajkim tak, zo njejsmy měli přewulke ćeže tam něšto wuličić. Ja započnu z wuslědkom wólbow z měrcowskeho wuběrka. Dohromady je so 92 hłosow wotedało a po samsnym principje, kaž smy to prjedy hižo činili, prašam so tych přitomnych, hač su zwólniwi kandidaturu přiwzać, zo bychu hišće raz so pokazali. Ja njewěm, Marko, dóstanu tež hišće jednu kwětku? Dóstanu, potajkim pójće, prošu, tež doprědka. A ja njemóžu kwětku slubić a potom někomu druhemu prjezać, no. Potajkim wólby z měrcowskeho wuběrka, 92 hłosow je so wotedało. Wot tutych je dóstała doktor Anett Brězanec 83. Tu njebyła. Ewa Marija Čornakec 80, Stefan Anders 79, doktor Daniel Měrćink 79 a jako jeńčka, kiž je tu prjedy přitomna była, knjeni Marka Cyžowa 78. Haj, knjeni Cyžowa, te haj jo dyrbjało hišće přińć. Dźakuju, potajkim gratulujemy a přejemy wjele wjesela při dźěle we změrcowskim wuběrku. A wuslědki wólbow rewizijneho wuběrka, potajkim poslednich wólbow na dźensnišim dnju. A zaso samsny princip, hdyž ja te mjena mjenuju, z wuslědkom prošu, zo by wotpowědny kandidat stanył a swoju zwólniwosć, zo přiwza tute wólby, te zwuraznił. Wot 92 hłosow dósta knjez Alfons Korenk 87. Pój, dobry, Alfons, pój, ty njetrjeba Dawid tak daleko běhać, ty, ně, ně. Ja njecham prajić, jemu wuwotpočowany, haj. Tadej Cyž 84, Florian Brězan 83, Jan Kliman 88 a Marko tam je zady, Marko Wjesela 89. Haj, wutrobny dźak. Tež ja přeju wšitkim čłonam rewizijneho a změrcowskeho wuběrka wjele zboža a wjele wuspěcha při dźěle a za tych njepřitomnych, woni maja so přizjewić, respektiwnje předsyda Domowiny nawjaza kontakt k nim. W tutym zwisku chcu so dźakować pola wšitkich čłonow wólbneje komisije, knjeni Petrje Šwedźinej chcu so dźakować, Petrje Korinkej, Janej Rjedźe a Romanej Grzybej a wosebity dźak słuša Wernerej Sroce, kotryž je přez lětdźesatki nětko hižo přeco tute wólby tak přihotował, zo móžem ja je, kaž mam prajić, tak přewjesć, zo sće wy tež změrowani a wěsće, što maće nakřižować. Wernero, tebi nanajwutrobniši dźak a za přichod wjele, wjele wjesela. A Křesćanej Korikej jara wutrobny dźak. A, prošu. A ja so chcu Markej Hančikej přizamknyć, luby Křesćano, tebi wutrobny dźak. Ty sy po nas tajke něšto kaž tón knjez wšěch wólbow. Ja bu raz prajił, hdyž jednodnja něchtó sobu dóstanje, zo to, štož ty činiš, njeje woprawnjene, bu nimale wšě wólby w Serbach byli bez zmysła. Nimo jenych wot konkurency najskerje. Ale to jo W tym zmysle tebi wutrobny dźak, dokelž sy ty z tym woprawdźe tež za nas jen spušćomny partner, kotryž to derje a akribiske přihotuje. Wutrobny dźak křesćanow. Haj, wutrobny dźak tež. A ja hišće raz praju, sam ja ničo njebu był, hdyž maš porjadny team, kiž wě, kak ma so to wuličić, potom to tež spěšnišo dźo, hač hdyž je potom naj sam tam liči, je swědźe. Wutrobny dźak za wašu kedźbnosć a wašu dobru, hišće raz praju, wólbnu disciplinu. Pokročujemy tuž ze směrnicami. Tu předleža dwaj namjetaj. Prěni namjet poćahuje so na program abo rewitalizaciski program Zorja. Dawido, móžeće mi prošu pomhać? Namjet Měta Nowaka, abo što? Haj, Měta Nowaka. Haj. Tutón, 3.7 to bě? To běše směrnica 3.7. Ja dam wothłosować, sće wy za to, zo so tutón namjet tam sobu integruje. Štóž je za to, prošu. Moment, sym ja skrótka najprjedy přetorhnyć. My smy wodajće to něke, njejsmy z Markom Hančikom rozkładli. Te namjety, kotrež je Měto Nowak předpołožił, su konkretnje wuformulowane, su po našim měnjenju poswjeja nutř a su tež realizujomne. W tym zmysle jo to prašenje było, chcemy my tón cyły pakćik wočińć, haj abo ně. A ja sym so Wernera Sroku prašał, tón wuslědk je, my smy tón suweren, a hdyž my prajimy, njehladajo toho, štož smy do toho dorozumili, my to wočinimy, pon my to wočinimy. A ja sebi myslu, to je zmysłapołniše, jeli su tajto dwaj namjetaj, zo my tutej nutř wzamy, hač zo my te ekstra nimo dźěłowych směrnicow hišće jako ekstra rozsudy něhdźe běžeć damy. Dokelž to jo, kaž prajene, te jedne jo nimale redakcionelne, zo nimo jo za tebje te Zorja k tomu přińdźe, a tón tamón jo wuformulowany přez redakcisku komisiju a z tym jo tu namjet ze stron prezidija tu, zo bychmy to sobu wothłosowali, hač my to integrujemy. To pak wězo rěka, hdyž nětkole dalše namjety přińdu, dźensa něke tu, pon dyrbimy tež wo tutych rěčeć, to je tež prawje tak, a wotpowědnje pak prosymy potom wo jene wuformulowanje tež z pomocu redakciskeje komisije. Ja sym se naprašał, njeběchu wjac žane dalše namjety a přizjewjenja tutej temje a tohodla chcych ja poprawom pokročować a tutón namjet, tutón rewitalizaciski program hišće do směrnicow zapisać, pod dypkom 3.7 to běše. Na to chcych ja rady wothłosować a potom tute zapřijate změny w bloku ze cyłymi směrnicami wothłosować. Štóž je potajkim za zapřijeće tuto, also Zorja do tuteje směrnicy 3.7, prošu ja wo zběhnjene kartki. Dźakuju. Su napřećiwne hłosy? Ja žane njewidźu. Su jedyn napřećiwny hłós? Dźakuju. A hłosa za će? Jedyn, dwaj, tři. Štyri. Pjeć. Štyri? Ně, to je pón tři. Knjez profesor Šołta bě to napřećo abo hłosa za će? Hłosa za će, wodajće, pón su to byli jedyn, dwaj, tři, štyri. Štyri hłosa za će, žane napřećiwny hłós. Dźakuju. A te tamne, ja bohužel tón tekst nimam, ja by Dawidej Statnikej słowo přepodał. Haj, to je potajkim tu namjet był we wotdźělu hospodarstwo jako nowy dypk 6.5, jeli so prawje dopominam. Tam tu próstwu na Katrin Šwelinu. Luba Katrin, bu ty to móhła hišće raz předčitać? Pomałku a jasnje, zo ludźo wědźa, wo čim rěčimy. Wšako by tajke něšto dyrbjało poprawom pisomnje předležeć, ale mějće prošu zrozumjenje za to. Ja sej myslu, tón wobsah je zrozumliwy, Měto Nowak wšako to derje rozkłada. Also tošte nowe formulěrowanje by pon praktiski było: Domowina wuwija a přewjejo w ramiku strukturneje změny swojske projekty ako serbski přinosk do přichoda Łužycy. To je ten dypk 6.2, also to je to naraženje. Dźakuju. Haj. Su tomu ewentuelnje hišće naprašowanja, přispomnjenja na Měta Nowaka? Ně. Potom prošu, štóž je za to, zo so tutón dypk jako přidatna směrnica do namjeta integruje, prošu wo zběhnjenje delegatneje kartki. Dźakuju. Su napřećiwne hłosy? Ja žane njezwěsću, su waša wzaća? Jedyn, dwaj, tři, štyri. Rěchi to? Hišće raz prošu, waša wzaća? Waša wzaća je? Štyri, pjeć, šěsć. Šěsć. Dźakuju. Z tym móžemy tute wudospołnjene namjet nowych směrnicow w bloku wothłosować. Ja předčitam tekst wobzamknjenja. Delegaća 20. hłowneje zhromadźizny Domowiny schwala dźěłowe směrnicy zwjazkoweho předsydstwa Domowiny za dobu 2021 do 2023. Zwjazkowe předsydstwo dóstanje nadawk z pomocu swojich wuběrkow a zarjada Domowiny kaž tež RCW spjelnjenje a wotličenje nadawkow koordinować. Na 21. hłownej zhromadźiznje Domowiny w lěće 2023 ma so zwoprawdźenje nadawkow tutych směrnicow wotličić a namjet za dźěłowe směrnicy za dobu 2023 do 2025 předpołožić. Tak daloko tón tekst. Štóž je za tutu předłohu čisło 2 hłowneje zhromadźizny, toho prošu wo zběhnjenje delegatneje kartki. Dźakuju. Su napřećiwne hłosy? Ja žane njezwěsću. Su hłosy za? Jedyn, dwaj, dwě. Dwě hłosa za. Wutrobny dźak, z tym su te nowe směrnicy płaćiwe. Dalši dnjowy dypk je dypk 17, předstajene dalšich zapodatych namjetow za wobzamknjenje. Mi je so jedyn tajki namjet wot Wilema Janjewora zapodał. Ja bych prosył Wilema Janjewora a jom słowo přepodał. Dla Waffengleichheit wot how powědam a nic wot prezidija. Kraj Bramborska abo Knježerstwo kraja Bramborska jo župu a teke Domowina zwjezk prosył někotare napšawy předstajiś a naraźiś za dale pisanje plana napšawow za zmócnjenje serbskeje rěcy a nowowuzwolone župne předsydarstwo jo se slědny tydźeń z tym zaběrał a jo wjele přidatnych napšawow naraźił, ale nic ale, jana tych ideja jo ta, až my prócujomy wot kraja Bramborska jadyn zjawny dialog k dalšim trěbnym kšacam za rewitalizaciju dolnoserbskeje rěcy. A sej myslim, za to trjeba kraj jadyn dobry nagrajański partner, a tož ten nagrajański partner wiźim w Domowinu, w zwjezka. A tohodla prosym głownu zgromaźinu wo samostatne wobzamknjenje slědowacego raza. Domowina sej prócuju gromadźe z krajom Bramborska wo wobstawny a běžny zjawny dialog k trěbnym kšacam za rewitalizaciju dolnoserbskeje rěcy. By se wjaselił, hdy by wy moje pšosby a pšosby župnego předsydarstwa Dolneje Łužycy přihłosowali. Dźakuju se. Dźakuju, Wileme. Prošu, sy ty tón tekst tež redakciskej komisiji předpołožił za kontrolu? Su naprašowanja, přispomnjenja naležnosći, kotrež je Wilem Janjewor tu přednjesł? Ja njewidźu žane přizjewjenje. Potom bych ja wothłosować dał. Štó je za to, zo so tutón tekst jako wobzamknjenje hłowneje zhromadźizny potom schwali? To ja prošu wo zběhnjenje delegatneje kartki. Dźakuju. Su napřećiwne hłosy? Ja žane njezwěsću. Su wosastaća? Jedne wosastaće? Dwě? Tři? Tři wosastaća. Wutrobny dźak. Z tym je tutón chwatny namjet płaćiwy a so schwalił. Haj, a nětko jedne prašenje na was. Budźemy pokročować abo činimy pětl hodźiny přestawk? My smy někak 3 pětl hodźiny w časowym zastatku, tak móžeće sej někak wuličić, hdy budźe dźensa kónc. Štó je za přestawku? Ow, to njejsu wy le. Štó je přećiwo přestawce? Gut, super. Jara pilne, jara pilne, super. To ta jo. Haj, derje, wutrobny dźak, potajkim pokročujemy. A haj, wězo, prošu zady so, wotewzajće sej tam prošu zady kowje a tykanc, tohodla móžno. A haj, ja bych nětkole moderaciju přepodał Markusej. To su ten pakćik, haj. To su štyri, mysliš, štyri? Gut, lube delegaty, pokračujemy z diskusiju. Předležeju nam hišće jedyn, dwa, tři přinoški. Ako prědne, to je było juž za prědny dźěl dźensa předwiźone, prosym ja pak Maximiliana Zackego předstajić nam ten modelowy projekt za rewitalizaciju serbskeje rěcy, teke pak dorosćenych, Zorja, krótko a słódko předstajiś. Maximilian, 5 minutow maš. Cesćone delegatki a delegaty, nejprjedy wšyknym nowozwolonym wutrobne glukožěcynja. Liebe Zuschauerinnen und Zuschauer, vor allem vom Livestream. Bevor ich gleich das Pilotprojekt Zorja vorstellen darf, das heute schon mehrfach gefallen ist, möchte ich die Gelegenheit nutzen, ein paar Worte an Sie und euch alle zu richten. Und ich möchte das in deutscher Sprache tun, denn die Worte sind in erster Linie gedacht für all jene, die unserer Sprache noch nicht mächtig sind. Und diese Worte sind mir auch zu wichtig, als dass ich riskieren könnte, bei allem Respekt für unsere Dolmetscher, dass sie in der Übersetzung an Stärke verlieren. Ich sage das Folgende mit allergrößtem Respekt vor allem Geleisteten, aber auch mit allerdringendster Deutlichkeit. Die Lage unserer niedersorbisch-wendelschen Sprache wird jeden Tag kritischer. Die Identität außerhalb unserer Institutionen droht einzuschlafen und wir tun nicht genug dagegen. Aber weltweit befinden sich tausende Sprachen in ähnlichen Situationen und machen uns auch vor, wie es anders gehen kann. Auch deshalb haben die Vereinten Nationen nach dem UN-Jahr für indigene Sprachen 2019 für die Zeit ab 2022 sogar das Jahrzehnt indigener Sprachen ausgerufen. Und mir geht's hier nicht um die Diskussion, ob die sorbischen Sprachen nun indigen oder autochthon sind. Im Sprachkontext sind beide Begriffe ohnehin synonym zu verstehen. Mir geht's darum, dass auch wir dieses kommende Jahrzehnt zu einem machen, in dem wir das Ruder endlich rumreißen können. Ein Jahrzehnt des Wandels und des Lernens voneinander und des Respekts füreinander, zum Wohle unserer Gemeinschaft und zum Wohle der ganzen Lausitz. Unsere institutionellen Strukturen müssen sich mit dem expliziten Ziel der Sprachrevitalisierung neu erfinden, um die kommenden Herausforderungen zu meistern. Unser Bildungssystem vom Kindergarten bis zur Universität muss endlich darauf ausgerichtet werden, neue Generationen selbstbewusster Sorben, insbesondere Niedersorben, Wenden hervorzubringen. Und dafür brauchen wir jede und jeden. Ich will an alle appellieren, die eine Verbindung zur Lausitz, zu dieser sorbisch-wendischen Identität spüren. Egal ob familiär oder neu gefunden, egal wie schwach oder wie zerrissen diese Verbindung auch ist, wir können zurückgewinnen, was viele verloren glauben. Wir sind es auch, die neuen Sprecher und Sprecherinnen, die sich mit viel Kraft und Mühe das zurückholen werden, was uns als Muttersprache hätte geschenkt werden sollen. Aber wir können es unseren Kindern wieder schenken. Und das ist die Zukunft, auf die wir hinarbeiten sollten. Ich durfte im Jahr 2019 auf der UNESCO-Konferenz für indigene Sprachen in Kanada sein, zusammen mit Charlotta Kuszcyc. Und da hat Dr. Lorna Williams, eine Professorin für indigene Sprachen und Revitalisierungsaktivistin vom indigenen Volk der Lil'wat in Kanada, gesagt: „Sprache zu revitalisieren ist, als müsste man einen Spiegel, der in tausend Scherben zerbrochen ist, wieder zusammensetzen. Es ist nicht unmöglich, aber es kostet viel Kraft und viel Zeit. Die Risse werden auch für immer zu sehen sein, aber am Ende können wir uns in dem Spiegel endlich wieder selbst erkennen.“ Lasst uns nicht warten, bis der Spiegel in noch mehr Scherben zerfällt. Lasst uns heute anfangen, ihn wieder zusammenzusetzen. Und einen ersten Schritt dahin darf ich Ihnen jetzt ganz schnell vorstellen. Zorja. So, něnto dale w serbskej rěcy. Ja budu to něnto cyle krótko gótować, dokulaž som něnto juž tak dłujko powědał. Zorja budu imersijski program za dorosćenych a přez to prědny kšac w tom procesu dłymokeho wožiwjenja dolnoserbskeje rěcy. A to chcom teke kradu krótko zespominaś, to kaž jo wšyknym jasne, my ga juž tak wjele mamy a to jo derje tak a to dej dale wobstaś a so dale rozšěriś, ale my mamy jaden centralny problem, a to jo přiswojenje rěcneje běžnosći. Něntejšny system rědko nowych powědarjow wupłožijo. Projekt Witaj, ten čas jo był kšac do praweho směra. Imersija jo so wšudźi na swěće pokazała haž jo nejefektiwnješi źěłowy rěd we wožiwjenju rěcow. Na tom wobrazu jo widźeć Annette Suškowa, teke moja dźěšownica, ten čas we Witaj dźěšowni, a ta jo wažnu rolu w tom grała, mje teke to serbske sobu daś na moju žiwjensku drogu. A přez to jo kradu jasne, co móžemy a co musymy něnto dale gótowaś. Nałožowanje imersijskeje metody musy so rozšěriś do wšěch starstwow, a to jo centralny nadawk rěcneho planowanja a přez te nowe směrnicy teke centralny nadawk Domowiny. A dorosćene su při tom poprawom prědna a esencielna cilowa kupka rěcneho wožiwjenja. Woni su aktiwnje a wědobnje wót noweho rozsudźiw za serbsku rěc a jeje wšědne powědanje. Woni mógu rěcy wědobnje a zaměrnje nawuknyć a přez to poprawom majsniše ako dźěći. A z dorosćenymi móžemy našu rěcnu gromadnosć direktnje powjetšeć. Woni su potencielne serbske starješe, ceptarja, ceptarki, wótkubłarja, wótkubłarki a tak dale. A to chcemy zwónožiś ze Zorjami ako přistup za dorosćenych, za imersiwne a intensiwne nawuknjenje dolnoserbskeje rěcy. Kak buźo to wuglědaś? Zorja dej byś jadnolětny program, w kótarymž něźi 10 ludźi, ten rěcny team tak gronjony, 5 dnjow wob tydźeń, 6 godźinow wob žen, serbsku rěc z nowymi metodami imersiwnje nawuknuju, swoju žywnosć so přez stipendium w tom času financěruju. Woni su wjetši dźěl tych dnjow w jadnym rěcnym domje. To je ten imersijski rěcny rum, w kótarymž to rěcny trening wotmějo. Projektowe dźěło ze wšědnymi institucijami, wulěty po Łužycy w kóždym tydźenju za stworjenje teje identity. Ten inowatiwny přistup, dokulaž něco podobneho ako Zorja smy juž měli, teke do toho, až jo mógało Witaj projekt zachopiś, smy nejpjerwjej trjebali, tož tych wótkubłarkow ako tak běžnje dolnoserbsku rěc poprawom wuměju a teke te su w 6-měsacowym intensiwnym kursu to nawuknuli. A to móžo so něnto hyšći intensiwěrowaś, jadyn raz přez to jadno lěto, ale teke přez te imersiske metody, ako su wjelgin daloko přišli w tych slědnych lětach, wosebnje w Pódpołnocnej Americe. How jo raz jadna lisćina, to něnto jo předaloko to wšykno předstajiś, ale te cynješ pos a te su intuitiwne a te daju nam cyle hynakši přistup k rěcy. To som juž groniła, to je team 10 ludźi, ako buźo tam w tej pilotowej faze nawuknyć rěc z jadyn do dweju rěcneju trenarjowu, rěcne mentory, maminorěcne, běžne nowe powědarje, Domprow ako buźo Zorja podpěrać ako nosa. Projektowe partnerje budu kradu rozsudźecy za wuspěch toho programa, tam se wě teke wusko z Witaj centrumom gromadźe źěłamy, ako jo přez Witaj projekt juž wusko zwězany teke z imersiskeju metodu. A kak dźe něnto dale? My smy koncipěrowali po tej konferency w Kanadźe. My smy wjele powědali ze wšyknymi ludźimi, wosebnje z tymi, ako mógu teke rozsudźić a pjenjezy dać. A ja som wjelgin glucny, až ja mógu dźensa gronić, až Zorja woni budu přińć. A přez to wažny kšac we wožiwjenju delnjoserbskeje rěcy byś. A to buźo so w přińducym lěće dale konkretizěrowaś, ten kurikulum wuwijaś, dokulaž my w něntejšnym casu njamamy jadnolětny kurikulum, ako jo serbsku běžnosć posrědkujo. A pón se naźejamy, až móžemy juž w lěće 2023 pón z tym prědnym lětnikom zachopiś, tož ten wažny proces rěcnikoweho wožiwjenja. Woglědajće raz k našej internetowej stronje www.zorja.org, tam su hišće dalšne informacije, joli až mašo Instagram, pón slědujśo nam teke rad, abo pišćo nam mailku, wučobny dźek. Wučobny dźěk Maksimilianowi Hasackemu. Ako přińduca powěda za Serbske šulske towaristwo knjeni Katarina Jurkowa. A potom se prosym přigotuje juž knjeni Zala Cyžowa za župu Michał Hórnik. Česćeni delegaća, česćene nowowuzwoljene zwjazkowe předsydstwo, luby Dawid. Dźensa směm tu prěni raz jako předsydka šulskeho towarstwa k wam rěčeć. Kubłanje, kaž smy to dźensa hižo pytnyli, je husto diskutowana tema. Je to jedna z najwšědnišich, ale zdobom tež jara polarizowaca. Mnozy z nas měnja, zo su eksperća, a naši kubłarjo a wučerjo móža wo tym najskerje cyłu litaniju spěwać. Ale tež na politiskej runinje dožiwjamy runje samsny zjaw. Serbske kubłanje so šěroko diskutuje. Hač w staršiskich iniciatiwach, we wuběrkach abo towarstwach, haj samo za blidom při wobjedźe. Wšitkich zwjazuje jene a te samsne prašenje: Kak móžemy naše dźěći a našich młodostnych tak derje kaž móžno na žiwjenje přihotować? Kak móžemy jim serbskosć a narodnosć sposrědkować, zo so rěčne rumy njezhubja, ale so zdźerža a samo nowe wotkryja? Radźić móže so nam Serbam pak to jenož, jeli zhromadnje wustupujemy. To njerěka, zo mamy wšitcy samsneho měnjenja być, ale mam za zahubne, jeli na runinje zjawneje diskusije, tak mjenowaneje wulkeje politiki, ći jedni tak a ći tamni hinak rěča. Najlěpši přikład za to je prócowanje wo připóznaće serbšćiny jako druha cuza rěč. Njejsym sebi wěsta, zo su sebi tući prócowarjo dimensije tajkeho rozsuda wědomi. W koaliciskim zrěčenju sakskeho knježerstwa so tute prócowanje jewi. Kak móžemy sebi my to dowolić, při tajkich bytostnych prašenjach nic jedneho měnjenja měć? Dyrbimy za jednym postrokom ćahnyć. Wězo, a to mamy sebi wšitcy na chorhoj pisać, smy cyłe zašłe lěta zapasli, so intensiwnišo wo kónčiny starać, hdźež njeje serbšćina wšědny dźeń dominantna. A z tym smy dopušćili rum za tych, kiž spytaja tuto nětko wupjelnić. Ale ze žadanjemi, kiž škodźa na kóncu serbšćiny jako porjadny předmjet a z tym tež cyłemu konceptej 2+, haj wšitkim prócowanjam našich kubłarjow a wučerjow, serbšćinu jako žiwu rěč našim šulerjam sposrědkować. Tu mamy wonym prócowarjam skónčne hranicy pokazać. Ale nic z tym, zo jich žadanja jenož wotpokazamy, ale zo poskićimy alternatiwu. A je naša winowatosć, nic jenož serbskosće dla, ale našich dźěći dla, zo sebi po najspěšnišim puću tajku alternatiwu přemyslimy. Dalše wulke wužadanje w přichodźe serbskeho kubłanja je dorost w pěstowarnjach a šulach. Paruju naše serbske koncepty, hdźe je naš plan, młodych ludźi za tute powołanje zahorić? So wě, zo je kubłanje w prěnim rjedźe statny nadawk, ale jeli chcemy prekarnu personalnu situaciju wosebje na zakładnych šulach polěpšić, mamy tež skónčnje započinać zhromadnje za nowymi pućemi pytać. Ale njeje to jenož nadawk fachowych towarstwow, ale to je nadawk nas wšitkich. A tak was přeprošu, hromadźe z nami, Serbskim šulskim towarstwom, a na kóždy pad tež z kubłanišćami za idejemi pytać, zo móhli naše pěstowarnje a šule być wurjadne w Sakskej a Braniborskej. Je to wulki zaměr, ale čehodla měli so změnje spokojeć? Serbšćina je wosebitostka a na tym měli tež wobstać. Mamy so za to zasadźeć, zo skića so dźěćom a młodostnym, kubłarjam a wučerjam najlěpše wuměnjenja. Wučerka, kiž smě pod dobranymi wuměnjenjemi dźěłać, hdźež ma rumy za kreatiwne a načasne kubłanje, z wjetšej motiwaciju a spokojnosću wuwučuje, poradźuje a přewodźa. A je z tym najlěpše wabjenje za tute powołanje. Na tajkich wučerjow so cyłe naše žiwjenje dopominamy, dokelž běchu nam přikład a motiwacija. Kubłar, kiž ma rumnostne a we wuhotowanju optimalne wuměnjenja, z wjeselom a wysokim narukom dźěći kubła. A tak potom zawěsće z lochkosću za swoje powołanje wabi. Naše serbske pěstowarnje a šule měli na wosebitym statusu wobstać. Njehodźa so adekwatnje z němskimi kubłanišćami přirunować. To je tež nadawk Domowiny, sebi to wuwědomić a so za to zasadźić. Trjebamy tu nowe mysle a nowy puć. Na tutón chcemy so rady z wami zhromadnje podać. Wutrobny dźak. Wutrobne dźeknjenje Jurkowej. Ako přińducy, ja som wam přizjawił připowědź knjeni Cyžowu, nejpjerwjej pak přińdźe Damian Dyrlich, to je so mi usunuło w tych cyłych cedlikach. Damian, lós, čas běže. A potom knjeni Cyžowa. Jo, zo kus pluwančki. Also, Pětr Kedźi. Ně, to gut, postaj. Ja som wotrěł. So. A to je gut. Ach so. Sehr gut. Čakaj, čakaj, čakaj. Wšo gut, wšo gut. Potajkim. Budź chwaleny Jezus Chrystus a pomhaj Bóh. Lubi delegaća, lubi hosćo, lubi gósći, lubi přećeljo, lubi přijaśeljo. Někotre słowa k dźěłej w zwjazkowym předsydstwje z wida někoho młodeho, abo hišće jara młodeho, a potom hišće někotre namjety do přichoda. Winston Churchill je jónu rjekł: Demokratija jo ta najhubjeńša wot wšitkich móžnych statnych formow, nimo wšěch druhich. A z tym je wón tej prawje měł. Jeli my hladamy do zwjazkoweho předsydstwa, a tak jo to tež husto we zwjazkowym sejmje, we krajnym sejmje, pola swójby, hdyž sedźimy přez snědani. Kóždy ma jedyn zaměr, kóždy chce něšto měć, a te fosty, kiž smy mu dyrbjeli jow točić, su byli tajke tołste, to jo dołho trało, 4 lěta dołho sym ja był sćeleny, tehdy hišće wot studentow do zwjazkoweho předsydstwa, a 4 lěta smy my jednali, zo bychmy na kóncu dóstali jeno zamołwiteho za młodźinu. Z toho zhladowanišća sem ja móžu tebje zrozumić, to druhdy ćežko jo. Tehdyž je nowe pódla jo, jen chce něšto nowe činić, to traje husto hdy. Ale hdyž jen chce kóždeho sobu wzać, jo to wažne. A štož ja njejsym ženje dožiwił a štož so tež dźensa zase jako naša wulka sylnosć wopokazała, je, zo nichtó sej ju njewuzamknje. Kóždy smě so słowa jimać a na zwjazkowym předsydstwje jo tež kóždy směł stajnje prajić, štož je wón měnił. Zajimawy tón citat jeneje wěsteje skupiny, komunistiska terororganizacija, kiž my ju smy, ekstra čerwjenu krawatu za to, zo se to hodźi. Jeli sće wy raz 6 hodźinow dołho sedźeli ze zwjazkowym předsydstwom w jenym njewětrnym rumje a sće pjaty raz diskutowali, hač dyrbi tón koma tam abo tam, potom wěsće, to njeje žan teror, to je horor. A hdyž su te rybičkowe cawty potom hišće preč, pon maće jen zaćišć wo to, što je komunizm. Potajkim, te dźěło zwjazkoweho předsydstwa jo po mojim měnjenju, kaž sym ja to nětko dožiwił, ja njejsym so ženi hubu zakazał, tež nichtó druhi, nic zo njeje žan kontra dawał, njeje to nic. Kontra budźeće wo tam dóstać, tež tym nowym móžu ja to prajić. Diskutować so budźe, ale wuswarić so nichtó njebudźe. Hdyž ja myslu wróćo na čas, kak smy jako studenća byli w Lipsku, a my smy tež měli wulke cyłki druhdy, a druhdy tež zwady, tam smy my stanili a přez blido přimnjeli druhdy. Ale poprawom, haj, něke retorisce prajene. Ale poprawom smy so potom wšitcy zase znesli. Ja njejsym tajke něšto znał, zo so dorosćeni ludźo tydźenje dołho přez jen zjawny medij wo tym hordźa abo tež nic, ty sy to prajił, ty sy to prajił, a něchtó druhi to prajił, ně, wo to scyła njeńdźo, z tym so my wot dźěła wodźeržimy. A wosebje my, młodźina, za to žan čas nimamy, dokelž my chcemy tež hišće trošku žiwe być w tym rjanym swěće, kiž my nětko natwarimy. Potajkim prošu, žane zwady njetrjebaše, konstruktiwne w słowje a konstruktiwne w mysli. Jeli dawa ludźi tež pola tutoho gremija, kiž smy hižo dźensa dosć husto mjenowali, kiž chcedźa konstruktiwnje sobu dźěłać, ja namjetuju, mjeztym je to móžno, jako jednotliwc přistupić do jeneje župu abo powědźe, twórće jen serbski kritiski kružk, wumjeńće so tam, pósłiće někoho do zwjazkoweho předsydstwa abo powě, wuprajće so a potom je to w porjadku. Ja směm na tym městnje citować, knjez Nuk, wodajće, prošu, tón citat jo kusk brutalny, ale wy sće to tak prajił. Hladajo na tón projekt serbske šulstwo. Ja nochcu, jo knjez Nuk prajił, zo ja na kěrchowje ležu, hdyž ja to dožiwju, hdyž je to skónčne tu. To jo kritika na Domowinje a sejmikarjo maja na wěstych městnach tej prawje. My dyrbimy tón kritiku, kiž jo prawa, horje wzać, ale wuswarjenja a někajke, haj, zwady my njetrjebamy scyła akceptować. Tak my njejsmy žiwi a tak my njejsmy to nawuknyli. Zo bychmy pak krótkodobnje abo srjedźnodobnje tomu wotpowědowali, tutej kritice, mam ja zaso raz ideju za jednu radikalnu změnu, kiž sej ja myslu, zo bychmy tón w přichodnych dwěch lětach, ja sym to tež hižo w zwjazkowym předsydstwje prajił, předstajił, wo tym so dyrbi diskutować, to budźe ćežko, ale hladajmy dale na to, bazisowa demokratija w Domowinje, njech so předsyda a zwjazkowe předsydstwo wšitkich sobustawow Domowiny wola. To budźe ćežko, wjele ludźi su dwójce zapisani, ale to je woprawdźita bazisowa demokratija a potom njemóže nichtó wjace na nas přińć a prajić, wy njejsće demokratiscy. To jo reprezentatiwna demokratija, to tež derje funguje, ale snano my wo tym přemyslimy, wo tym diskutujemy a we dwěch lětach jedyn rozsud tworimy, cyle wotewrjene, chcemy my tutón princip dale čińć z delegatami, abo chcemy my delegatow nastajić, ale tón wulki rozsud, štó je předsyda a štó je w zwjazkowym předsydstwje, wot wšěch čłonow wolić dać. Te techniske dźěle móžemy wudiskutować, to jako ideja, jako tu hłownu kritiku sejmikarjow. Druha ideja, Susann Šenkec, my smy hižo někotre razy wo tym rěčeli, we přichodnych lětach budźe so tón strukturny fond wotewrić, budźa pjenjezy běžeć tež do Łužicy, nic jenož za nas eksplicitnje tute pjenjezy, ale tež tamne, kiž njejsu nětke runowo na nas myslene, ale snano tež na hospodarstwo. A tam mysliće na to, zo dyrbimy so za 20 lět, hdyž budźa tute pomocy wuběžeć, dyrbjeć snano zdźělnje sami financować. Snano přemyslimy wo to, kak móžemy inwesticije wabić, wodźić abo hinak tež do jenej marka Hornja Łužica, turizm jo kmano pola nas, w Tirolu jo to hižo fungowało, hač my wabimy inwesticije do energijoweho regiona, brunica budźe bórze preč, a potom solar, wětrniki, słónčko mamy, wětřik tež. To su ideje. A wosebje tež, my mamy młodych ludźi, Maximilian hižo často rěčał wo chemiji, to su jara wysoke sumy, kiž tam běža, ale my mamy tež wjele młodych Serbow, kiž so z IT a podobnym zaběraja. Digitalizaciju wodźak, jen móže swoje dźěło mjeztym z kóždeho kuta swěta činić, tej wot Łužicy. My njejsmy nihdźe wotzamknjeni. Na kóncu jedyn pokiw na wšitkich dwělowacych, ja sym hišće młody a jara, haj, optimistiski. Lubi přijaćeljo, lubi přećeljo, serbstwo njeje zhubjene a njebudźe ženje zhubjene, dokelž mamy my te wotmołwy na te prašenja přichoda. Často, hdy ja sydam z mojimi šulerjemi w hodźinje a my diskutujemy te problemy přichoda, a to je mjez druhim globalizacija. A te najzahubniše, štož globalizacija přinjese, nimo wjele, wjele dobrych wěcow. Ale jedyn cyle sylny brach w globalizaciji leži, a to je potencial, zo zhubi čłowjek domiznu a identitu. Tam wonka dawaja ludźi, te činja identitu z tym, zo wone druhich jědźa a sebje samo horje staja. Antisemitizm na přikład wo tym profituje, ale tež antisorabizm, powšitkowne hida přećiwo čłowjekam. To je naša wotmołwa na te problemy wot přichoda a to dyrbi tež politikarjam jasne być. Tak kaž smy my Serbja žiwi, to njeje model za wšitkich čłowjekow. Ale to je jedyn model za mnohich čłowjekow, kiž su snano zabuli, što wone chceja w žiwjenju, što je tu nadawk, što su woprawdźe wažne wěcy. A to su tajke něšto kaž lubosć, kaž přećelstwo, kaž swójba, tajke něšto, štož je nam wažne. Jenož tón, kiž so njelubuje, móže hidźić. A to pola nas bódał njeje tak. My mamy naše přećelstwo, my mamy zwjazki, my mamy swójby. Katolska cyrkej je jedyn wažny dźěl z toho, na wšitkich, kiž nětko njejsu, to Serb je Serb, kóždy ma swoju formu, žana njeje perfektna, chcem ja z tym rjec. Ale my mamy wotmołwy a to dyrbja tež ći politikarjo zrozumić. Tutón model móža wone kopěrować a sobu wzać druhdźe. Stajnje, hdyž smy my protokol pisali w Zwjazku serbskich studowacych, jo nam raz Clemens, hdźe ty sy? Něhdźe po puću, raz dodał jedyn citat z Biblije, kiž tak přitrjechi: Žny su bohate, ale dźěłaćerjow je mało. A to je swjaty Matej pisał do Biblije. My mamy dosć dźěła, tuž, zo bychmy komunistisce skónčili, ratatata, na polu won do dźěła. 3 minuty před 2. Haj, tón Damian je mi někak wěcej z płachtow wzał, dyrbju ja prajić. Česćeny nowowuzwoleny předsyda, česćene nowowuzwolene zwjazkowe předsydstwo, česćeni delegaća a hosćo. Ja chcu so poprawom krótko jimać, dokelž ja wěm, te mocy su chětro na kóncu. Zašłe dny pak su mje ponuli dźensa tola někotre sady prajić. Snano je so kóždy raz jónu prašał, što je poprawom demokratija. A Damian jo dźensa tróšku tež něšto wo demokratiji prajił, also wona je jara wobšěrna, ale ja pak wěm, zo to njeje na žan pad demokratija, to je znjewužiwanje demokratije, štož smy w zašłych dnjach nazhonić dyrbjeli. Šokěrowace, ranjace a ponižace wuprajenja přećiwo předsydźe, wodźacym wosobinam Domowiny, jeje přistajenym a tež přećiwo wolenym čłonam zwjazkoweho předsydstwa, to rěka přećiwo nam. Haj, samo hroženje zmóžnej namocu přećiwo předsydźe běchu z wideja wusłyšeć. Ja so jenož dźiwam, na kajkim niskim niwowje z hidu a njewěcownosću napjelnjeni so promowowane wosoby pohibuja. Wšudźe so na to dźiwa, zo tež žónske we wodźacych gremijach swoje kmanosće a nazhonjenja k dispoziciji staja. Ale po zdaću to hišće wšitkim wědome njeje, zo su žony hižo dawno runoprawne napřećo muskemu splahi. Diskriminowanje, podhódnoćenje žónskich a podwólnosć słuša na zbožo do ćmoweje zašłosće. Wostrozbnjace wuprajene wo nawodnicy rěčneho centruma Witaj je dopokaz, zo nimaja tući ludźo ani kuska česćownosće před zónskim splawom a jeje wukonami. My wšitcy, kotřiž smy tu přitomni, smy so ze swobodneje wole za sobudźěło we zwjazkowym předsydstwje abo tež w druhich towarstwach po demokratiskim wašnju rozsudźili. A kóždy z nas smě přeco po swojim přeswědčenju a swobodnje swoje měnjenje prajić. A hdyž bě trjeba, je so tež kontrowerznje diskutowało, ale přeco pod aspektom mjezsobneje česćownosće. Tež wo zjednoćenstwje Serbski sejm smy w zwjazkowym předsydstwje wuradźowali a diskutowali, ale nikomu njeje to do mysli přišło, so na tajki niski niwow ranjacych wuprajenjow podać, kaž smy to w zašłosći słyšeli. Sym sej mysle činiła, po tutych struchłych nazhonjenjach zašłych dnjow so nětko prašam, hač maja čłonojo Serbskeho sejma woprawdźe wotpohlad a zajim so sprawnje prócować wo hajenje a zdźerženje serbskeje rěče, jeje kultury, nałožkow, tradicijow. Zaleži jim scyła na kubłanju našeje serbskeje dźěćiny a młodźiny a na zaručenju serbskeje wučby w našich serbskich šulach a dwurěčnych šulach, kaž woni to stajnje twjerdźa? Wodajće, ale pola mnje so to tu podhlad potwjerdźił, zo je tutón poprawny zaměr tutoho zjednoćenstwa, kak by najspěšnišo k mocy přišoł, ke knjejstwu a wězo nic naposled k financam přišoł, zo by sej finančny zarjad snano zarjadować móhł. A to, lubi přitomni, pokazuje někak, mam tu zaćišć, na diktaturu, wo kotruž so sejmik prócuje, ale Domowinje wumjetuje. Ja rěču to jako městožupanka župy Michał Hórnik a cyle wěsće tež we wašim mjenje, zo wotpokazujemy raznje zadźerženje a jednanje Serbskeho sejmika, kotrež spyta z werbalnej namocu k mocy přińć a z tym, zo Domowinu, jeje přistajenych a zwjazkowe předsydstwo wothódnoća, łžě šěri a diskriminěruje. W zjawnosći deklaruja zwólnosć dialoga z Domowinu a zakrjebjetnje nas hanja, ponižuja a přećiwo nam sćuwaja. Na tajkim zakładźe njewidźu žaneho zhromadneho dźěła. Dobre zhromadne dźěło mjez Domowinu a politiskimi zastupjerjemi Sakskeje a Braniborskeje, to smy dźensa wšitcy słyšeli, je so dźensa wopodstatniło. To rěka, my smy na dobrym zhromadnym puću. Chcu pak so na tutym městnje tež našim zmužitym młodym Serbam dźakować, kotřiž su šokěrowace činitosće a łži tutoho zjednoćenstwa ze swojim widejom wotkryli. Mam dowěru do našeje serbskeje młodźiny, a to smy tež dźensa hižo dožiwili, kotre projekty planuja. Damian je derje rozkładł, kajke měło žiwjenje do přichoda być za młodźinu a za wšitkich druhich tej. A wona je to poprawom tež zwurazniła we šěsćoch dypkach, zo so woni zasadźuja přećiwo njewěrnosći a populizmej, přećiwo hłuposći a ideologiskim nadběham, za feminizm w serbskej politice a mjenje alfazwěrjatkow, za wuslědki a mjenje bjedźenje, za kontrowersnu, ale fairnu diskusiju, za komunikaciju wuměny. To su wěcy a dypki, kotrež Domowina tež podpěruje a štož chcemy zhromadnje dźěłać. Ja sym hnydom na kóncu. Chcu so nětko za dobre zhromadne dźěło we zwjazkowym předsydstwje dźakować. Sym při tym jara wjele nazhoniła, wjele nawuknyła a sej wšelaku wědu na wšelakich wobłukach nasrěbała. Z wami sym, lubi čłonojo zwjazkoweho předsydstwa, přez hory a doły kročiła a při tym nowe nazhonjenja zhromadźiła. Za to sym wam jara dźakowna. Ja přeju wam wšitkim do přichoda kruty rjap, kotryž budźeće na kóždy pad trjebać, wjele wuspěchow, Strowotu a wjele motiwacije při dźěle na dobro našeho serbskeho luda. Ja so wam dźakuju za wašu kedźbnosć. Wučobny dźěk knjeni Zali Cyžowej. Ako přińducy a po mojej lisćinje slědny powěda Jan Bělk wot Zwjazka serbskich wuměłcow, to runočasnje woznamjenjo za redakcisku komisijo, až by so raz trošku mysli gótujošo, lěc su wo tych přinoskach někake dypki byli, kotrež by dejali hišći z jadnym wobzamknjenim potom dokóncyś. Nejpjerwjej pak ma Jan Bělk to słowo. Prosim. Wšitki a delegaća dźensnišeje hłowneje zhromadźizny. Mój přinošk zwjazam z namjetom k wobzamknjenju změny dźěławosće zwjazkoweho předsydstwa. Dowolće mi najprjedy raz mały zawod. Jako před 8 lětami moju zwolniwosć wuprajich kandidować za zwjazkowe předsydstwo Domowiny, dóstach sobu na puć warnowanje, ja zastupuju Zwjazk wuměłcow, dóstach sobu na puć warnowanje, zo mam so nastajić na gremij, hdźež knježi diktat a rozkora. Optimistiski a po prěnich posedźenjach nowowuzwoleneho předsydstwa pak něšto parowach. Wony lubjeny diktat a wadźeńcy. Čim bóle dožiwich wěcowne a angažowane dźěło čłonow so w zhromadnosći a mjezsobnej česćownosći wo najlěpše wuslědki prócujo. A tute zakłady dźěławosće móžu hač do dźensnišeho wobkrućić. Dokelž nima tutón duch, kotryž su woni mi lubili, rozkory a hidy w zwjazkowym předsydstwje městna, je sej prawdźepodobnje paralelnu Serbsku zemju załožił. Přez cyłe dwě legislaturje sym so w zwjazkowym předsydstwje zas a zas smy so z tak mjenowanym serbskim sejmom zaběrali, z jich předstawami, namjetami, z jich žadanjami. Pytanja za kompromisami a kritiske seberefleksije našeho gremija pak so wospjet podrywachu a samodemotiwowachu z nowymi wumjetowanymi a alternatiwnymi wěrnosćemi sejmikarjow. Aktualne wuwiće tuteje samowuwołaneje Alternative für Domowina a poćahujo so na dźensniše předkladacy přinošk, mam změnu našeho wobchada ze serbskim sejmom za nuznje trěbnu. Namjetuju slědowacy tekst k wobzamknjenju a prošu was, delegatow a delegatkow hłowneje zhromadźizny, tomu přihłosować. Tekst wobzamknjenju ma slědowacy wobsah. Ze starosću a zludani zwěsćimy, zo zastupjerjo Zjednoćenstwa Serbski sejm w přiběracej měrje Domowinu politisce difamuja a jeje zastupjerjow na wohańbjace wašnje ranja. Hłowna zhromadźizna přihłosuje, zo cofnje Domowina swój poskitk kooperować ze Serbskim sejmom na bazy zhromadnosće serbskich zwjazkow, towarstwow a skupin. Domowina njewidźi hižo žadyn nošny zakład za dialog, respektiwnje za někajkežkuli zhromadne dźěło ze sejmikarjemi. Kónc teksta k wobzamknjenju. Wutrobny dźak za wašu kedźbnosć. Wučomny dźěk knjezoju Bělkoju. Po mojej lisćinje su wšykne powědali. To groni, až by my, cakaj krótko, jo, až by my něnto přejś dejali k přińducemu dypkoju, a to je wothłosowanje k rozprawje, dypk 1.20 wodajšo, rozprawa redakciskeje komisije. Popřam, tož ten cedlik zawěsće słuša do rukowu redakciskeje komisije. Ja naraźijom dobreho přihotowanja dla, až my gótujemy 3 do 5 minutow přestawki. To njegroni, až dejš abo něnto stanu, zo wokoło ganjaš, ale redakciska komisija dej we měrje swoju rozprawu přigotowaś. Normalerweise jo do toho jadna přestawka planowana. Aby woni móhli to gótowaś, by ja dał tym čłonkam redakciskeje komisije 5 minutow casa, se niži do róžka sednuś a swoju rozprawu nam přigotowaś a prosym was, dalokož jo móžno, a ten puchar přeliš njetłocy, aby wy w rumnosći wostali a potom ze stypkom 1,20 redakciskej komisiji dale gótowaś móhli. Jo, ty kaž smějoš se weto holowaś. Gut, okay. hotowe, pon móža dale bachtać. Operation Maske, Patient tot. Mě bole wuši, boleć. Byli jo tak dołho, ja tu cyłu masku njejsym połtra lěta, jen zumy měł zótwane kaž dźensa. Podla lepši nakupane. Tam haj, přeco kóždy tydźeń, ale jo. Mógu teke chytać. Knjez Bělk, knjeni Hitzcena, ja widźim, Horst Adam, prosym, wšykne 10 minutow hišće trošku disciplina a pon smy my durch. Pon móžemy so dale rozgranjać. Maš ten klinkačk? Ja mógu teke hišće druge mjenować, ale twoje hłosy su tak błyšće. Ty to znjasoš, to ja wěm. Potom pokračujemy z dypkom. Jo, knjez Welina něnto. Ach, tam knjez Cyžowa, jo, tam, gut. Pokračujemy z dypkom 21 dnjowneho porjada, rozpława redakciskeje komisije, a ja prosym doprědka knjeni Marku Cyžowu, ja sej myslim. Na kogo sće so dojednali? Tu chwilu. Tu chwilu, haj. A ja so nadźijam, zo smy to činili. Wšitke to praji? To njebě. Haj, haj. Haj, okay. Tu chwilu, a to móže potom wšitke zase. Haj, ja. To nikoho naš. Haj. Katrin? Kanik. Ale poskaj, ma kajko nek bardziej w tym posłu. Kajko? Ja mam wszystko na tej stronie. Maximiliano. A ja, je to. No. Česćena hłowna zhromadźizna. Redakciska komisija je so, zo na delnjoserbski, osu, derje, potajkim hornjoserbsku wersiju. Prěni namjet, kiž my mamy, hłowna zhromadźizna Domowina wobzamkny, předsyda Domowiny ma swoju přitomnosć na wjace terminach hač dotal w Delnjej Łužicy zaručić. To běše tón namjet wot Měta Nowaka. Tón druhi namjet. Domowina sćěhuje a podpěra koncept Serbskeho šulskeho zwjazka. Serbski šulski zwjazk wobjimuje městnu šulu přesahowace projekty mjez šulemi po cyłej Łužicy. Wone słuža spěchowanju nałožowanja serbskeje rěče a wuwiwanju noweho narodneho wědomja. To su te mysle Jana Nuka. Domowina pruwuje móžnosće wutworjenja šule ze serbskim profilom. To běše namjet Romana Wjesele. A nětko zjimane, wuraznjene wot wjacorych tu na hłownej zhromadźiznje. Hłowna zhromadźizna je sebi přezjedna, zo ranjenja, hanjenja a přisłodźenja, z kotrymiž Serbski sejm přećiwo Domowinje jedna, wuměnu a dalše prócowanja wo zhromadne zaměry znjemóžnjeja. Pod tutymi wuměnjenjemi njewidźi Domowina žadyn zakład za dowěrliwe zhromadne dźěło. To běchu moje. A Katrin ma hišće w delnjoserbskej rěči. Naraženje za wobzamknjenje, a to so pośěgujo na toho přinoska Willema Janhöfera. Domowina se prócujo gromadźe z krajom Bramborska wo wobstawny a běžny zjawny dialog k trěbnym kšacam za rewitalizaciju dolnoserbskeje rěcy. To je to, což my něnto also ako dolnołužyske přinoski měli a redakciska komisija naraźijo wšykne druge wěcy w zwězkowem předsydarstwje ako temy přiwzeć. Dźěkuju se. Wučomny dźěk redakciskej komisiji. Z tym pokšocujomy ze zdypkom 22. To groni wothłosowanje ku toštym naraženjam, ak su se nam how gotowali. Ja prosym tu techniku, až woni zase genau na prědny bok du. Prosym. Also njewobstojiš na wobzamknjenju. Gut. Okay. To móžemy to snaź do protokola, až se to hišće raz wobjadna we zwisku z dźěłowym planom w zwězkowym předsydarstwje. To by hišće jedna móžnosć była. Derje. Potom by ja to slědujucy Metoju Nowakoju. Knjež Welina hišće něco ma? Okay. To, což knjez Nowak něnto slěd wzeł, smy ako redakcisku komisiju něnto sami rozsudźili a gronili, okay, to k tomu słuša. Okay, redakciska komisija wobstoji na tym, až to wostanjo. Knjez Leipner jo juž kiwał a gronił, městopředseda dej tekenuć, ale ten přinosk Meta Nowaka, ga jo se pośěgował na tu statistiku wot předsedarja Domowiny. Ja widźim tam slězy hišće jadno přizjawjenje. Prosym. Ach, jen Hitzena. Okay. Jano na ruce, ja tych ludźi njespóznaju. Jowle, to, štož jo něke tam zapisane było, štož jo Roman Wjesela prjedy prajił, to so mi njezda to być, štož jo měnił, ja pa jo něke jow wjac njewidźu, dokelž jena šule ze serbskim profilom, da tam pod smužku wšě smy, jen serbski gymnazij, kóžda serbska šula, abo ja sym jeho tak zrozumiła, zo dźe wo tón změnu toho statusa, also ja něke nimam tón paragraf, wo paragraf 4 šule, kaž Sankt Afra, kaž sportowy gymnazij, a wo to dźěše, a nic tutón profil, abo, also, na haj, te specialne šule, a to ta njejo jena šula, also tam so mi ta formulacija něke jo jara łahodna, jen by móhł prajić serbski profil, tón ma kóžda šula, kiž něke serbšćinu wuwučuje. Abo, also, tam dźe wo tón změnu toho prawniskeho statusa, tak sym ja jeho zrozumiła, zo mamy my hinaše prawidła na našich šulach, zo mamy my hinaše móžnosće wučerjow zasadźować, hinaše rjadowniske ličby a tak dale. Wo to jo šło a nic wo jen serbski profil. Tak sym ja to zrozumiła znajmjeńša. O, juž Jan pilnje pišo. A kak póńdźe dale? To so hodźi w zwjazkowym předsydstwje konkretizować. Naciski namjet. Ma to něchtó hišće wołe, to by so škoda, zo Roman tu njeje. Da by ja dyrbjał k domoj noticu hladać? Domowina pruwuje móžnosće přeměnjenja serbskich šulow do šulow z wosebnym profilom abo wosebitym profilom, abo někak tak. Statusom. Haj, genau. Do šulow z wosebitym statusom. Snano móžemy tutón dypk do protokola přewzać, wšako je Roman Wjesela sam na to pokazał, zo by so wjeselił, hdy by so zwjazkowe předsydstwo, respektiwnje kubłanski wuwěrk z tutej problematiku w přichodnych času zaběrało. A hdyž to w protokolu sej potom móžemy zawěsće Sće jónu jeho so woprašeć a potom to specificěrować, kak je wón to měnił. Dalokož so wón na tym dypku 3 hyšći basli, naraźijom ja, až my nětko wothłosujomy wo dypku 1. Co? No jo, ten ga móhł jo gotować, ten dypk 1. Abo su hišći dalše přispomněśa ku tym dypkoju 3? Gut. Pón docyńmy ten nětko. Ja nochcu něke to wulce wobwliwować, ale ja mam tu kritiku za woprawnjenu, dokelž něke njeje jasne, kak dyrbju to wuformulować, kaž jo to Roman chcył. Wón jo prjedy w diskusiji woprawdźe prajił, tak sym sej ja to tež notěrował, zo měło so w zwjazkowym předsydstwje diskutować. Tuž by mój namjet woprawdźe był, zo jen to pod diskusiju wza k protokolej a zwjazkowe předsydstwo sebi to takrjec wza tam do rozsuda, prjedy hač my něke něšto jow wuformulujemy, rozsudźimy, štož docyła intenciji awtora njewotpowěduje. Ale ja sebi myslu, zo smy my kmane tež z protokolom, štož knjeni Korjenkowa wšak tam pisa, zo my to potom z tym přenjesymy do zwjazkoweho předsydstwa. Tuž by mój namjet był, to by móhła pak dyrbi redakciska komisija přihłosować, zo by ten dypk 3 zaso šmórnył a z tym takrjec jow njebu wohrozył, zo my něšto druhe rozsudźimy, hač je awtor scyła chcył. To dyrbiće so dorozumić, prošu. Móže redakciska komisija z tym žywa być? Derje. Derje. To mějšo dźěk. Su dalše přispomněśa ku tym naražonym wobzamknjenjam? Gaž tomu tak njejo, pón my Marko Hančik, prosym. Dypk 4. Ja bych wo to prosył, tam zapisać w druhej lince, z kotrymž Zjednoćenstwo Serbski sejm, to njeje žan serbski sejm, to je jene priwatne zjednoćenstwo. Knjeni Kurowscyna. Dźakuju so. Hdyž my wšitke durje za nami začinimy, potom je kónc wšeje diskusije. Ja sej myslu, rjenje by było, zo my dočakamy, doniž so woni, a hdyž nic sami zamołwić, ale to njesmě něchtó, zo woni wo, um Verzeihung bitten, kak to serbsce, wo wodaće proša. A potom je nowa diskusija móžno. Ja sym wčera w telewiziji widźała, to su 23 ludźa, su w RBB Brandenburg Aktuell wusyłali, a ja sym so tak nastróžiła, zo woni so z tym tak intensiwnje zawěraja. A te 23 ludźe, tych 23 ludźi my zhubimy ewentuelnje na wšě časy z tej absolutnej formulaciji. Snadź by so to kus hinak formulować móhło, zo my wostanjemy jim te durje wočinjene, hdyž je to jedna dźěrka. Ale tak, kaž je to formulowane nětko, da ja to tak rozumim, kónc, docyła kónc na wšě časy. Wone ga jo tak, až pěri, až redakciska komisija to musy hišće raz wuraznijo, wone ga jo tak, až tam stoji ta slědna sada pod tutymi wuměnjenjami. A na to dej se teke glědać, wuměnjenja móhu se teke změnić, to jo to jadne. Jo. To druge jo, gaž jadn něco wobzamknjo w jadnym gremiju, smějo jadn za to powědać a jadn přećiwo tomu. Knjeni Kurowscyna, tak ja sym to rozměł, jo nětko přećiwo tož tej formulaciji powědał a jo něchten kenž za to co powědać. Za taku formulaciju, tak ako je wona naražona wot redakciskeje komisije. Knjez Pilk se přizjewijo. Haj, ja chcu wuraznje prošu tutón tekst wostajić, tak zo by jen jón móhł widźeć po słowach. Ja chcu za tutón rozsud wabić, dokelž sym ja dźě tež w mojich předsłowach prajił, 8 lět so my nětko z tymi nastorkami, ze zwadźenjemi Serbskeho sejma zaběramy. A nimale ničo konstruktiwne njejo w tutych 8 lětach wot Serbskeho sejma přišło. A mi je to škoda mojeho časa, hdyž my kóždy króć dyrbimy druhdy samo cyłu hodźinu wo tym diskutować, što ludźo do swěta trubja, to jo za mnje woprawdźe, to njejo ničo kreatiwne wjac, što sejm čini, to jo wothladany trumpizm, jenož to ani wot kwality sejm njedosaha, štož je tón tam w Americe činił. Tohodla bych ja prajił, za naše přichodne zhromadnu legislaturu w zwjazkowym předsydstwje dyrbimy my so škitać před tajkim njezmyslom. Nimo cyłej hidy a cyłej šćurańcy, agresiwiće, to poprawom docyła njeńdźe. To hnydom čerwjena karta přińdźe abo so wuzamknje z kóždeje hry, ale to pak woni njejsu zrozumili. Also při wšej křesćanskej zakładnej lubosći, jónu ma tuta lubosć tež jednu wěstu hranicu a tutón hranicu chcu ja dźensa rady sadźić a prošu tuž wo přihłosowanje. Chce redakciska komisija so krótko hišće k tomu wuraznić, abo móžemy to při tym wostajić? Knjez Bilk njeje hišće gotowy. Wodajće, ja mam hišće tam jednu formulaciju, na kotruž chcu ja pokazać z tym tekstom. Dajće mi so koncentrować. Třeća linka, wuměnu a dalše prócowanje wo zhromadne zaměry. Wone ma rěkać wo dalše zhromadne prócowanje. Woni móža mjedla čińć, štož woni chcedźa. A hdyž so woni wo přichod serbstwa tež starosća, je to wšeje česćehódne, ale tu dźe wo zhromadne prócowanje. A tutón zhromadnosć my z dźensnišim dnjom zakónčimy. Tohodla sym ja něke, njewěm, sym měł namjet, žadyn nošny zakład za dialog, za někajkežkuli zhromadne dźěło ze sejmikarjemi. Jan, glědaj prosim hišće raz, hdźe twoje zhromadne, dej nim to hin. Pon mamy my ale dwojcraz to zhromadne w tej saže nutři, dokulaž to, ups, to dale, žo? Zhromadne prócowanje wo zhromadne zaměry, also tam by ja. Ja mam nětko jen namjet. Na kóncu zaměry, prošu won, tak je prawe, dokelž to dźe je jasne. Třeća linka a dalše zhromadne prócowanja, also prócowanja, hač sejmik něk prócuje, to bych ja samo hišće do prašenja stajił, wo zhromadne dźěło ze sejmikarjemi. Abo docyła, a dalše zhromadne dźěło znjemóžnja. To pak mamy južo w slědnej saže to zhromadne dźěło, no? Gut, ja něke, ale znajmjeńša wo tym zhromadnosć dźe. Potom bych jen Also ja nim tež naraženje wuměnu a dalše zhromadne prócowanja wo zhromadne zaměry znjemóžnja. Móžeće z tym žywy być? Tak, kak je napisane. Kak my jen napišomy? Gut. Also tón problem je, to je namjet redakciskeje komisije. Ta redakciska komisija so dyrbi temu wuprajić, no, ta dyrbi něke kus moderěrować, hewak my ju rozpadnjemy do jednotliwych měnjenjow, to njeje poprawom take předwidźane. Prošu. Tam je so tak wjele na tej sadźe žno dźěłało, a ta jo kus so přestajiła bjez chcejo, nochcejo. Za dalše zhromadne dźěło za Serbow, abo kamorka serbske chcemy měć. Abo nic njezmóžnjeja, ale znjemóžnjeja. Tamte Z dyrbi doprědka. Haj. Serbske zaměry. A tam město toho druhozhromadne serbske zaměry. Haj. Serbske zaměry. So, a kajke to něko hlada, hłowna zhromadźizna je sebi přezjedna, zo ranjenja, hanjenja a přisłodźenja, z kotrymiž Zjednoćenstwo Serbski sejm přećiwo Domowinje jedna, wuměnu a dalše zhromadne prócowanja wo serbske zaměry znjemóžnjeja. Pod tutymi wuměnjenjemi njewidźi Domowina žadyn zakład za dowěrliwe, abo jenož dowěrliwe dźěło. Tam my njetrjebamy zhromadnje hišće raz. Prošu. Okay. Knjez Nuk. K tomu dać, ja chcu tej něke mój žonu k tomu dać, te słowo dalše by ja šmórnył, dokelž dotal njejsu žane zhromadne prócowanja byli, my smy jen dialog wjedli, a to je wšitko. A tak te dalše won, zo w přichodźe njebudźa žane zhromadne dźěło dawać, to dosa. Redakciska komisija, prosym. Dej z tym, kótr móže ven. Kaž žedne dalšne přizjawjenja tomu njejsu, potom chcu ja něnto wothłosować te tři naraženja redakciskeje komisije. Naraženje 1, głowna zhromadźizna wobzamknjo, předsyda, ně, to přadnjo přec, tohodla stoji to hišće nutři. Also dypk 2, Domowina slěduje a podpěra koncept Serbskeho šulskeho zwězka, Serbski šulski zwězk wopřijimejo městnu šulu, přesegajuce projekty mjez šulami po cyłej Łužycy, wóno słuža spěchowanju nałožowanja serbskeje rěcy a wuwijanjeju noweho narodneho wědomja. Chtož jo za tošto naraženje, daj prosym zwignjo swoju kartu. Pućomny źěk. Chto je přećiwo tomu? Chto so głasa zdźaržujo? Dwě głasa zdźaržani. Tři? Marko, knjeni Połončowa a, aha, knjeni Měrowa. Gut. To njejo było něnto žena namentlich, ale wodajśo. Dypk 2, głowna zhromadźizna jo sebje přezjadna, až zranjenja, hanjenja a přisłodźenja, z kotrymiž Zjednoćenstwo Serbski sejm přećiwo Domowinje jedna wuměnu a zhromadne prócowanja wo serbske zaměry znjemóžnjeja. Pod tutymi wuměnjenjemi njewidźi Domowina žadyn zakład za dowěrliwe dźěło. Chtož jo za tošto wobzamknjenje, daj prosym zwignjo swoju kartu. Pućomny źěk. Chto je přećiwo tomu wobzamknjenjeju? Jadyn, dwa, tři. Tři přećiwne głosy. Chto so głasa zdźaržujo? Jadyn, dwa, tři, štyri, pěć, šesć, ja widźim, sedym, wosym. Głasa zdźaržanju, ale naše ženske ga sobu teke licy. 10, okay. To teke njejo popřam mój nadawk sobu licyć. Wodajśo, prosym. Ale z welikej wjetšinu přiwzetu. Potom mamy hišće jadno naraženje, gaž mam to prawje we spomnišu. William Janhöfer, prosym. Tam jano, also až to jo jane naraženje za wobzamknjenje, to wěmy, dokelž my rowno naražijemy. Tož ta prědna sada přec a za to głowna zhromadźizna wobzamknjo dwójny dypk a pon Domowina so procuje, tak ak to stoji. Ze smužku trjebaš. Zjiste, 10 lět předsyda, to buźo z tobu. Ně, Dawid, to dej wostać. Wilijo křěł tam blós jan dwójny dypk měš hišći. Gut. Pon móžemy wo tym wotgłosować. Chto jo za to, što wobzamknjenje, daj zwignjo swoju kartu. Wučomny dźěk. Chto je přećiwo tomu? Chto se głasa zdźaržejo? Jadnogłosnje. Okej, mějšo dźěk, jadnogłosnje wobzamknjone. Přeńdźemy dypkoju 23. Ten smy juž měli, wozjewjenje wuslědkow wólbow do rewizijneho wujednańskeho wuběrka. Z tym slědujo dypk 24. Ja se wam wuźěkujom, až sćo dźinsa tak wutrali, až sćo něnto tu napšawdu hišći raz tu disciplinu měli, to až do kónca śěgnuś. Ja chcu se jadnej wosobje wosebnje wuźěkowaś, to njedaje mje druge zazlewezeć. Ten přecej se tam niži slězy schowa, to jo Werner Sroka. Werner Sroka přez lětdźasetki přigotuje naše głowne zhromadźenje, teke za nas moderatory w prězy, z tekstami, nadrobnymi informacijami ku tym jadnotliwym dypkam. A Werner Sroka póńdźo 31. julija na wuměnk na zasłužony. Werner, janu swabu tebje dźinsa zaspěwaś njesmějomy, my njejsmy w cerkwi, ale w sportowni. Ale ta swaba słuša tebje, měj ty nejwučomnjejši dźěk wot prězy za twoje pilne přigotowanja. Ty sy nam přecej jan wjelgin dobry zakład za našo źěło w prězy. Wučomny dźěk tebje. Co ty hišći njewěš, kaž ty žedyn naslědnik namakaš? Pon ty dleń pola nas źewaš. Wutrobny dźak, ja sym jara wjesoły za tajke počesćenje tule na hłownej zhromadźiznje. Ja sym něke nimale 30 lět w zarjadnistwje Domowiny dźěłał. To je mi jara wjele wjesela wopradźiło. Wězo su tam tež napjate situacije byli. Ja sym wšo dožiwił po přewróće hač do dźensnišeho. A ja dyrbju prajić, te dźěło je so kwalifikowało, něke samo tež z digitalizaciju. A my mamy jednoho spomóžneho předsydu na čole našeho třěšneho zwjazka. A ja so nadźijam, zo w přichodźe tute zhromadne dźěło mjez zarjadom a legislatiwu so hišće bóle polěpši. My smy tam jara dobre kroki doprědka činili, ale rezerwy su přeco date. A ja njejsym zhubjeny za serbske žiwjenje, ja chcu so dale prócować, mjenujcy tež wo naše asociěrowane towarstwo we Wendlandźe a tež wo našich šulerjow w Zejlerjowej šuli. A ja so nadźijam, zo to serbske žiwjenje za mnje dale wobstatk, wažny wobstatk mojeho žiwjenja wostanje. W tym zmysle přeju wam wšitkim wjele wuspěcha do přichoda, krutu strowotu a dale jene spomóžne zhromadne dźěło. Dźakuju so. So, něnto je mój nadawk přepodać za zakónčecy słowo našemu předsydarjeju. Potom přińdźe tak ako zwucone na kóždej głownej zhromadźiznje ta naša serbska hymna. teke tam płaśi to, co som ja rowno pla Wernera Zasławu gronił, my njejsmy w cerkwi, my smy w sportowni a dla togo njesmějomy swiwaś te ludźe doma, koterež hišće sedźa wobrazowkami. Te směju sej wěje kóždy za sebje sobu spiwać, ale wotstawk žadaś, něnto pak nejpjerwjej ma Dawid Statnik słowo a potom móžemy stanóć. Haj, wutrobny dźak, ja mam tu hišće jednu 10-stronsku narěč na kóncu. Njeje žan strach, žan strach, to su jenož tajke małke cedlki, na kóncu dyrbjate wšec mjeńše hodłać. Ja so wam jara wutrobnje dźakuju. Tu tež hišće raz Wernerej sroce. Ja chcu to hišće raz wuzběhnyć. Werner je tón, kotryž woprawdźe kóždy gremij přewodźa. Wón je w kóždym gremiju pódla, je w kóždym gremiju te protokole pisał. To je naš pomjatk, naša duša porjada. Wón budźe nam jara falować, dla toho je to rjenje, Wernero, zo sy ty tón dźak tež dźensa dóstał. Runje tak dźakuju so ja wšitkim tym, kotřiž w pozadku steja za nami. Wone njejsu jenož te delegaća, kotrež te rozsudy tworja, ale wšitcy ći, kotřiž zady w Orgburowje steja. Tam je tež Claudia, zastupuje za wšitkich druhich. Ja dźakuju so woběmaj tomačorjamaj. To je woprawdźe tež spore dźěło, wulki respekt, zo wój to wukonjatej, to je ćežke, ale wažne dźěło. Runje tak dźakuju so tež wšitkim w techniskej režiji, runje tak tež Bjeršec firmje, kotraž je za nas stajnje dobry a spušćomny partner. Ja so dźakuju hišće raz tej šuli, Jane Rehorej zastupujo za wšitkich, zo sće wón nam tón rum dali, to bě woprawdźe krasne a rjane tu. A haj, to sej ja myslu, jo dalibóh tež zas lěpo jedna pokazka, zo tuta hala je wjace hač jenož sportownja, zo wona tež jen kulturny centrum za was, ja wam to jara přeju. Ja dźakuju so runje tak wam, waženi delegaća, za disciplinu, wój sće derje dźěłali. Dźak za dialog, dokelž kóždy je so móhł słowa jimać. Ja dźakuju so wam wosebje za sćerpnosć. Wodajće prošu, zo my njejsmy časowy plan dodźeržeć móhli, ale tak to něk raz je, hdyž jedyn započne strowić, wšitcy strowja, to jo po Serbow tak, a pon dźe to jim dale a dale. My chcemy do přichoda hišće lěpje planować, zo wy potom woprawdźe spušćomne časy maće, ale ja sebi myslu, tež to so stanje, dokelž smy my wšak tež wjele wobsaha měli a smy dyrbjeli někotrežkuli rozsudy wědomje a swědomje tworić. Ja dźakuju so za wšu kritiku, tež w diskusijach a tež nastupajo rozsudow. Kaž sym ja hižo prjedy připowědźił, chcemy my tutu kritiku tež sobu wzać do zwjazkoweho předsydstwa, zo by my hladali, kak móžemy my tomu wotpowědować a kak móžemy tež za was tute dźěło polěpšić. Dla toho ja was tež wutrobnje přeprošam, zo byšće nas při tym podpěrali a dalekož sće zwólniwi tež tam k dispoziciji stali, zo by my hišće raz zhódnić móhli, što su te namjety. A na kóncu je přeco tak, zo je po jenej hłownej zhromadźiznje přeco do jenej hłownej zhromadźizny. Ta přichodna je hižo za dwě lěće. A tuž dyrbi so tež zwjazkowe předsydstwo nuznje a chwatnje do spěcha měć, a tuž přeprošuja hižo nětkody na tutym městnje wšitkich čłonow zwjazkoweho předsydstwa na přichodne posedźenje, a te je, kak bu lěpje być móhło, přichodnu sobotu, 19.6., 9 hodźin, najprjedy raz w Budyšinje a digitalnje. Wšitcy druzy maja tu móžnosć nam digitalnje slědować a sebi to wobhladać. A tuž ja was wšitkich wutrobnje tež na to přeprošu. Runje tak dźakuju so na tutym městnje tež wšitkim, kotřiž su nam přez internet, přez livestream sćěhowali. Ja so nadźijam, zo je za was tuta hłowna zhromadźizna tež była jene wobohaćenje a tež informatiwna. W cyłku so ja wam wšěm dźakuju tež za to, zo sće tak dołho předźerželi, a w tym zmysle wutrobny dźak a do dźěła zdar. Dźakuju. Wutrobny dźak, derje domoj. Wě něchtó, štó dźensa Kopańcu hraje wječor? Najskerje nic. Šwica nětkole hraje. Okej. Danska hraje. No da.